мелаш деш дац. И ду-кх, юха а оцунна тӀедало лууш ду шу. Кхетий хьо, кхин цхьа а хӀума дац цигахь дерг. Кхета со, кхета со, какие я что, деньги брал за них, за то, что они живут у меня в доме? Не только у них брал, ты, наверное, у России тоже брал, я уж лелош бу бохуш. Если ты не брал, за тебя кто-то другой брал, который хьо тӀаьхьа а гӀеттина лелаш волу. Цо лур ду хьуна, мы сейчас расстаёмся, я тебе машину куплю бохуш. Цхьаммо Ӏехо тӀаьхьа а гӀоттина лелийна хир ма ву хьо, пионер волуш, да? Честный пионерский ма аьлла хьуна иза. Самый боккха дуй честный пионерский хила хир бу хьан. Комсомольским аьлча, уже вообще без дуй хила хир бу хьан иза примерно. Ты следовал своему, цхьа хӀума дац цигахь, присягу честно выполнить йина, хӀинца выполнять еш ву хьо. Вана, Какая разница, и нохчи бац аш тӀелаьцна, Сабарди, март мотор, ой, и чё? Шайлахь хилла нохчи, до цигара гӀалара хьабаьхкина. Когда одно село окружали, терроризировали, геноцид делали, в соседнее село жители уходили. И что? ХӀун хилла цигахь хӀинца? Нохчаш тӀелаьцна, хӀун ду цигахь хӀинца? Не, они должны были закрыть своё село и не пропускать ни одного беженца. Я вообще не понимаю этого Вот так должно было быть. Нохчаш тӀелаьцна, шелхой тӀелаьцна, гӀалахь тӀелаьцна, но Теркйистехь тӀелаьцна, весь, да, Ножай-Юртехь. Где тот момент не было обстрелов, туда люди шли, и их принимали, естественно, нохчи, нохчаш тӀелаьцна. ХӀун дуьйцуш ду вай вообще, со кхийча ма вац. Ну, да, сказал, дуьйцу, просто вы, Макс, вас, и выйдет, я ж думаю, просто. Дуьйцу, ну, да. Это Макс русский интернет, вот, который за русский интернет Макс говорит, вот, русский, русский, в русском интернете, официальных источниках написано, осенью 1994 года на митинге сторонников вот этой чёртовой оппозиции Урус-Мартане выступил директор ФСК РФ С. Степашин. Август 94-го года. Сентябрь проходит, октябрь проходит, в ноябре вот эти вот с Урус-Мартана группировка нападает, одна из группировок нападает вот на Грозный 26 ноября. После, через год, когда там время проходит, убивают Юсупа Эльмурзаева, вот этого, назначенного в 94-м году, он назначен главой администрации Урус-Мартановского района Ю. М. Эльмурзаев. Потом его в какой-то момент убивают. Потом его указом президента Российской Федерации удостаивают званием Героя Российской Федерации посмертно. Всё, факт, ю. А нохчаш, пацана, нохчаш тӀелаьцна, естественно, тӀелаьцна нохчаш. Туда бегали, сюда бегали, по родственникам, не родственникам. Где не было обстрела, туда бегали и принимали. Это нормально, правильно и так должно быть. Урус-Мартан нохчийн юрт ю, гӀала нохчийн гӀала ю, Шелан нохчийн юрт ю, хӀун проблема ю цигахь вообще? Иштта хила дезаш а ду иза. Альберт, цхьа проблема яц. Ма дийца, мартанхой, нохчий тӀелаьцна, ма дийца хьо, хьо чӀогӀа цхьа оскорбительный къамел деш ву хьо. Ма дийца и хӀуманаш, Ӏовдал хӀуманаш, ма дийца. Альберт. Дерг дийца, доцург ма дийца. Альберт, читай свои стихи, перестань, тебе тысячу раз уже сказали. Перестань эту политику, которую ты ни черта не знаешь. Цигахь хӀун хилла ца хаьа хьуна. Директор ФСБ, хьан мартанте хьан а веана, цигахь уьш баламутить дина, царна приказ дӀа а елла. Цигахь, короче, и независимость, и шайга ши демир дӀаяхийтина. Шу мартанхой эгӀа а бина, шу бераш, шу молодёжь эгӀа а йина. Обманули вас, понимаешь? Вот как сейчас обманывают с помощью религии, других вещей. Молодёжь баламутит, коьртош догӀуш, кхидерг деш. То же самое цу хенахь, короче, шу эгӀадина, шу мартанхой эгӀадина. Кхетий шу? Кхета, кхета, ТӀе ма дийца, ца хуург ма дийца, тӀе ма дийца, ца хуург. Оставь, ты ни черта не знаешь, оставь, ты разбираешься в своих каких-то стихах, там, музыке. Вот этим и занимайся, не лезь туда. Ну, с тысячу раз уже, не раздражай людей здесь. Дин нах бу, массо хӀума, массо меттехь чекхбойла, гин нах бу кху чохь, не раздражай людей, не действуй им на нервы. Ма дийца хӀуманаш, оставь. Альберт, хьан гергара нах хили, Марсдана? Так, говорю, ма дийца, хьан гергара нах ма бийца, сан гергара нах ма бийца. Но хили, Марсдана тӀехь хили. Гина ву цигахь, 80 хӀунех годов, массо гина ву со, оставь меня в покое. И себя оставь в покое. Лично хӀуманаш ма дийца. Нет, а хьан гергара нах хили Марсдана тӀехь, когда война шла? Ой, дӀадуьйцург хеш вуй. Хеш ву, я тебя просто спрашиваю. Ас бохуш сан корта дика вац сан, ас бохуш ладугӀуш. Вы говорите, а с ним просто нельзя с ним говорить ничего. Он головой не дружит. А то, что мы приняли в Урус-Мартане тысячи ваших родственников. I just spotted something beautiful you need to see. MashaAllah, follow for more. Вот это вы приняли в Урус-Мартане. Баракаллаху фикум. Смотрите, у нас есть общее правило. Всё, что мы употребляем в пищу, то есть мясо тех животных, которые мы употребляем в пищу, моча и навоз этих животных является чистым. То есть загон баранов, баракаллаху фикум, грубо говоря, ты заходишь, навоз барашек. Можно прямо на них встать молиться? Можно, братья, никаких проблем нет. Однако возникает вопрос, а почему Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, запретил в загонах верблюдов молиться? Ведь они же тоже же, то есть моча их и навоз чист. Не из-за вопроса мочи или же навоза, а есть другое, баракаллаху фикум, другая причина, другой фактор, то, что Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что они созданы из шайтанов. То есть из-за этого нельзя молиться, а не из-за того, что их моча или же их навоз является грязным, баракаллаху фикум. Можно, никаких проблем в этом нет. То есть, грубо говоря, в каком-то месте, баракаллаху фикум, помочился верблюд. Или в каком-то месте навоз верблюд. Это не загон. И он ушёл, их там не осталось. Но вот это осталось. В этом месте можно молиться? Можно, никаких проблем, баракаллаху фикум, нет. Тем более мы знаем, что сунна является даже лечением мочой верблюдов. Правильно или нет? Баракаллаху. Моча и навоз коровы, моча и навоз верблюда, а также моча и навоз всех животных, мясо которых разрешено к употреблению, считаются чистыми. Поэтому молиться в такой одежде допустимо, в этом нет проблем. Навоз тех животных, которые кушают мясо, например, верблюд, корова, баранин и остальных этих, ихний навоз является для намаза чистым. Имеется в виду, если даже одежда будет. Машалла, блядь. ХӀинца хӀун ду хӀаллак, хӀун ду хӀинца? ХӀун ду, со тӀаьхьакхиавелла, хӀун ду хӀинца вай къастош дерг? Хьан шолгӀа хьан веша, а? Цхьаъ араваллахь, шолгӀа хьан чу веша. ТӀаккха тхай по очереди атакаш еш ма ду тхо. Марха баттахь тӀе ма таӀийна оха болх бан. ХӀаллак хӀун ду, олий? Садис хьан карайра. Шер катаьккхина, гӀазотан, гӀазот дохьуш веана. Ӏийса, мегаш ду дуй катаьккхина, марха баттахь, гӀазотан тӀом бан мегаш ду дуй? Суна ца хаьа и хӀумаш. Кхоччуш хӀунда, Макс чу веача, Максиг кхоччуш шица веана, тӀом бина, гӀазотехь тӀом бина, Ӏа иза. Дика тӀебахийтина вай, ма чу со иза. Макрон, хӀокху группе чу валлалц хьуна хезна хӀумаш дац вай чохь дуьйцург? Да, дац, дац, цунна да, доцург-м ца дуьйцу, вай чохь всё равно Ӏийса. Да, да. Просто да, да, она, да, да. Ну, доцург-м ца, ас признать дон, ас признать, так, ас признать. Доцург ма дац и дуьйцург, дац, йо, чохь аьлла долу меттехь дан чу вахча. Хирбеш ма ду, дуй, аят, хьадис. Нет, в общем, хир да иза. Нет, аса иса бац. Аса дуьйцург и бац, хьажа, айса. Вай шимма инца чохь дуьйцург, вай шимма ца хеза дац, вай шимма хеза долуш долу хӀума да, признать деза. Хеза дац, жизнь хеза дац. Ну, чохь суна хирдеш ду и хӀума. Иштта ма ду иза, хьуна хир дой и хӀума, иштта направление елча, вай шимма хеза долуш долу хӀума. Хир ма дой вай шимма, хир дой. И бохург ду сан. Собар тати гуц, макрот, цхьа хӀума ала, хӀун ду ахь бохург? Хьо чохь дуьйцург хӀун ду, цхьа хӀума хьалаца, сан коьрто хьалоцуш хӀума дац хьо чохь дуьйцург. Дуьйцу долу агӀо доккху ду-кх вай шимма, например, акхар аяташ доьшуш, хьадисаш доьшуш, ша дерг доьшуш хар, ша догӀуш ду бохуш хар дуьйцу, и хӀумаш тӀаккха вай ши чу волу, акхар шен номер царна хьа ма гойту вай шина иза. ТӀаккха вай шина чу волчу, вай шина цу чохь кара ма до иза иштта яздина. Проверка еш хӀумаш ду уьш, проверка. ХӀинца хӀинца гойтучуьнга и это комментировать. ХӀун дара цара дуьйцург? Маша хӀун яа диниг, навоз хӀун яа диниг бохуш. ХӀун къуьйсуш дара шу? О, кстати, ахь Ӏамийна долу хьадис хьадийца, Ӏийса. ХӀун бара? Ахь Ӏамийна долу хьадис дуй, хьадийца. Суна любой хьадис дагахь ма хаьа, шуьга ца ала. Ӏуьйра ламаз хьал ца чу хуьлуш ду цигахь? Тахана пӀераскан де ду вай? Рузбан нах вовшах кхетар ду вай? Хьадис хьадийца, хӀун хуьлу, Ӏуьйра ламаз хьал ца гӀерташ? Мел дац, халкъ нах ду шу дац. Эццал шайна диканиг лууш, шен тӀе ца лоцу эшам. Ахь хьайна мел долу хьадис дагахь хаьа элира. Хьадийца, проверка еш ма е хьан утверждение. И чӀогӀа кхин хьадийца, учитель волуш со. Ахь хьа ца дийца, ас дӀагойту хьуна, хьо тӀехь волуш видео. ХӀун ю? Хаза эс хьуна дика. Связь хеташ вуй? Связь бехкац цунна цигахь, тахана Ӏуьйранна хӀума хӀун хилла хьадийца, хьо Ӏуьйра ламазна хьал ца гӀеттина по поводу. Цхьа а со хьала ца гӀеттина, суна хила кхерам бац хьуна юха. ХӀун хила кхерам бац, оккха нах ладугӀуш бу, хьадийца и хьадис. Цхьа да вас на ордена одно и то же. Андик ду. Так, давай, и хьадис тӀехь хӀун дуьйцур ду ахьа. Вож хьадис карайрий? Со лоьхуш вац, сайн тоъал хьаэцна, со цхьа хьадис сагӀа лоьхуш вац. Шуна карийнарш дац нийса. Цхьа жуьгташ яздиний. Со уже къанвеллачунна леха волахь галвер ву. ТӀаккха жуьгташ яздина долу и хьадисаш, и Къуръан, и шеге къобал хӀунда дац тӀаккха? Хьо по Писанию лелаш ма ду шу. ДӀадахка тӀаккха. ДӀа цӀанъе тӀаккха, и Къуръан цӀанде, хьадис цӀанде, аят цӀанде, суранаш цӀанде. ХӀара жуьгташ яздина ду аьлла. ХӀун дашахь шу, 1,5 миллиарда стаг ма ву шу? Ну, стаг ву ала, это немножко преувеличено, знание. А видишь, там я полностью с тобой согласен. ЦӀанда веш, и жуьгташ яздина делахь, хьала гӀойтина дац. Цхьа дан веш ду. Адам, Хьава, уьш Ӏарбо хилла, жуьгти хилла, муьлш хилла уьш вообще, хаьий хьуна, Ӏийса? Уьш нохчий хилла, Машиаха хаттар оцу дешар. Дика ду. ТӀаккха ахь хьадийцарехь хӀун нохчий от инцеста хьабевлла? Вай, ас вай дийцина хӀума ма дац, ахь хьадийцахь ма бара. Ну, Адам, Хьава нохчий ду бахахь, так получается, ты подтверждаешь эту историю, то, что вот мы произошли от двух людей, мужчина и женщина. ХӀинца уьш нохчий бу бах. ТӀаккха церан бераш, Адам, ладугӀу, Адам, Хьава кӀентий бен хилла бац, йоӀарий эца дияр Дагестан эцар санар балийна цара. Дурак ван. Ола, лам дия ца болуш лам ца моьтту хьуна? Шайн пациент хьаэцаш. И дика хьаьрша. Адам, Хьава вай нохчий хила ма буй, уьш кхидӀа берш цхьа суьйлий, индейчий. Аш вогӀу, цо ала хьаьзир йон кхидӀа. Ӏийса. Ва Ӏийса. Дежурстве рузбаца дахийта шу. Со волчу цхьа сахьт тӀехь ду. Хьо волчу цкъа. Как раз рузба ду цкъа. Хьо долчохь ду цхьа сахьт тӀехь. Со Ижевскехь ма ву. Им дийцира ас Ижевскехь вожа ву бохуш. Ас аьлла хьоьга Ижевскехь новкъахь воьдуш, сурт даккхий хьан дӀакхосса форум чу. Вар вац, нани хьоьга суьрташ дӀасакхийса. Соьга ма кхосса, форум чу кхосса, новкъахь, хьайн даккха ца бахь, хьан машине даккха ца бахь, дорогу сфотографируй, сбрось. Маршалла ду шуьга. Леррина, эцу отдел кертара ара а ваьлла, эцу седа дуьхьал дӀаваха везий тӀаккха, и сурт даккха? И ма ду ас дийцарг. Хьас цхьа машен тӀекхаьчча, машен чуьра сан сигнал тоьхна аьлла ша. Ӏийса чохь вуй хьо? А? И цхьалхо ахь дуьйцуш ойла еш Ӏаш вара со. Эцу Адам, Хьавин тӀаьхье кхо кӀант Дагестане а оьхуш, эццара шайн вино ма, тӀаккха эццахь шайн зудабераш ма лоьцуш, сан доӀуш хилла-кх уьш тӀаккха, хилий, Дагестане тӀаккха мичара яьлла. ХӀинца гучуяьлла йолу Дагестан, иттех эзар шо хьалха, тӀаьхьакхуьуш вац со. Ткъа дуьйцур долуш бу, цӀандечу хьан шайн дин. Ӏийса, шайн хьаькамашка схьа хотя бы грамотный нах мукъане байта ала кху чу къамел дан. Хотя бы цхьа 10 лет образование мукъане байта ала. Ну, знали, со ма ву термин образованный. А, через коридор. Шу муха ду делахь деша, собар деш, дуьхьал цхьа адам ца кхуллуш, адам даг зуда ца кхуллуш, масийтта кхоьллина аьлла, иштта ду шу муха ю понятие, тӀаккха вайша со. Хаттаршна лораш, ас лоьнца хаттар. Тхуна ца хаьа. Ну, вай тӀаккха хууш долуш, шу муха къийсало шуна, хууш долуш, эцунна тӀе ма ца хуьлуш. Нет, ас дуьйцург дуй, ну, вот, допустим, дин ду, и Библия, и юьйцу тхайниг Библия. Хууш ма дуй, тхай боху бош ма ду тхо. Так, Библия, Коран как объясняет дальше, муха нах муха баьржина, ши адам долуш? Иса адам масийтта хилла хьуна. И масийтта хилар билгало разный черепаш цӀений и деа кепара негарш ду. А белийнаш мел бу уьш, маца кепара бу уьш, разный. ТӀаккха ас балхо Та, диа дуьне йисте ваша сия вахе, через миллион лет термин гӀошо. Я моттар бац, цхьатера я тӀаьхьа жа да, цер диа баба. Скелет хийцалуш яц. Хьо дукха вала. Скелет. Скелет хийцалуш яц миллион шо даьлча, хьо дукха вагӀа. Иза скелет хуьлу шу. Разный ролцор корпус черепа разный йолуш, деа кепара неграш ду вай дуьнен чу, дуй яхаш, массарна хьахаш. Иштта белийнаш бу масийтта кепара. Бу яхаш. Эволюция теш вац, со барденца, со тӀехь ма ца кхуьу, лор. Эволюция хуьлу аьлча ца теша хьо тӀехь. ХӀара дуьне букъчу эртӀа ду-кх, Ӏийса, доцца дийцича, кхин ала волу. Эволюция масийтта адамах, масийтта парнах хила йиш яц ала гӀерташ вац хьо, деа-шина адамех хилла, Ӏина хир ю ала гӀерташ вац хьо. Адамаш дуккха хилла. Скелет хӀума хийцалур яц аьлча бац. Хьо ву Делан ницкъ ограничить бан гӀерташ вац, ёлки-палки, ю ахь юьйцург. Хьо хьайна дагадеъаш, эцунах теша хьо хьайна дагадеъаш, ца теша хьо, тӀехь ца Сабар де, со эцу балан реза вац, ахь юьйцуш йолу ограничени шай, бакъволчу Далла хӀун нужда ю, эцу адамийн тӀера пӀенда баккха, кхин яккха, хьо юьйцуш ву. Сабар де, вопрос, а муха ло цуьнан хӀун нужда ю, не хӀун нужда ю, вообще ларда вопрос дац, лар ма дийца и хӀума шай. А муха луш хӀума шай? Луш долу жоьпаш цхьа жима корта болуш ма ло, Ӏийса. И хьоьга эриг а воккху чохь любойчуьнга и тайпа хабар дийца, любойчуьнга олуш доху, иза хьоьга бохуш дерг. Цхьа жима, цхьа коьрта хьекъалца гергарно леладе, коьрта хьекъало тӀе дуьтур доцу хӀумаш ма дийца. Хьо гойла уже ли хӀун олу цунах? Муха эр ду? Сехи хӀума уже гуш ду, неуравновешенный ца олу цхьа, уже жима хьай хӀума аьлча, уже нервничать дан воло, чуьра воло, уже что-то там не то, проверка еза еза. Я цхьа ши бакъо царна чукхосса бан, Ӏийса, я цхьа ши бакъо царна чукхосса. Успокоиться, не, сразу чуьравалар. Гири он цин, спокойно чу вена, жима ши дуьхьал хӀума олуш. Скелет хийцалуш яц аьлча, хьо эцунах сатесаш, да, уже ещё. А, секрет ду дан вац, я, Ӏийса, хӀумал ца дуьйцу тхоьга, хӀумал а дийцахь, тхо иштта паргӀат хир ма дара тхо. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Ӏийса, марха кхобуш ма ву. Дера ву, меца ву. Хьо хьайн дац, хьо рейсехь ву бохуш дац, къокъ аьлла дац, кабина завеситина, штораш дӀа а оьзна юуш Ӏаш хир ву. Хаза бари, чулацам болуш. Къоргера. Вайла йинин. Цицки мара кхобуш ву Ӏийса. Омра хаза ета вийла ма вела. Дела да. Вийла, вийла, хӀума дац, сон кхин меца хал кхобуш дац, ас вийла ца валвал байса. Вийла, Ӏийса, цхьа угӀу шо новкъа лелаш ву, бро, цхьа сахьт разница ма ю, ас хенаш шо городаш чу къа, цхьа сахьт разница луш нисло хьуна иза примерно. Хьа угӀу шо, тӀаккха хьа угӀу ша резко инца хӀокху сахь ву хьо, ткъа через там 200 метров инца кхечу гӀала хьа ву олу, время сразу хийцало къа, юкъа 2 минот, 3 минот юкъа хан. Хийца лешам яц, город волчу. Цхьацца секунд кхечу дӀа мел веда. Амма хьийсаш, тӀаккха хьийсаш со. Ах, сахьт, минот, 1 минот хийца леш вери, по идее. А, боху, нисхилча хийца леш, цуьнан горга хилча, тӀаккха цуьнан хийца леш. Нисхилча хийца леш. Горга хилча цхьа сахьт хийца ца еза резко, ма дийца ма. Вайн 2 сахьт ю-кх сан разница, хьо, России. 2 сахьт ю, дика ду хьуна, хӀокху кхаьчна юккъахьа нис вайшин юккъахьа. Инца Россия вайшин дӀавур ву со, инца Россия, например, со хьажлахьаца. Хорвати со сехьа вер ву, Хорвати хьажлахьаца. Хорвати шен хан ю, со Серби дехьа ваьлча, цигахь уже шен хан ю, юкъа цхьа граница. Просто хин тӀай дац. ТӀайл дехьа ваьлча шен хан ю, тӀайл сехьа ваьлча шен хан ю. А? Тесла ву ю чу? Тесла объяснить дойт кхо суна. Нийса ца хиларе хан. Нет, аса хьуна кхин объяснить дайта, ца дайта, хӀума дац, аса реально времени со новкъахь бина болу некъ бу. Например, ас, например, гӀалахь марха лоцу ас, например, Нохчийчохь марха лоцур ду ас. Марха лаьцна со, например, мича гӀур ву со, например, цхьа 6 сахьт разница долчу дӀагӀур ву со, но 2 сахьтан некъ бийр бу ас, юкъахь кеманца. ДӀа ма гӀо. Нет, аса кеманца беш ма бу и некъ. Кеманца ас некъ бина со цига дӀакхечи, цигахь уже марха досту хан ю. Ткъа хӀун дан деза? ДӀакхаба деза ас я даста деза ас марха? ХӀинца Америке вогӀу со, например. ХӀинца кхузахь цхьа марха лаьцна, ас кеман тӀе а хиъна, со Америке дӀавоьду. Почти 12 сахьт разница ю вай цу юкъахь. ХӀун де, ши марха хуьлий сан цигахь? Цкъа марха даьлча. Цига дӀавоьдуш марха дац. Хан хир йоьлла. Просто хӀун ду, цига дӀакхочу нах сатасахь, тӀаккха хир ю дера, хир ю, тӀаккха ас хьоьга боху, новкъахь хир ма юй сан и хан, оцу кемано тӀеялор ю-кх суна и хан. Со оцу кеман тӀехь хилар бахьана долуш ялор ма юй иза, сайн хан, ас кхобуш йолу хан дӀахьур ма яц иза, в любом случае, оцу юкъахь долу и ас кхобуш долу и сахьтанаш. Марха кхаба тӀедиллина ма дац, Макрон, цундела. Юха кхаба ма боху хьоьга, если ты путник. А ца Ӏаминий? Новкъа велахь, тӀедиллина дац. Ахь сразу признать, хьайн марха ду бохуш, ахь хӀинца нах хьеха хӀунда боху, хьайга цициг марха дан, хьайга признаться, новкъа кхаба тӀедиллина дац. Со новкъа ваьлла, дӀавоьдуш, хьажал, со новкъа ваьлла, со цӀахь вац, хьо цӀахь ма вац, хьуна тӀедиллина дац ма ца бац. Со цӀахь вац, суна тӀедиллина, но со, ахь ма боху, новкъа волуш волуш дуй, тӀаккха тӀедиллина дац, хетий. Юха цӀа веача кхаба боху хьоьга дисина денош. Дика ду, хӀинца дика ду, со меттехь, ме хӀун яра, хӀинца Ла-Рошелехь ву, Страсбурге, например, тхуна юкъахь марха дохуш хенахь, миноташ разница хуьлу, тӀаккха и хӀунда хуьлу цхьана пачхьалкхехь долуш а, время цхьаъ йолуш а. Ӏийса, Макрон, марха кхобуш вуй, по голосу хезаш ду, дац, связкаш цхьа екъа йолуш. А хьо къокъ аьлла, пӀен ца туш, хӀинца обед динчу санна ву. А марха десна хьуна 1 километр тӀе ян вега вац, и цу мел секунд висна тӀаьхьа висвеш ву, хьал дуьне горга дала. Летчик шен марха кхаба мегаш дуй тӀаккха, Ӏийса? Марха кхаба мегаш ду нагахь санна. Шайн муха эр ду цара, хӀун иза, лаца даста меттиг елахь кема дӀахеца йиш юй церан, хӀун кхаба? Цара вадит деш ма дац, искусственный интеллект. Ну, тӀаккха дика ду, хи дий ахь царна разрешение, я делаю. И кема Америке доьдуш ду-кх и кема. А шен резко даста дош. Масийтта даста йиш юй цуьнан иза, шен лаца а лоцуш, даста дош, дӀавахча, шен Ӏуьйре ара иккхича, и дош чул ханан ара иккхича, шен даста дош. Цуьнан цхьана дийнахь ши марха ма кхабалой. И вообще деза ма ву, хӀун цо кхаби. Марха дестани, ара иккхина, дуьне хьуьйш а ву, и дӀавоьдуш велахь. И Ӏуьйре дӀаер яц цунна, хетий, со скорости, ас эр ду кхуьйца, 40 тысяч, да, 1500 хьаладолуш долу кема тӀехь воьди. Цунна Ӏуьйре дӀаер яц. Всё время Ӏуьйре хир ю цунна, хетий, ван воссалц. ТӀаккха цо марха муха кхобу? Дуьхьал ваха йиш йолуш вац, вац, цхьана а ван бе. Дуьхьал ваха йиш ю, дуьхьал ваха йиш хилахь, сразу вообще сел тӀекхочур ю цунна, хетий? Вот, и ма баха аса, ши дӀа хьовзош, со марханаш кхобуш, сан ма деза дуй, дуй ба, и боху ма ду сан. Деза ду дера. Ца кхаба. Дора, летчик вахча дерзиян. ХӀа, сам, хӀа, летчик вахча, кхаба хала ду суна, суна сразу гучувелира со. А вуьшта, атта хир дара, царна кема хаьттича дерзиян, дагадеъний. Ага, всё равно бесплатный билеташ ло суна, мичча дӀаваха, хьаваха. Ӏийса, оцу пендах хьава муха кхоьллина теша, ойла йиний ахь цунах, цигахь мышечный волокнаш яц цигахь. ТӀаккха даьӀахкаш состав совсем кхин ма яй, оцу даьӀахкийн юкъахь костный мозг состав кхин ю, оцарех мышцаш кхиалур яц хьоьга. Хрящевой ткань кхечу тайпа ю. ТӀаккха и кхин йолу тканаш цхьанхьара подмешивать йина хир ю цигахь, ви? ТӀадмах кхоьллина дац вай. ТӀадмах кхоьллина ма дара вай. Хийцина, хийцина или масийтта дуьйцу направление. Цхьана а вас ма ван, тӀадам бу, тӀадмах кхоьллина ду бохуш, ма га е иштта. Иса, цхьаъ тӀадами Адам, Адам хилар ву, важа тӀадам хилар бу, буй, иштта хилар ду-кх иза, или муха хуьлу, хила тӀадмах кхоьллина хилча, хьенан тӀадам бу те? Хьакхар дуьйцуш долу хӀума страшно хӀумаш ду, зудчун тӀадам хевшича, зудчун тӀадам, тӀадам хевшича. ТӀадмах кхоьллина ду бохуш дийцина долу, хӀинца юха латтех и пендарш и бохуш, и хӀун ду аша дуьйцург? Ма эккха опровержение шеш шолшан. Латта кхоьллина аьлча, полностью ду. Я просто объяснить. На досуге подумай, Эльдар. Костный ткань, латта адам цхьана ма кхоьллина ду, хӀуш ду. Эпидермис, мышечный ткань, чкъор дуй, эпидермис, чкъор дона. ЧкъоргӀа, мышцаш, связкаш, церан химический состав кхин ю хьуна, даьӀахкийн юкъахь ерш яц хьуна цу юкъахь йолу состав. Оцу даьӀахкех и муха кхоьллина ду теша кхидолу хӀума. Кхин цхьана тӀетоьхна хӀума ма юьйцу, кетчуп, соус, хӀума ма яра теша. Делан даьӀахках кхоьллина хӀара дара цо, ну, и просто хӀун ду цигахь со цецволу, и коьрта чохь йолу хӀума яц, массеран цхьатерра ца кхоллар, и дукха тамашийна. Аллахьа ницкъ ца хилла боху, вай дуьнен тӀе а кхоллале вайна хӀара хӀума ахь дийр ду аьлла. Ас охьабиллина болу, собар де, хӀинца суна охьабиллина болу. Шен цхьа хир ю дера, хӀинца со шен цхьана хӀуманна кхоллало суна, шадерг яза а дина, охьадиллина цо бохучу хӀуманна тӀехь. Цхьана хӀуманна тӀера цо яздина долу хӀуманна тӀера галваьлла вац со. Ма 40 лет хьалха яздина дуй цо иза, сан книга, тептар цо дӀакъовлучу хенахь. Цо яздина долу цхьана хӀуманна тӀера галваьлла вац со. Ойла йой ахь. Хьо реза хӀунда вац ца кхета со, Аллахо со иштта кхоьллина волу, со хуьлу, и халифа хуьлу, и пхьармат хуьлу иза, там кхин верг хуьлу иза. Аллахо кхоьллина волу, шен яза а дина, охьадиллина, и дина долу хӀуманна хьо реза ца хилла, хьо мила ву, нах тӀаккха? Хьо вац хьуна ас вуьйцург, ас вообще боху хьуна, Ӏийса. Дера, Ӏийса, хьо-м опасный саг ву, хьо-м Делера бехкаш бохуш ма ву. Среди мужчин есть разные люди по составу головного мозга. У кого-то больше, у кого-то меньше, у кого-то более способные, у кого-то менее способные, у кого-то... Тамашийна ду бара, бехк бохуш ца бара. Цо хӀунда кхоьллина ца бара? Зударшин мозг жима ю, доьшна стаг чул. Ну, ты же упрекаешь его в том, что цхьатерра мозг хӀунда ца кхоьллина. Вайн уже дӀадуьйцург ца хетар ма ду хьан уже тамашийна. Ас дӀааьлларг уже галдоккху, галдоккху. Ӏийсас. Ӏийсас. Уьш дац хьуна, я тӀекхаччалц цхьа ша йолу логика яц хьо, вообще шахматех ловза хаьий хьуна? А ма эллинехь хаьа суна хьо ву аларчу. Алал дела ас а улу хӀу аларчу. Ӏийса шен санна болу кхетам хӀунда ца белла бах массарна а? Шен болу кхетам безара цунна. И бах. Ца белла, ца белла. И ду, Макрон кхийта хьо ву аларчу. Халхар дара суна. Иштта атта суна кхета. Но ду, ас хӀу бах, а? Тамашийна хӀума ду бах. ХӀунда кхоьллина те ца бах. Тамашийна хӀума ду-кх цо иштта кхоллар, цхьа замысел хир ю-кх цигахь бара. Цхьатерра кхоьллинехьара и хала хир дара, бакъдерг дийцича. Суна хетона чӀогӀа тамашийна дац. Гуш лаьттача кӀайдерг кӀай дуй, гуш лаьттача Ӏаьржинарг Ӏаьржа дуй, гуш лаьттача. Явно, шун гуш волу, шен дег доказательство, шен боху дац. Всё равно кӀайнарг Ӏаьржа ду гӀерташ, ала гӀерташ, Ӏаьржинарг кӀай ду ала гӀерташ, нах хилар хӀокху дуьнен чохь, цунах тамаш бина ца волу со. Иза ду-кх ас бохург. Эцунна тӀехь дуьйцург цхьатерра ду, ваша, кхетам разный бала. ХӀораммо шен-шегахь дуьйцу. Со мел цецволу, а? ХӀара Султан ву вообще цецвуьйлуш ву. Разблокировать вели? Вистхила лууш ву-кх. Если объяснить вот это, как расплодилось человечество двух человек? Инцест хилла церан, хӀун хилла церан? МуХа дина цара? Дика ду, всё логически ойла йо вай, так, инцест хӀун ю иш? ХӀун ю и дийцал да? Хаьий хьуна хӀун ю? Объяснить де, тхуна ца хаьа утверждение еш. Дийца хьо ву, дӀаволавелла, хӀума ву. Цу книжкаш тӀехь яздина ду, Библия, Коран тӀехь, иштта ши адам хилла. ТӀаккха, короче, дальше дуккха адамаш хилла. И муха хилла, объяснить де. И вайн массарна хезна истори ю, ас объяснить ца дичи. То есть цигахь инцест хилла аьлла, мичахь гина хьуна, ма ца кхета со. Адам, Хьава кхоьллина, всё. И пошло-поехало, когда деббакх нах. Не, Адами, Хавай, бераш хилла, бераш вовшах маре бахана, уьш кху дина сайра. Ӏийса, вай Адам Хьавах шадерш хьадойла хиллехьара, хиндерг эццахь африканский пачхьалкхашкахь йолу хӀинца а хьуьлла цхьа обособленный Ӏаш йолу племенаш ю, царна юкъахь дерг хӀун ду хьажа, на грани вымирания боху нах. Атос, объяснить, да, момент, вот его версию вот зафиксируем окончательно, может, мы её примем. Два человека, у них дети, они как должны расплодиться дальше, жениться между собой или как, чё да деза? Адами Хьавай одноклеточные хилла уьш. Аби, Ибрахим, аби. Ца, вот интересно, ду, дийца вопрос. То есть ас мичара дийца, специалист волуш сан соьга ма бахьа дийца. ТӀаккха хьан муха хета, те адам ду, церан бераш ду, вовшах маре бахана, уьш хӀун дина цара, хьуна муха хета? Бахана хир бу, хир бу, тӀаккха бахана, тӀаккха хӀун нисдала цигахь? Бахана, всё, дальше что? Инцест хуьлий иза? Цундела ма бац, и бохург ду инцест, хӀун цунах? Ну, когда родные братья, сёстры. Инцест. Цамгарш хӀу цигахь? Хьала дуьхьал кхоьллина шина адаме по наследству хьаяа цигахь цамгар хуьлийла дац. ХӀунда аьлча хийца бен кхоьллина бац уьш. Царна передать де бац иза. Цига Къуръан тӀехь иштта яздина дуй, иштта яздина дуй цигахь? Вот иштта цамгарш. Суна ва, и деш а вац, ас бен хоьттур логически ойла еш ву. Ай, версию, просто, ай, иштта хета. Передать, цамгарш передать де цигахь, генара хийца бен кхоьллина бац, цамгарш я. Ну, в общем, короче, хьо тафсир деш вуй, ну. Да, да, да. Ахь боху хӀинца и новый мазхаб ду и, уй. Да, новый течение хьайили къасин. А, всё, понял. ХӀетахь инфекция хила, микроб кхекхеш хила хӀара яц и? Цамгарш боху, цамгарш-м стенна хила йиш ма яй. Ну, мутаци, мутаци, короче, да, ца яздина, ша ма дар, вот, хьан ца яздина, так, Адам, потом создали ему жену, потом дети, дети, вот так-то, вот так-то, они между собой поженились, тогда не было вирусов, там этого, генетик, хуйня, и объяснить, хӀума ца дина, сразу прыгнули. Два человека, а потом сразу много человечества стало. Не, он объяснить дича, хьо кхетар ма вац. Цундела, вот из-за таких моментов в этих книгах создаются потом течения. Потом Иса приходит, другой приходит, Макс приходит, и каждый свою версию говорит. А, цигахь генетик иштта хилли, цигахь цхьа клеткаш иштта хилли, цигахь иштта, короче, и дацари, психология иштта яцари, царна иштта ца меттари, меттари. Короче, и начинается миллион этих мазхабов, манхаджей и так далее. Потом вовшах коьртош догӀуш, со бакъ вуй, хьо бакъ ваций. Короче, цунах тӀаккха, короче, цхьа пачхьалкх кхочуш, цхьа адам хуьлу, нах хуьлу, цхьа и пачхьалкх ца хуьлийта вовшах, и теченеш вовшах коьртош догӀуш. Иштта дӀадуьйцуш ду и тысячелетиями, понимаешь? И пока и коьртачуьра и хӀуманаш дӀа ца догӀу, цхьа а пачхьалкхаш хир яц, цхьа а барт хир бац, Ӏийса хир ву, чаччу уьвен цхьа къамелаш деш, тур даьккхина, иштта хир бу, вуьш иштта хир бу, короче, иштта и лаьтташ ду иза. Цунах йист ца йоккхуш, каждый хочет свою версию сказать и защищать её, короче, с мечом в руках. Аптеан ца дуьйцург сазарон ца бо. Сте мичара яьлла эцу кхаа кӀантана, эцу Адаме, Хьаве тӀаьхьенах эцу кхаа кӀантана, цара мичахь хӀу лелийна аьлча, бабан Дагестанера балийна боху. И ца вашар ду, и я бакълина, и шен хьекъал цӀийна дӀадуьйцуш ву те, муха ду и тӀаьхьа кхиочу. Ӏийса ала ца Атеист ма ву, Ӏийса атеист ву. Дийца шайн ца ваша ма дуьйцой. Со хеш вац моьш, шайн дагадеанарг ма дуьйцуш. Ладно, доцург дуьйцуш ма ву, Къуръан тӀехь доцург дуьйцуш ву, Библия доцург дуьйцуш ву. Вообще доцург, хьайн придумывать деш, аш ву. Сайн хетарг дийца йиш йолуш ма ву со, эс тӀехь со сайн, эс тӀехь ду аьлла дийцина ма дац. Эс тӀехь ду и бохуш дуьйцуш делахьара хир вара со доцург дуьйцуш. Ас и вообще хьехош дац, чу ду и хьехош. Сайн хетарг алий ас аьлла, аьлла ас. Он, например, а? А, аьллачунах тешаш вуй хьо? Ас дуьйцучунах тешаш со. Я, придумать дина тешаш ву хьо. Доцург дуьйцуш ву, доцург тешаш ву. Де, хьо ма вуй, а хьайн коьртаца ойла йина къамел деш хӀинца. Доцург ца дуьйцу цигахь, ца хьо ма чӀогӀа ву. Ахь бохург бен нийса ца хета. Ас утверждать ца до, сайн ца хаьа боху. Утверждать аса ма ца до, ас мича йина утверждать. Иштта хир ду бас, хир ду боху нохчийн мотт. Хууш вуй хьуна, бицам ца белла нохчийн мотт. Объяснение ма ца йини, а и ши тангах человечество муха объяснение ца йина кха. Ас я ма йина. Хьайн хетачарна, но точно, 100%. Не, ас хӀунда еши вообще? Вайн массарна йийцина историю, ахь хӀунда ца йой? Ӏеса, кхин цхьа хаттар дан мегар дара хьоьга. А, аша еши объяснение, шу ма ду, со сан дуьнен чу ду. Ӏеса, утверждение ца йина, тут объяснение. Если бы мы сделали бы утверждение, мы постарались бы сделать объяснение. Но мы утверждение не делаем. Теан, со хьалха ма дийцина, кхин цхьа хӀума дара. И цунах дерг муха кхетар вара те хӀинца? Цхьа Ӏеса, ахь аьлла долу хӀуманна тӀера хьалаьцна эр ду ас. Сан де 29-гӀа февралехь сан далахь сан дуьнен чу ваьлла де. Сан 60 шо хуьлу я 15 шо хуьлу сан, мел хуьлу сан хан. Маса дуьнен чу ваьлла? 29-гӀа февралехь. Нагахь санна сан 29-гӀа февралехь сан далахь де. Ас бӀаьстенаш, аьхкенаш, и вот иштта егар еза сезонаш, цӀийна егар еза ас сайн хан. Я и 29 февралехь цунах цхьа хӀума дина, сайн 60 шарах 15 шо ду ала деза ас, ас муха ала деза ала соьга. 60 шарах 15 шо муха хуьлу иза? 29 февраля. 29 февраля дала, 4 шарахь цкъа день рождения хир ду а? ТӀаккха сан маса шо ду ала, тӀаккха сан 15 шо ду, ХӀинца вай школа шайн массо а ма ду, масал год дир ву хьан ма деза, йо, первый масал год дир ву алала. Сабар дела, ахь хьадийцарехь, сан 15 шо кхочуш ду-кх тӀаккха. Со кхийти 4 шарахь цкъа бен дагар ду. И ду хьан гойн галвалар, а вообще школе ца ле 15 шо, аз и ца. ХӀинца со галваьлларг веш вуй, ахь лаьцна, ахь дийцина долу хабар тӀера хӀинца со изза дийца волавелчи, галваьлларг со вуй, оцу дуккха нахаца хезна. Адам цхьа грамотный ду. Ахь цхьаьна 45 шо кхачийта нохчохь дуккха хезарш бу хьуна. Ма дийца хӀинца, хьо хӀун дуьйцуш ву хӀинца? Вайн тахана 21 век ма ду лор, ахь вообще галваьлла эр ду, хьан хӀума дийца, 15 шо бен дац, ца муха. Ва и галваьлла ахь цкъа алийтина хьайна, дукха вага. Ахь цкъа алийтина. Шен ца дийцина, ахь цхьаьна 45 шо ма хилийтина, хӀинца са. Астагфируллах, школа йош, университет йош, дахана дагардан ца хууш шайна. А, 36 дара те я. А, 36 дара те я. ХӀокху чохь хезарш дуккха а бу, и шун дагадогӀуш. Ца вас свидетель, ша чӀагӀо ваьхьар. Ӏийса, хьо ма дера ву тахана, хӀун дан? Дела да, Ӏийшал желудка сан хьалор ву со дог эдош. Дела, хӀара дӀакхаьччал хӀуттургаш цӀийнан сайн 15 шо кхочуш ду, ас муха эр ду те? Оцунах тӀаьхьакхоьруш вац со, ахь дийцина хабар тӀера хьалаьцна. 15 шо долчу, со къамел дан хуур дац, со ца теша, 15 шо долчу. О, ахь хьадийцина, ахь цхьаьна 36 шо ма кхачийтина. Астагфируллах, 36 шо, 36 шо делар. 45 шо ду, 45 делар, ахь. И 1400 лет назад хилумш, а хӀинца лераш спутать ма де. Вот, а хӀетахь хилла, гасса хила мегаш дац ду хӀинца 15 шо кхочуш. Ахь хӀетахь хилийтина долу цхьанна 16 шо. Хьайн хьуна ца хаьа, ахь тахана хьан примерно масса шо ду тӀе ма Ӏаьржа хуур долуш нах ма бу хьуна гонахь, цаьрга хатта хьайна ца хаьа. Хьайн масса шо лур дара ас. Суна-м хаьа кхин дукха дика. Но хьан хьекъал цӀийний, сан 29-гӀа февралехь далахь, сан кхочуш дерг хӀинца 15 шо ду-кх хӀинца. 15 шо кхочуш ду-кх сан ахь хьадийцарехь. Вор бехк ма билла, и девятка за восьмёрку исправить там, кстати, та цифра такая, подумаешь, цифра такая. Исправь это, 29 тебе дует, девятку переделай восьмёрку, и все проблемы будут решены, бехк ма билла. Суна-м цхьа а хала дацара цо цӀаца, шен цхьа теман юкъахь цо хилийтина цхьаьна. 36 шо хилийта, оцу 45 шо хилийта. Иза тӀера хьалаьцна бохуш ду аса. Наваллор эрцам караръяллера Ӏийсай. Юха-юха дац. Караръяц вай. Ма бе. Ма чӀогӀа чуьра девлла шу тахана. Аха, хӀан бохур ду, цо хьайна законна караръяллера, арифметика. Со уллехь волу азербайджанец вуц яц вел шу. Интересный момент. Ещё 18 лет, совершеннолетний аьлла, цхьа хӀума хуьлу-кх, да, допустим, преступление, несовершеннолетний по другому кодексу, совершеннолетний по другому, да, категории идёт. Да, цхьа преступление, на, цунна 18 лет. Кхача дезаш ду, как бы, земля крутится, оборот, хӀун яданаг аьлла, но 29 февраля, да, цунна, цу шарахь. ТӀаккха хӀинца как его судить, допустим, 1 марта произошло преступление, как его судить, как несовершеннолетнего или совершеннолетнего? То есть, по факту, 29 февраля даты нету, чтобы ему исполнилось 18 лет, зафиксировать, так, ну, худа деза. Лора, со цхьанна ма ца хили, Адам Хьавас гамо хӀунда ю, тӀаьхьа ма ца вац, иш хьайн да-нана ду ца ала, обезьян хӀу у ала луш ву. Обезьян, ас хьахийна дац, Дала ша и халкъ кхуллучу хенахь деа-шиъ адам кхоьллина ца Ӏийна. Масийтта адамаш кхоьллина, парнаш кхоьллина цо. Оцу заманчохь. Деа-шиъ адам кхоьллина ца Ӏийна и. Деа-шина адамигара ца хилли билгало и разный корпус черепа, деа кепара негарш, разный черепаш ю-кх церан оцу нехан. Цхьа адам дац цхьатера, разный, цхьа адам дац цхьатера. Эй, хьо дукха ваг. Миллион шо даьлчи, форма скелета хийцалуш яц хьо дукха ваг. Хийцалур йолуш яц. Ахьа мел сгибать ечи, примерно. Ахьа ю, валлахӀи, хьан череп, сан череп разный ю хаьа суна. Хьайниг мелла лекхахь чу тӀе Ӏайош ю. ХӀа, и, ара волцун, вайна ша цхьа сорт, лоруш ша цхьа сорт лоруш ю. Уьш гаргеш бу до, тӀехьа дӀабахана берш бу. Уьш разный ю церан. Уьш деа кепара бу негарш. Дала халкъ кхуллучохь масийтта адамаш кхоьлла, кхоьлла, эцтийра даьржина ду. Хьайниг иштта двугорбый верблюд санна ю или одногорбый? Ас сайниг нохчийчун санна. Горный иштта санна буй, Амар Ӏийса? Мар мо ма, горный иштта санна буй? ЦӀена нохчо ву-кх со тӀаьхьа къаьсташ. И мышление йоцуш волу, мозгиш-м уьстагӀий санна йогӀу, бехк ма билла алан, бакъдерг алан. Да. Нет, он просто много общается, он с султаном. И Султан чу ваийтина, цуьнца цхьа жима дистхилча дара те, мичахь ву? Сан цхьа хаттар ду, горный верблюд хила хуьлу? Ӏийсан хӀора ду-кх и. Цо пайдехь долу хӀума дуьйцуран дац цо, шена хаьа и санна долу хӀума дуьйцур дац цо. Лачкъа до цо бакъдерг. Цхьа тамашийна бусалба стаг ву иза. Адам, хьаваха, вай хьадойла. Хилар проблема ма яц, Ӏийса. Генетика просто отрицает науки, отрицает возможность вообще распространения человечества от двух людей. Понимаешь, если ты хочешь посмотреть, цунах хӀун хуьлу кровосмешение, посмотри, это соьга ма боху африканский пачхьалкхашкахь, шаьш кхечаьрца цхьана тайпа взаимодействие йийр яц аьлла, обособленно ваххойшан долу къаьмнашна цига хӀун хилла хьажа просто. Химба посмотри. Многочисленный хилла йолу народ ю хьуна и химба олуш оцу Африкехь. Их там осталось несколько тысяч всего. Среди них очень много мутантов генетических. Дети у них, рождаемость у них очень низкая. Хотя беспорядочные отношения ю хьуна церан. То есть налево, направо. Бераш вадеш ду цара, и бераш могуш дац церан, и, соответственно, по естественному закону природы, да, эти мутанты, они умирают. ДӀадолуш ду кхин къам. Вот то же самое произошло бы с нашим видом. Буту куьйгай бан шун ца вайтуш микро. Затем же ещё чё. Знание чё вац. И это не только распространяется на наш вид, Айса. Акхарошна юкъа дон из. Стоит вот близко родственным скрещивание произвести, всё, мутант рождается. Акхаро йолуш я берзло ю, пример яьлла ас вон вай дайша тотемное животное признать дина йолу. Йиший, ваший цхьа отношение хуьлуш яц хьуна церан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вассалату. Айса, Дела аятан бу-кх, эц Ӏарбой бац, шу хьаькамаш цара, шу Адамхий, пайхамархий хьадойла ду цу аьлла. 100 процентов цу шим жӀаьле бо вовше бина хьадойла ду аьлла, и дуьйцуш лелар яра шу придуркаш. Иццал боьрша те йоцуш хӀума шу. Цхьаъ таг ца йоккху шуна юкъахь. Ӏарбаш и цхьана яздина даларе, иштта хӀокху шим жӀаьле бо вовше иштта. Аллахо иштта хьадойла ду. Кхин эхь ца ечу и дуьйцуш лелар яра шу. Бедиг алеш. Цу шуна юкъахь цхьа таг хӀунда ца йолуш шу юкъахь, массаза аьлла, инцеста, хьан адамаш ца довла. Адам, хьо. Вай-м дац, шу тварш ери боддеш, сенна хьа. Шу цхьа тага ма яц шу. Шу сенна хьа йой тхуна ца. Ну, нохчийн бац инцеста хьабойла. Нохча шай тайп нер зуда ялош ца хьо придуркаш еш ма йо. Шу мудазонаш яц, шу пайхамар бо мудак, шу яхкел суьйлу юкъа йолц, шича ялер нормально ду бохуш, тхуна юкъа цӀа ца лел шу санна боьрша йоцу хӀумаш. Это шу къотӀалайна хӀумаш яц, шуна мегаш, а даг. И долчу дӀа а ван цига, шу в дерьме копайтесь, сколько вашей жалкой душе угодно. О нохча къамах нах ца белош, о юкъа дӀа ма йолиш проституткаш. ГӀад амале ина шо къом. Марша вогӀийла. Эцу хьалхо хаттар деллачунна цу муха элира, эцу кхаа кӀантана цхьана кхаа доьзалхочунна, зударий мичара бовла? Цара хӀун лелийна, вовшах лелийна цара, хӀун дина цара аьлча, Дагестане бахана балийра цара бах. ХӀетахь хьо чохь вац вай волуш. Дагестан мичахь ю хӀетахь? Коьртана дика ма яц и придуркаш. О, да, цхьаъ ца гино эцу тенца. Уже и утка берашна юкъахь пустить деш. Шуна хаьарий, хӀара куьйнаш мичара девлла бохуш, уже бераш юкъахь дӀадийцича ду до. Сотнями тысяч подписчикаш йолу дебилаш яц хӀокхара хьалакхиош йолу. ХӀара иштта пайхамар волччий бахана. Пайхамар волччохь иштта хи ду цу хенахь, а? Мелкъар чӀий дууш, саранча юуш лелаш йолу мудак йолччохь иштта хи мичара девлла шуна, цӀокарчий мичахь ю шуна? Шу цхьа а таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? ХӀу пайхамар волчу ца бохучу нохчашна хӀун леладан деза ца хаьара? ТӀехьа тӀулгаш хьоькхуш йоле лелаш йолу акхаро йолчу цхьа хӀума хатта бахана хьалакх нохчий леррина. Масийтта импери а хадийна. Варварш юкъахула юьйлуш. Мукъам хилла хаьара суна нохчий. Ехкелла цхьана Ӏарбочуьнга цхьа хӀумаш ца хитташ, муха баха беза, муха цӀано ян еза, муха таг дӀаволла веза, зуда яло еза ца хууш. Кхетий, вайх нах белош ма ю аша. Шу ехкелла пайхамариг ца хиттичи, тхо дайша лела хууш хилла. Тахана а шу АллахӀана ца хӀога хууш хилла тхо дайшна цу хенахь. Шу АллахӀе карара яьлла, шу пайхамаре яьлла карара. Ехкелла хӀумаш дӀайолла шаьш, АллахӀа бохург дан, шайн дин долчу дӀа а гӀой, дӀайовлийша нахе, гӀад амале йина аша. Адам, Хьава хьадевлла ма дий вай, и хьуьга хьалагӀатточо шаьш хӀун юьйцу ма ца хаьа. Адам, Хьава хьадевлла. Ду, инцеста хьадевлла. Шу юкъа инцеста хьавевлла. ХӀума дац. Просто ойла еш цуьнга, цхьана тайпана зуда ца ялош бо нахе, уьш хӀун юьйцуш бу хьан баьхкина. Вай Адам, Хьава хьадевлла ма дий, машалла. Ду шу дахкаделла суьйлинарг, вайна дац. Шу юкъа вовше, и боьрша те йоцуш, гӀиллакх цхьа а хьаса йоцуш, шу юкъа вовше хьавевлла. Шичи, веши зуди, ма бен дӀа а йоцуш, вовше, ши сунда, представь, де, пайхамара Абу-Бакари сунда ву, Абу-Бакар пайхамари сунда ву, вовше чуьччу етташ, шу юкъа вовше иштта хьавевлла. ХӀума дац. Тхо цӀена ду иза хӀуманах, Дала мукъ лахь. Тхо дайша цӀена бу иза боьрша доцу хӀуманах. Вилайша дӀа а гӀой, хӀара цигахь лелайша шайн Санта-Барбара. И Путин шу, хӀинца халиф дӀа а ваьлла, хӀара импери йоьхчу, ишти-вушти дӀаяла езар ю шу. Цул а хӀинца дуьйна шайн чам тхума а гӀовшто, тӀе таӀе. Шайн вариант йолччара. Автобус, иза цунна неӀарш хӀумаш запломбировать делла, дило тӀе таӀе. Шу цхьаммо сецош ма яц нуьцкъала нохчи хила бохуш, хьийзош ю шу. Аша вац нохчи вуч, бусалба ваьча дохки вац. Вац шу дахкаделла суьйли хвост. Хьо шу юкъа йолчу, шу пайхамар бо мудак юкъа йолчу нохчи хилла бац кху дуьнен тӀехь. Де доккхий шу йогӀарш. Иза да Ӏарбой бу-кх нохчи мила ву, суьйли бу нохчи мила ву, мила вац до. Абу Билал боху шланг бу нохчи муха хила веза объяснить деш. ГӀунки ю хӀара. Это хӀорш татарш, монголш, шарар, суьйли яхкала, бурятш, шарш хӀу ю ца, шарш, короче, хьаяц, аз брод яц, къотӀайном. Вийца да воцуш, кхеца бийца, дийца тайпа, туха доцуш. ХӀара яхкела ублюдкаш ю нохчи муха хила веза объяснять деш. Ма дӀаяьлла положение, тхо шуьга ладегӀа дезар я. Шуьга ладоьгӀуш верг стаг хила, дӀа ма ца, шу вообще аша дуьйцуш дерг дош хеташ, шуьга ладоьгӀуш верг стаг хила, дӀавоьдуш ма вац. Шайн доьзалш эхь ца хета шуна, боьрша доцу хӀумаш дуьйцуш юьйле лела. Бакъдерг шуна эхь хетар дац, шу эхь-бехк дӀадоккхуш яйтар, пайхамар бо мудак ма ю шу. Эхь дӀадоккхуш яйтар, мудак. Полностью. Дера юкъ, дера юкъ. Хьан дайша йоӀ, цец-цецна яккхийтар бохуш, хьо цу кефирша эхь ечара мудак боху пайхамарга, 33-й сура, 37-й аят чохь. Эс цец яккхийтар аьлла, цигахь хӀун ю ахь царах кхоьруш? Эс бо аьлла, Аллах вуй со стронтӀа верг. Эс шуна йора эхь дӀадоккхуш, эс хьайн КӀентан зуда ас хьоьга хьаялийтира аьлла. И шу юкъара буьйху Ӏадаташ дӀадохуш, да? Ялла. Цигахь прямо внизу Ибн Касири тафсир чохь ду-кх. Этим аятом Аллах и Мухаммад мудозвон отменил доисламский джахилийский обычай, бо, который не дозволял. Представь, то есть адамал хилла цаьргахь, цо хьокхо дӀаяьккхина, къулло хьаькхна. Который не дозволял жениться на бывших жён ваших сыновей. ХӀинццалц мегаш ца хилла, хӀокху шимма мудакко дӀаяьккхина, къулло. Иштта и буьйху Ӏадаташ дӀадаха бах, вайга бах. Бо, нохчийн, например, шичина маркхетар буьйху гӀиллакх ду боху кхара. Просто ай хьа а ялийна, и метта яккхар и буьйху гӀиллакх дац, видишь ли. Де доӀа яккха деш, кхахьпанаш хьадойла, кхахьпанаш грёбаный. Де доӀа яккха дойлаш. Маца цӀамма, маца цӀамма текхи, хӀинца текха, текха, шаьш текха да. Цхьа кийрта ца йоккхуш, ца доьду ван хасан. Марша. Марша. Хан дуьйцу бечу еш, белхи буса эмкал шаьйта аьтту буй а, поппур хьаши. Что, де бу, ничего, эмкалш дӀайо, йо. Абу Хурайра вайт мегар дон, цига гӀо дан, цига тулг хӀума юкъос. ЧӀагӀ. ЦӀенкъ йоккхуш тхо. Да, да, да. Тхо цӀенкъ йоккхуш. Пайхамаре хьадис передать динарг вуй, ложивший фугас на крыше. Иза уьш ша дӀабохкуьйтур бу, тхо цӀенкъ ца дика йоккхур ю. Цунтхоша тховтӀа фугас йиллар деза гӀиллакх ма дуй, пайхамарс охьадиллина. Хьала а ваьлла, представь, цунтхоша тховтӀа фугас йиллаш ву хӀара. ДӀаса а хьоьжуш. Сторону Мекки, къибла бохуш. ЧӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду шу пайхамаре. Цунтхоша тховтӀа охьайиллар. Но жӀаьла санна отметкаш еш волалла аьлла ма вацара аса. Так, со кхахь со хилла бо. Котамми? Котамо санна бара, да, котамо хилла, да, рагӀа тӀе хьала а йолу, рагӀа тӀе. Тхо ден бӀаьргахь яккха ца езар, кхуьш цӀа. Эшай де доӀа тӀе яккха де аш бош, ду, керта лаьхка ма лела. Ала, тхо нанас уьш бунчуьра ара йоьллина, ца кхаьчча, полный кертахь мел волчунна тӀе дӀалуш дара кхо дас. Шайн ден доӀа тӀе яккха дойлаш, хьо котамаш там. Юху, юху, и котам, и дагадогӀу суна, везаш ле мичча уьйтӀахь, лаьттахь, и дӀахецчул. Да, едда йоьдуш яхьа. Едда йоьдуш яхьа, и лора фугас. Чтобы бунчуьра уьйтӀа аьлла йолуш, тхо да ца кхаьчча, хьо аьлла эр кхо. 100% жуьгти вара иза. Даже вот дика цхьа вукху ара везанаш, туалаш тӀе, и тӀера чал бай бакин барчу херен сун вахийттур. Яра лергаш тӀе я дӀакъевлина хир ю цо. Цхьа жима пес яхар яр бо. Вайн хӀинца ца хууш долу, мел дукха хӀума гучудолу цига иштта тӀе. Дерг гучудала хетачу хенахь кхийкъазниг долуш, гучудолуш. Ой, хӀинца вайн перевод дина Ӏа дийш байн дуьйцуш дац шуна, Ӏа тӀе, хӀинца дӀадуьйла. Вай, не, мы только начинаем, Путин, да. Цигахь вообще перевод дет ма ду, шу пхийтта сборник ма ю. И котам аьлла долу хӀума дац, оцунна ойла йина, Дела дан ма чӀогӀа, и нохчи, и специально иштта тиллина ю-кх, юьтий цӀе дац оцунна. И хаа гӀуш. Цига вах бахча бая? Салахс боху цига бах. Так, сара, так, сара, дӀаяьлла котам ю аьлла, Ӏабаьккхина. 40 лет котам хилла, лан хохо. Эсо котам бохуш йолу пайхамар цара тӀелоцур яц, кхинаг тилла еза кхунна аьлла. Нохчашна дӀахазле, я иштта хийцина хила мега паспорт я. Котам бохуш пайхамар цара тӀелоцур яц. И цхьаммо хьахош и деш стага, и молланаш, и хӀума хьахийна ма дац цхьаммо, и хӀунда ца хьахийна, яхь хета царна. Ваша маьждиг чу хьехам бинарг вацара, Музаммам йо бохуш. Цо дийцина бу. Котам санна ухуш, иза цунна аьлла хир ду-кх. Какие Саид Мухаммад, начальник охраны волчу олуш хилла-кх, маьждиг нисса уллехь лоху. Маьждигехь молхи хӀара котам, хӀокху котамо заколебать дина ухуш олу. Буто, и котам яц, юьйш лаьцна шен гӀуллакх деш. Иза, и ролик леха, и не смотревший по сторонам бо, и цу тӀе тоха деза. Да, да, да. Иза олу бахара-кх, иза Тайсон олуш вацара йоккха. Министр вешика дӀакъевлира цо шен да багажник вала гӀерташ тӀе а кхаьчна. Цоган кӀел дерза. Нет, чтобы нормально адам санна хьо чу хаьа, мел гучуваьлла, багажник чу вала гӀерташ, ваьш тӀе а кхаьчна, вукхо тоьхна куропатка царна тӀе кӀел яьккхина. Эцо олу бахара шен, маьждиг лулахь Ӏаш. Иза вон кхойкхуш дац шен. ХӀаъ, амале ин хӀокхо котам санна ухуш олу. Цунна гало баккха гӀерташ-м ца волуш, цхьа массаьрга а хууш олуш лоху. Массаьрга хууш лоху, ой, котам, гӀад амал дена, котам санна ухуш олу. Нуьцкъ болчун дуьхьал аьлла, цхьа таг ма яц йош. Это, хӀара юха, хӀокхо эциг тӀекӀел яьккхитанчена до, ханкалак яц. Сайд боху цу керта, короче, да, дӀагӀо, дӀагӀо. Юха хӀара лорд де, хӀара петушня еана, представь, де койни, хӀара хьавеха бохуш аьлла. Ну, чу начальстве аьлла, иштта хӀокху хӀорш бан баьхкина. ТӀе таӀае аьлла, дукха чехка бан, друшлаг санна Ӏуьргаш йийр ю аьлла, тӀе таӀае, тӀе нохай. Йо, цул тӀаьхьа бу засаде хойшина. Короче, йо, бий, кий бохуш, да, 15 молсо, ша наркот яц. Цаьрга бу а хойшина засаде, представь, засаде хойшинчарна юкъара наш бай а бойуш, короче, ах лаза а беш, тӀе таӀийтина вукхара. Нер дӀатухуьйтина, глобус йолча. ХӀокхарна юкъара цхьа а ведаш дар, петушкиш. Ӏуьйре дика хила, и если я щас не выскажусь, я лопну. Щас вот час назад или полчаса назад Ӏийсас цхьана кӀантега элира, хьо иштта агрессивный хӀунда ву, ас хьоьга, цо муха элира, ас хьоьга, я тебе свободно задал вопрос, почему ты так агрессивно ответил. Вот я хотела бы Айсе сказать, Айса, и кӀант со ма-кхетта, и Европера нохчи хир ву. Цундела вай массо а ду хӀокхахь агрессивный, не только он. ХӀунда ду хаьий вай агрессивный? Нохчи ву ала юьхь яц вай, вайна эхь хета. Мы ассоциируемся с цыганями, с вшивыми, с кишлаками. Например, вот со, ну, извиняюсь за нескромность, у меня такой человеческий облик, я прилично одета, и у французов бывает шок, когда они меня видят. Они сразу: «Ты чеченка? Чечен?» Они переспрашивают семь-восемь раз: «Действительно чеченка? Ты не врёшь, что ты чеченка?» Почему? Потому что они привыкли видеть вот этих вот, ну, опять как бы сказать, не оскорбляя женщин, но в большинстве своей массе, шун шайнгинах, арадевлчун гоху уьш дийнах тера ю. Чуртнаш. И вот, когда они видят меня, у них бывает такой странный шок, такой, они переспрашивают, особенно если они узнают там, что я интересуюсь там поэзией или чем-то ещё, у них вообще бывает там инфаркт, что чеченка интересуется какими-то знаниями, что она. И вот поэтому, Айса, вайн массарна эхь хета вай массо а голаш тӀе хӀоттийна дера, вайх цигонаш йина дера, ша йолу кхузахь мел ерш тенах тера ю хьуна хьайна гина-кх, будулакаш, бедуинаш йина вайх. Цундела вай массо а ду агрессивный, хьуна хаьа хӀара тхо мел агрессивный ду. Я вообще от агрессии могу щас лопнуть. Нам стыдно, у нас отняли право гордиться своей нацией, мы ассоциируемся со вшами, с кишлаками, с грязью, с тупостью, с дебилизмом. Поэтому къинтӀера вала, Айса, за нашу агрессию. Пожалуйста. Цхьа а дац, цунна боху хӀун ду, цхьа Ӏийса аша построение еш, цига дена, нана дехча, цигахь йистхила ца еш, Ӏаш яра Ӏийса. Корта таӀийна, котам. Цхьа вообще цхьаьнгге хӀума олуча яц Ӏийса. Ӏийса йист ца хуьлуш, цхьа подштанка дӀалечкъина хьаеш яра, ека а ца екаш. Одна, цхьа гӀазкхи йоӀ яра, со цунца, ну, цхьа жимма дов делира. ТӀаккха шен иза дов даьллачохь, цо шен чуьрниг суна, она как-то выплеснула. Как говорится, когда человек зол, ты можешь узнать всю истину. И как она мне сказала: «Что ты из себя строишь? Вся нация у вас кишлачная». Я переспросила: «Какие кишлаки? Иди в свои кишлаки». И вот в этом слове «кишлаки» я аж почувствовала, действительно, вот я вот веду такой светский образ жизни, проверочное слово «свет». А вот в глазах вот у всего человечества я такая вся смешная, жалкая, что вот они со стороны меня как видят, что ты пытаешься, посмотри на свою нацию, на кого они похожи, вшивые. В этих Вот этот кишлак они притащили со своего Дербента вонючего. Да, и накинули весь этот кишлак на нашу национальность, на наш гордый чеченский народ. Дальше Тащили с Москвы, с Петербурга. И ещё я скажу вот эту боль. Он меня завёл, Айса, на свою голову. Ещё они нас лишили мужчин. Чтобы услышать голоса мужчин, мы обязаны зайти вот сюда, в радио Маршо, и слушать Халифа. У меня ещё три подруги, Мадина, Селима, КъинтӀераяла суна, я сейчас выдам нашу ситуацию. У меня ещё три подруги, они две не замужем, одна разведённая. И вот мы между собой что говорим? Давайте послушаем голоса чеченских мужчин. Давайте. Я со своей фотографии захожу, они под там точка, запятая, и мы заходим сюда в Маршо, закрываем глаза и представляем, как 1700 какой-то год, и вот как Халиф говорит, и вот мы представляем, что вот такие, что всё-таки есть кхин цхьа, ну, 10 валахь висина ву-кх нохчи стаг. И вот они так печально послушают, Селима чуть-чуть поплачет, говорит: «Ва, вай бисина бац-кх, велира сан Халиф санна мукъане цхьа 200, хотя бы 200», я говорю. И вот такая у нас ситуация. Извини, Селима. Боху, ша со ма-гатта, вай маьрша ма девлла, хьо чохь мел волчун моз тарде дон царна, Дала мукъ лахь, ду цунна цхьа шеко яц шуна. Со цу дийне ваьлла ца валахь, Делахь, ма чӀогӀа, ма хаза кӀеда-мерза бист хуьлуш хилла, и чохь берш, машалла, бо, йоьлхуш лелар йогӀуш. Это тӀе кхаьчча-кхаьчча, вай юьхь-дуьхьал шеташ лелар ма йош. Нохчийн маьрша бовлий, окхаьа нохчийн петушиный угроза еш, ош дукха лелар бац. Окхаьа хаьа, и шайна и хир дуй хууш, паникехь ма йош, ублюдкаш. Нохчийн зударий битина тегри боча, кхетий хьо, Халиф? У нас мы обязаны заходить сюда и слушать тебя. Это разве справедливо? Просто чтобы услышать голос чеченского мужчины, мы должны просто зайти, послушать. Потом мы ещё представляем, когда ты говоришь, мы так: «А, у него нет бороды, у него чистое лицо, он не смотрит на часы, он свободный, ему не надо бежать». Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра хӀу ю церах, сунт, мунт, пунт. И вот это вот осознание, что ты свободный, ты не стоишь на коленях, ты кушаешь, когда ты хочешь, ты свободен, ты как орёл. И вот это, и нам бывает больно, потому что, ну, нет таких больше, нету. Ну, может, есть где-то там скрывать. Ну, вот мы знаем Ибрагим, там, не всех мы знаем, вот, не всех мы знаем, что не все мужчины, которые здесь на Маршо, мы знакомы с ним, и мы не уверены, что все там без бороды. И вот несколько там мужчин есть, мы представляем, что без бороды, свободный, на коленях не стоит, кушает, когда хочет. И вот это вот больно всё-таки. Ас вайн парик яцара Кобзон, и сан маж юкъ муджахидаш бохуча, рас а тӀелатош. Рас а со тӀелатеш, саламу алейкум. Со тӀехь ма бу, рас а дӀайоккху четуьйгуш. Специально маж юкъ со. Муджахидаш боцуш меттиг ма яц и, ларлуш со Аллахь. Уьш коча бохур бу, хьан маж мичахь ю? Шариатский полици Европе тӀехь яйтина. Коча ма боху уьш. Со кхара кхоьруш вообще чуьра аравала ваьхьаш вац со. Маршалла ду массаьрга. Я чуть-чуть. О, бхьан берса, Дела маршалла хила. Иза мила вара иза? Зуьрзикетиг санна цхьа дехнаг салам дайтахь, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Давай я да скажу, юкъ лелхаш бен, а ца ло, да. Проблема большая. Салам луш да, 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 ти уже берса. Ох, тхайн ла лур ду. Со вешта бая, ты салам. Это дис бо. ХӀинца со вистхуьлуш вара те, шаьш цхьаъ оццуш, важа оццуш, хӀара олуш, и олуш вара. Пытаешься завести в дебри. Бусалба жин меттах даккха чу вуй да? Вац, и, хӀинца и кишлак аьлча, вот, Марина тут, или как её, а, Маржан. Маржан, маршалла. Дела маршалла. Ну, и кишлак аьлча, вот я помню, да, иногда я там бывал. Жима волчу хенахь. ТӀаккха ненан нана, ненан дай суна дага ца догӀу в силу разных обстоятельств, потому что Дела цхьа хан тоьхуш дуьнен чуьра дӀабевлла со жима волчу хенахь. А цига ваханчу хенахь, чё-то я ни вшей, ничего такого не видел. Я до сих пор вот этот запах помню, деревенский, олу. Дербенте вогӀу. И деревня царна хьан хӀун гамо дац, юьрта царна хьан дай. Дербенте вогӀу, берса, Дербенте гергара нах бара. Хьан дай, дай, кхин берш, ненан дай, ша берш, юьртахь ма бу уьш ва. Чум. Кишлаки, юьрти, ахь муха сравнить, юьрт кишлак ю хьаьлла. Эй, хьан и бага цхьа жиммалц ва хьоьгуш ма вац, со дӀакъовлуш яй. Кишлак, кишлак, Дагестанехь ю, Дагестанехь гергара нах бара. Кишлак вообще-то это Средняя Азия. Цхьа Средняя Азия, кишлак, Дербентехь ю-кх, вонючий. 729 года, ден, Ӏовдуьйчу беза. А, беспредельно, ле мегаш цхьа бакъо йолуш ву, Ву дера цо халиф ма ву, нечу, Аллахо вайтан ма ву. Да. Маржан, иштта, Делла, суна-м и юрт дагиэча, у меня самые лучшие воспоминания. Юртахь Ӏийна ву-кх со, кишлакехь Ӏийна вац со, юртахь Ӏийна ву. Юрт кишлак яц, берза. Ой, подмена понятий, подмена понятий йогӀу, чу хьай лубянский нарратив. Да, ну, вайн цкъа кишлак гина ма яц, зачем говорить, что у нас. Дера ю-кх вайна-м, вайна-м ю, Дербентехь ю-кх, хӀинца дӀавахча кишлак ю. Ой, причем Дербент, суна хьо цигахь хила-хила цхьа Ӏийна ву хьо. За что? Со Ӏийна вац, со вахана хилла-кх Дербентехь, кишлак, хӀинца хьуна YouTube чу вала, хӀинца хьажа, шай кишлак ю-кх, тӀега-тӀега, тӀега-тӀега, чуч, короче, цхьа керт яц, цхьа нийса, шай цхьа брод, короче, хьаяьккхина, цхьа акхарой, цхьанара, вукханара, че всё перемешалось, всё дерьмо, цунах олу кишлак. Цхьа гӀиллакхаш дац. Шена кайф ерг лелош ву, ша верг, кхетий хьо? Бардак полный, цунах олу кишлак, вонючий. Нохчи цхьа юрт гайтахьа иштта. Нет, там Юрта а нийса дац, эвла ю вайниг. А олу гӀазкхаша цунах олу, эвла ю. Я имела в виду, философия в том, что мы у них ассоциируемся с кишлаками, с овшами. Вот они ходят по улице Европы, видят вот этих чеченок, бородачей, и когда они видят вот таких, как я, Халиф, таких хаза нохчий царна гича, церан корта хьийр болу, и они начинают спрашивать, потому что вы у нас ассоциируетесь с овшами, олу-кх цара, цыгане, вши, кишлаки, грязь. А я им говорю: «Вы знаете, какие мы чистоплотные? Причём тут ваша чистоплотность в доме? Мы смотрим на ваш внешний вид». И элира-кх цара соьга. Построю 1920 Аллаха с Дагестана нам притащили этот вонючий кишлак вместе с арабским вонючим миром. Русские нам притащили с Дагестана весь этот сброд, кишлак, через арабский вонючий мир. 1500 Аллах баз просто так и ма яц, чтобы нас как раз таки ассоциировали с этим кишлаком. Это транслирует на весь мир. А, Халиф, ас хӀун дира хаьий, эца француженка суна тӀехтоьхча, шу тегри хаза бац, и аьлча ас цунна, эца француженкина хьан сурт дӀагайтира. Я говорю: «Вот такие у нас мужчины». Она говорит: «А пока один, а покажи ещё троих, а мне больше некого показать». Я говорю ей: «Я сейчас вот домой приду, думаю, сейчас поищу там в интернете кого-нибудь». И вторая упрекнула: «У тебя только одного ты показала». Вот хьоьга дӀа а гайтина, так я чуть-чуть погордилась. Я говорю: «Вот такие у нас парни. Видишь, и без бороды, и красивые, и такие». И представь, кхин вац гайта. Во, интернет забитый нашими парнями, хороших, красивых. Ну, там видно, что фотографии 90-й, 95-й, а вот современного показать нету. Вот, сразу сегодняшний. А вот хорошо, что там кто-то закинул Халифа фотографию. Кто там закинул? Я не знаю, там какой-то гендерный канал. И вот они Аллах реза хила царна. Да, и царах Дала беркат. Вот сейчас я хожу, так показываю французам, немцам. Вот видите, какие у нас красивые парни. А вы говорили, мы не цыгане. Вот я, вот такая чеченка, как я, а вот видите, какой парень красивый. Благодарю их. Рекламный агент будешь вай, бесплатно реклама. Да, да. Берзан, 60 на 40, болх ца бо мо, алсан ца бо. ХӀу, ца хит. 60 на 40, КГБ программа, 60%. Бакъдерг дуьйцу, 40 пуч хьокху. Потом уже начинаешь не разбираться вообще, где пуч, где бакъдерг, копошишься в этом дерьме. КГБ программа, 60 на 40. Та, хӀинца болх ца бо мо, Берсар. Карара чӀогӀа йолу, йолу, Берсар, йолчунна. Ну да, ладно, в 96-м, по-моему, я говорил, сейчас перескажу. ЦӀа веанера со, я не был дома. И вот вся эта система начала действовать. А со жима волчу хенахь, я бороду носил до тех пор, пока за счёт бурного роста она не становилась претендовать на роль головы. Цхьана хенахь лелайора аса, дӀаяьккхира аса. А цӀа ваханчу хенахь мои друзья, иштта мажош йина. Я Берзан, а вала палца буч 90-й год, а маж лело, аш мал вообще подросток, вообще, во, суна даг ма йо хан. Лично хьуна сурт дойтур ду кху маж. Лично суна а сурт дойту, хьайн цхьа тезета даьхна, сурт дойтур ду, хьо мичахь кхиъ суна ца, со хьалкхуьучу маж эцна воккхачун дуьхьал вогӀу аш стаг вац. Хьайзина маж ца лелийна ас, бакъдерг аьлча, но до тех пор я носил бороду, со жима волчу хенахь. Пока я не стал сидеть, так мне это стало неинтересно. ТӀаккха хьо суьйли махка хьалкхиъ укх цхьана маж чоьш лело. Хьо цхьана миччана кхиъна. Дела, со хьалкхуьуча, сан ден вежаршна хьалха вогӀуш, хьо цхьа шича вацара, кхаа-диъ дийнахь яьлла маж эцна. кхаа-деа дийна аьлла, ахьа-м цхьа чоьш хьийзина мажнаш ю. Ла, суна-м за, суна хӀинца, хӀинца. Суна-м хаьа, шу Дагестанехь эццахь, шу соседний Дагестанехь Ӏийна хӀара. Эхь ца хета маьрта суна, хьуна деваш ех, деваш ех, деваш ех. А, хьо бусалба дин дуьйцучохь эхь хета ца деза, пайхамаро эхь ма хета аьлла. Хьо даже деваш, деда чу веача хьала ма гӀатта аьлла соьга пайхамар, мудахкий цо. Эхь дуьйцучу дӀадаьлла. Могу я сказать дальше? А, нагахь, а дальше такие. Так дальше ца вац, вац, ца. Хьаьвзина, хьаьвзина, хьаьвзина. Мажош йолуш нах гу суна иштта. А, Дербентехь, Дербентехь гина хир бу. Дела дахьа, Ӏад, хьай, Дела дахьа, цхьа жима Деле собар дехий, хьан. Хватит уже. Суна ас ца Вистхилийта, берсер, вистхилийта. Цкъа ца лелийнера, оццул маж де, ю до определённого, иштта, хьовзо леллац, лелайора ас иза. Да, иштта, Дела да бу, сайн накъост, к которому я очень хорошо относился, но меня 3 года не было дома. Иштта маж бакъволу, иштта, и он же объясняет, и он делает, что и бакъволу, иштта лелор ю а ба ас. Там такой крутизна хьаьвзина иза. Дела да, сан бахьана ца новкъа хир яц хьуна, бу ас. Там не объясняют, ту, аьлли, хӀокху аьлли, вукху аьлли. Не ас бу, Дела да, новкъа хир яц хьуна, бу ас. Он сказал, хир яц шена, никогда в жизни я его не сбрею. Ну, потом я поехал домой в 97-м году. Или, нет, седьмом, нет, шестом поехал. Я конец шестого. Ах, 99-й, да, цкъа дӀайовшур яц баьхчара. Они просто скинули эти бороды. Хьо уьш буьйцуш велахь, я тоже согласен. Уьш дӀаяхийтира и мажош. Как угодно, чем можно сбрить, резать бохуш, дӀайихира уьш. А, ахьа юьйцуш, муджахидийн мажош ю, гӀазкхи чу ма баьхкина хьалане аьглаш хьоькхуш дӀаеш йолу. Уьш таки как раз нохчаш цаьрга лелае аьлла лелош мажош яцара уьш. Муджахидаш бара уьш. ГӀазкхаш буй, АллахӀах чул чӀогӀа кхера а белла, гӀазкхи чу бохучийн дӀаеш мажош ю уьш. Это уьш цхьа а таг боьрша а яц. Это хӀунда аьлча уьш тӀаьхьа йолуш бала безаш бара уьш. Нохчашна шарипат хӀоттош ма бара уьш. А те другие мажош, ас юьйцуш, как раз шайн дайша бохург дина дӀа а йоккхуш лелош яра и. Цаьрга гӀазкхаша яшитан яц. ГӀазкхаша яшитан йолу мажош ю ахьа хӀинца юна, хьо юха подмена понятий еш, шу цунах гӀуллакх ца олу дара сан. Цхьаьна ца латало уьш ю хӀума. Где-то хьан мархана дац тахана? Тахана уже шолгӀа лаьцна-кх аса. Ӏуьйранна лаьцнера, хӀинца ара волчун кхин ца Ӏаз лаьцна, карара ца далийта. Веник кхалла обязательно. Ца ечу веник, цхьаъ чу вогӀу, ламаз духу дан, важа чу вогӀу, ламаз духу дан, то есть марха духу дан. ХӀинца сакрат чу веана, марха духий цо. Юха дац деза. Цул хьалха Ӏийса вара, Ӏийсас дохий марха. Цул хьалха кхин верг вара. Аша Ӏам ца Ӏа марха доху ца ша, вин индети. Да, хӀунда аьлча цо финик кхосса, бисмилла ца ала, цундела доху знание. Знание, аса марха дохийна аьлла меттиг яц хьан, как я вполне цивилизованно разговариваю. Буьйха дешнаш дийцича духу бохуш сан, там есть такие понятия. Ну, нагахь санна, если меня сейчас прорвёт, у нас Ма, 70 тысяч лет, Аллахе, публичный доман генвер гӀона берса. Прорвать, мой. У нас 8:30, если что, ночи. А, хьан уже марха дац, дац, всё равно башхалла яц, мархи баттахь латийна къа 70 тысяч раз, дон, тысячи умножить дел. Шикарное слово отделяет от тебя от райского борделя на 70 лет, умножь на 1000. Со хӀинца чу ваьлла, дукха хан яц кху. ХӀинца вот буквально 15 минут. Единственное, один человек тут сказал, петухи, хӀунда аьлла, ши, уьш ди, А, петух, вуьйх дош ма дац. Петух, котам, пайхамар, и ма хилла котам. Литературное слово, да? Да, да, пайхамаре бакъ йолу цӀе котам хилла, даже петух хилла, цхьа жимма аьлла, ледара ца хуьлу. Кхотам олуш хилла цара цунах, кхотам. Разнузданность, да, перевод боху те нохчийн маттахь. ДӀасаваьлларг. Ну, там другой смысл идёт. Чё, а кино чё, я тебе, вы уж меня извините за мою разнузданность, но я, как вам король должен сказать, прямо в лицо, бохуш, гуьзя. По-стариковской, оле. ТӀекхета король, дӀаву. Это комедия Шварца. Я буду говорить всё, что угодно. Во мне проснулась моя тётя, это другое. А, всё, что угодно, дийцина, дӀаяхана цхьа мудак йолуш ю шайн дениг хьалаца бохуш, нахана юкъахь хӀоьттина. И хӀумаш дуьйцуш хан, ты сам от себя тащишься, или я не пойму. Я тащусь от пророка, педофила, музмаги. Два слова, там, мудак, да, я, денег, а лучше, что там, девочки, мальчики, что? Собар де, а пайхамар дийцинчун реза воцуш вуй? Реза вац, вац пайхамар хьадийша. Ну, пайхамар шен луъург дийцина хир дара, ахь хӀунда дуьйцу и? А, ни хрена себе, бусалба динца дийца мегаш дац. Пайхамаре дин ма дара дӀадийца, со декхар ву. Со Аллахо ваийтина ву. Со Аллахо ваийтина ву. Аллахе дин ма дара дӀадийца дезаш ду, ловза а ца деш, дӀаса а ца хьийзош. Суннат ду, суннат деца дезаш ду, суннат ма ду. ТӀерлой лам дехар ду. Шу хилам ца хилла, ну, сан агӀор, сурт даийтина цига иштта. ХӀара тӀерлой лам бу кхала. Да, берсар. 729 годехь кӀенташ дуьхьал оьхуш пайхамаре лоьмашка дукха дина дӀатохуьйтина цигахь. Всё понятно. Дала диканиг бойла. Берзар, и пайхамар, хӀинца хаьа массарна, буй хьакъ хилли, иштта долу бецаш. Нохчашна дӀакхаьччи хӀинца мо. И пайхамар вари цаьрга вийцинарг. Мегаш хӀу шайна боху. Суна ца хаьа, хьуна ты будешь это доносить. Муха ца, массо маьждигехь дийца еш дац, Ӏайша, мамка правоверных, иштта бен ца хилла, Аллахо иштта магийна цунна аьлла. Ма вара вийца веш вац. Боккхун ду, хьо дуьненна хууш дерг, хьо нохчийн къомах, гӀалгӀайн къомах лечкъош, лечкъош. АхӀа, иштта хилла, 18 хилла цунна, цунна 19 хилла бохуш. ХӀара Ӏийса воцчу аш 45 хилла цунна бохуш. Хьо нохчийн къомах хӀунда лечкъош ду те? Буту, а имам хӀотта, а дӀадийца ша дерг цӀа вай, да, расскажи всё. Иншалла, иншалла. Со цӀа веача сердце Путина дуй, но нохчийн дахьаш тӀехь дина долу чу-чохь муфти хир волуш ву-кх со. Нах чу а бохкуьйту, тӀехула дӀорча, эчка неӀарш дӀа а къуллу, аьрца ца лелхийта, тора йолу неӀар йолу дуй, дийр васаралц дӀа а вачча деш. ДӀорча ийман ас чӀагӀдеш гур ду кхунна. Дала мукъ лахь. Дала гечдойла, велла, сан тера хӀун вара. Цуьнца шахмат волуш хана. Когда я проигрывал, говорил, что да, ну, если бы у бабушки, то она была бы дедушкой, а вот что. А Путин хьадис ма ду хӀинца дуьйцуш дерг. Путин дийна ма ву хӀинца. Путин когашка вахале наха аьлла. Путин хьадис ду-кх, если бы у бабушки были бы органы дедушки, то она бы не была бабушкой. И цуьнгара хезна Путин. Так, хьайгара, Путин хьадис искажать стенна деш ду, хьайца шахматехь боху, ша ловш волчун Питер. Керла цхьа а хӀума дан ма дац со дуьнен чохь. Вай, суна хаа ма хаьа, Путин хьадис дуй, Путинца дуьйцуш ма хезна хьуна. Дела да. И соьл 15 шо воккха вара, цо дийцинера иза суна, ши Путин, там ещё, по-моему, проект не был. ТӀаккха хьуна цуьнгара хезна, суна кхечуьнга. Путин царна ФСБ школехь, Путин царна доьшуш хилар ву цхьа. Ну, ша верг цуьнца деш ву-кх, давай, всё хорошо. Все с ним учились. Тебе стало легче от этого? Вендетта. Тахана Ӏуьйранна Рамштайнца цхьа видео хӀоттийнера, ну, мусульманский типа страна ю, хӀу яр дага ца догӀу суна. Цхьа стаг вацара, цо шен зудчунна хӀуьттар яьнна, шен вешин кӀантана дӀайоьхкина шен йоӀ, 9 шо кхаьчча. Оцу йоӀа интервью яра. Суна просто дац хезадалар хьуна, хьо чохь валар бохуш, иза дика видео яра, хӀара иштта тӀаьхьа ца кхуьуш буй, иштта чага ладогӀийта. ТӀаккха цуьнга боху, хьуна хьайн йоӀах къа ца хийтар, боху, студи кхайкхина иза, короче, и очень, к великому сожалению, безнаказанно висина и стаг. Хьайн йоӀ иштта хӀунда елла аьлча, иштта пророко ша велча, после себя дитина хьадис ду, 9 шо кхаьчча йоӀ яло мегаш ду аьлла. Иштта дуьненна дац, хӀора дийнахь дӀахазийта еш яра и сан видеош, церан пророк мила хилла дӀагайта. 9 шо кхаьчча, и бер ду, чтобы вы понимали. 9 шо кхаьчча, и куьг Ӏуттуш верг, и уже педофил ву, это уже статья. А педофил дукха везаш, цунна тӀаьхьа хӀиттина, ма лелахьара шу дукха дахарш. ХӀорш ца кхеташ ма бац хӀорш. ХӀорш вайна шарипат дӀахӀоттийна, шаьш кефиршна юкъахь Ӏабо. Берсар муха, Дальний Востоке Ӏаш, иштта, Тумсо муха Швецехь, иштта, Закаев муха Лондонехь, иштта. ХӀорш вайна Афганистан, ИГИЛ 2.0, иштта генара хьаъ оьшуш Ӏабо. Нохчашка нормально ду ала боху кхара. Шаьш ма ца олу кхара, кефир вайна хӀотта берсар. Иштта ишша долу беци педофил ю э догӀу берсар. Кхузахь эр дац цо. Просто нах, нохчашка нормально ду ала боху, шаьш ша кефиршна. Уля, да это конченый мудак был боху, лелаш боху, ша беш. И цундела и ма-дарра дӀадовзийча, иштта и дацара ахь и дуьйцуш, за всех дуй, тхан дагара олу ахь, и Дела реза, АллахӀ реза хуьлда. Дика вистхуьлу даиман де. Ой. Просто чу баьлла сан цунах. Сицас дехка салавач, ай соблюдать, хӀума жалко ду суна, кхетий, айса кхаьбна марханаш, пӀелги тӀе хӀума юули салавач дохкуш, юха эца йиш ялар оха ас дуй, и боьхалла ю хӀинца цу педофило лелийна боьхалла гучу мел йолу, сожаление сан сан дуй, кхидӀа ца леладан хала дацара, айса лелийначун дохко ялах со, теша оццул чам баьллах со цу массо а хӀумах. ХӀара хӀума иштта дойуш ма дацара хьалха, и хаьий хьуна, Вендетта, хӀинца. Дала гучудоккхуш ду те и боьхалла, и ша ду, хӀокхара тхов тӀе ехкина фуга ша долу хӀума дуй? Сейчас мы про файлы Эпштейна или о чём мы? Берза, Эпштейна файл чу а пайхамаре Жабраиле сурт гина йо гучуде. Видео ма яр цигахь. Я говорю, у тебя всё задрочено в одно место. Ой, собар де, собар де. У меня суна тӀе мотар, шу пайхамар через одно место шайл дин хьаен. ТӀехь йогӀуш нехан зуда хилла, шен цӀена вайна араяьлла хир ю-кх иза. Она прелюбодейка аьлла. И бакъо ю Вендетта, тахана хьан бакъо ю Вендетта, тӀехь яьлла, дӀайоьдуш зуда, может, и цхьа тега долахь зуда ю иза, может, доьзал нана ю и. Шен цӀена лелаш хилар и тера шен миска тоьхна хилла-кх цо арайолуш. Хьа или Бакъо ю яц, бакъо яц, ца нохчи вай ала. Лаьттара уьйр а уьйчу, цӀоган кӀел мийра а битина, тӀера хача а яьккхина, тӀера хача а яьккхина, дӀа ма хуьлуьйтура. Иштта олуш ма ца хуьлу, и хӀун адам хилла ма ца, со тӀехь йолуш, хьадис ма ду уже, чудиллина кхетий хьо. Женщина, которая надушилась и вышла, она прелюбодейка бохуш. Адамам хилла яцара, котам хилла. Котам юкъа. ИбрахӀим, лаа хӀоттуш ма яц и видео. ХӀара-м гучуяьлла, берса, кхин цхьа а вуй шу цигахь, несите следующего. Вац, ца вац, всё нормально уже, всё. Буту делла, сам хеттар, су цӀа хилаза мел хан ю, хӀо цӀа хилаза мел хан ю. Полтора года со хилаза хан ю. ХӀо хилаза мел хан ю, интересно. Со от Рождества Христова, да, вот. А, всё понятно. Понятно. Я даже думаю, не стоит ездить домой. Ну, пока маьрша паччахь. А, берса, берса, цӀа воьдучу цхьа йоккха тӀелатош, маж яц Ӏайнаг санна. И эца, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлча. Такие, суна ма хаьа. Хьо муха такие еш лелаш бусалба нахана? Иштта суна ма хаьа, берса. Цхьана дена хӀума дац, со бусалба вац. Намаз теш деш. Братан, ты меня Ахьа сан цӀа вогӀучу намаз теш деш, дӀалелча. Ас маж салийр ю. Извини. Салийр ю аса, вот. Там не религиозный. Ва, а, муха ца лело, ва, 90-х, 90-х хьийзан маж яр боху, шо хӀинца уже маж лелош вац боху. Вац, ты не так понял, хьийзан маж ас а ца лелина бара ас вайго. И вообще эта хрень тогда не действовала. Берса, нах дӀахоьцучу, нах дӀа ма яьккхина, маж юхуз, нах ца лелочу, лелайн. Нах лелочу, нах яьккхина. Ва нах бета, муьлхуш буьйцу, нах муьлхуш, хьо нах ца хета, нах буьйцу, я муьлхуш буьйцу? Ас хьоьга нах ца хета бара. Лела, са, мажош дӀахета. На мажош, мажош, гӀазкхи чу бохуш, хьалне дӀаюш, идшеш, идшалаш, иштта нах хир яц бара. Мажош, нохчи дайш, нохчи дайш, дӀаяхаш, дӀаяхаш, иштта. Я как считал нужным, так и действовал. Не в силу каких-то. А, как ты считал нужным, да? Нохчи дайш, дӀайоккхуш, дӀа цӀанлелча, я, цӀанлелча, уьш шу нах хета. Ну, гӀазкхи чу йогӀач, мажош дӀаяхаш нах яц. И бара. Ну, всё, да, я с тобой согласен, шу бу, дӀаяхаш нах бац. У меня такой проблемы не было. Ну, за, хьан и проблема ца хилла хьо, цхьана хӀуманна дакъа лаьцна волчу тӀе, да? Хьан ду, хьан хуьттуш суьртехь. Хьан цхьа а проблема ца хилла, хьажал хӀинца, мел хаза хьовзий, цуьнга дац. ЦӀога хьийзош верг хьагуш кхузахь хьо бен вац, веза, дом вац. ХӀинца хьовзий, хӀинца маж дийр дӀаволавелла, ас ца лелина, ша боху. То есть маж лелинарг дакъа лаьцна, маж ца лелинарг дакъа лаьцна вац, из твоих слов. Аха, аха, дин махко дӀайоккхуш йолу маж ахь лелийна бара, хьан агӀош лелийна бара, ас хьо Дербентехь санна лелла хир ву бара. Это, дикаш лелийна хир ю аша маж баш бара. Вообще, Цхьа ойла еш, хотя бы попытайся говорить, думая. Не, пытаться дан веза, кхузахь цхьа а дац, суна гина, гина шорта нах ма бу хӀинца а дийна. Просто вы поспешили. Такие, я, сихи, передоз дина. Ой, блин, тут какая-то выступила, что, ну, то санна, что такие. А, дика ду, хьо табаде, табаде. Хьо 90-й год, 90-й год, ша, маж лелин. Повально, маж ваш лела. Дагдолшин, там 90-й год. Без калитана. На свой же. Она, эду. Мила вара 90-й год, ша повально маж лела. Хьо ЖовхӀари маж яра, Масхадови маж яра, хьайнера маж. Мила вара мажан реклама еш лела? Лела мег боху. Маж лелош яра, тӀаьхьа чӀир хилчи, хьуна чӀир вихьа. О, о. Да, геш да, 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 саги кадам беш вар. Маж вилчун, ахчун кадам беш вар. Уггаре дукха, шовхийна лелина и маж. Цхьа кхойге шояна цхьа дин чохь беш бари. Ша шовхийна, шовхийна лелош бари са. А виш обычно кода дай со тӀехь. Баккача, хьай чуьннаш уьш ба, царона. Даже а луна рок, те дӀаяхти, юя лелош ба, дӀаяхти. 100% хилла. Кхидолча, шоинча. Макрон, марш вогӀийла, рад, что я тебя услышал, да, да. Я как-то не помню, с кем разговаривали. О, тхай зукар, что хӀара ду, важа ду бохуша. Къамел с кем-то къовсавелира кхо. ХӀокху тагой зукар да, хӀума да, дуьтур дуй те, вот. Да, хӀокхо дуьтур дуьш, хӀокхо зукар ма де, ма ца боху, хӀокхо зукар деш берш нах бац боху, хьуна тӀекхийча дерг. Цара охьа яьккхина, карза яьккхина, буьйса бехке бац, Дала Ӏалаш войла иза. ТӀаккха, шу ши оьгӀаздо ю цуьнан. Собар де, Ӏуьллу, ла илаха иллаллах олу, нах бац боху. Буквально. Дера ца боху, цо бала ас боху, и таг вац боху, ас Ӏула иллаллах боху. Ӏула. Ас хаттиш йолуш, не, собар де, хаттиш йолуш, дукха, Ӏула, Ӏула боху, нах бац боху, а, буту. Аса иза зикар тӀекхийдаш верг вуй, зикар деш болу нах, и усташа меллуш болу нах, зиярте буьйцуш берш, царах ца вешаш верг голубойла дӀаяьлла хӀума боху аса. Вот и боху аса тӀаккха. И дукха хӀума дац, и хьан. Оцу хьалха. Оццул хӀума дийца а дуьйцу, одно слово сказать, и как дёшево можно отмазаться. Просто суна цкъа а ца кхочу, Делах ца теша, ош хеза дац, Делах, и наоборот, тхан дӀадоллучу хенахь, хӀара чуволу хан дагайогӀу суна болуш хӀара. ХӀара иштта луьйш вацара, оцу йолчу нохчалла дуьйцу, дуьненан къамел дуьйцу, наггахь и дин дуьйцуш ца Ӏара, и нах чулоьлхуш, чулоьлхуш, и шех терзал яьккхина иза, тӀаккха хӀинца шайн доьналла далахь сацо веза, хӀинца шаьш терзал ма ваккха. А иштта цхьанна хӀуманна тӀехь харц ву ала сан меттиг дац, цунна аьлча, цо аьлла долу меттиг хьадаллалц, цу чохь, цу чохь карадеш ду суна иза, просто дӀа жимма шен стиха йолуш. Мела цхьа хеста дуьйцу цо иза, но дӀа уьйрича, намного оьзда дуьйцу цу чохь долчул а, и дан ма дарра дийца аьлча, вообще дехьа дара иза. Ладно, тысячи и тысячи марха къобуш, маьждиге белаш. Хьан гергара нах, сан гергара нах, даже буту нах, гергара нах хир бу. Аш бу. Тысячи и тысячи зикарш деш, тысячи и тысячи зиярте буьйцуш, тысячи и тысячи усташа меллуш лел болу наха голубойшал дӀайолу хӀума шу бохуш, цхьа пидорас шу берсар. Хьо, шу цхьа пидорас, цига яха йогӀун цаьрга йистхила яхьаш яц. Это, берсар. Шу цхьа пидорас, цига яха йогӀун цаьрга хӀума хӀума яц, я йистхила яхьаш яц. Потому что вам сверху указки не было. Шу пидорас, цига йогӀун ма ца хуьлу шу цхьа йист берсар. ТӀаккха шуьга аьлча со гӀонаг хуьлу хуьлий? Аш шу ша еш ю боху пидорас хӀинца. Ас хьо гандон ю. Ас шу пайхамар хьо ю боху гандон берсар. И дин деана йолу. Хьан пайхамар боху гандоно дитина къамел дуй. Это шу шаеш пидар. Тхо дохийча духуш хилча, тхо кегдича кеглуш хилча, тхо хадийча кхахӀу хедаш хилча, тхо дагийча цӀергахь догуш хилча, тхан къомах къам хир дацара, тхан ломахь лам хир бацара. Дела твои. Как ты изменилась в глазах моих. Лет. Я убеду любого 25-летнего муженька-красавца, у любой. Понятно, если я захочу. А это мой парень Мабубу из Сомали. Он муслим, а в исламе нет наций. Поэтому мы будем укреплять наши связи среди мусульман. Now that the party is jumping. А вы знали, почему мудрые люди часто советуют жить по-волчьи? Во-первых, волки никогда не едят падаль. Вы никогда не увидите волка, выступающего в цирке, в отличие от некоторых других животных. Волки не спариваются со своими матерями или сестрами. Обычно волк спаривается с одной волчицей и остается с ней до конца жизни. То же самое делает и самка. Если во время охоты волк или волчица погибают, то одинокий супруг не ищет замену, а остается один на всю оставшуюся жизнь. И дика видео я, Рамштайн, баркалла. Видео йинчунна а дора со. ЧӀогӀа видео ю. Алсамо мел хӀу дика хӀу ду-кх вай. Маршалла ду массаьрга, Рамштайн, ас тӀаьхьара ас письменный чат чу цхьа видео тесна, последний йогӀу. И хӀоттийна аьтту бу, и Кавказ чу нах цара заселять муха бина. Царна цхьа документальный Азербайджан истори хьош вара со, оцу юкъара хьаькхнера. Маршалла хуьлда, Кирилл. Насыпан захватчиками, чтобы не селились здесь люди. Все это откопано археологами в наши дни. Шабран стоял на караванном пути север-юг. Отсюда немногим более 100 километров до Дербента, который стремились захватить арабы, чтобы обезопасить себя от кочевников. Дербент был захвачен и укреплен арабским гарнизоном. Во всех городах Азербайджана размещаются воинские формирования, а затем переселяются сюда арабские племена с Аравийского полуострова. Названия тех поселений до сих пор остались за некоторыми азербайджанскими селами. Например, такими, как Арабушагы, Арабшики, Арабкубатлы. Они принесли с собой не только новую религию, но и письменность. Арабским алфавитом пользовались в Азербайджане до 20-х годов нашего столетия. ХӀинца ойла е, оцу хӀуманна дац, хӀинца и нах бац, хӀинца и цигахь и цепь яц, хӀинца и до Крым тӀера дуьйна, да, оцу Азербайджан, до Иран тӀе кхаччалц и цхьатерра и башнеш, цхьатерра и храмаш ю цига дӀайоьлхуш, дац. И нах хьа а яьккхина, не то что Дербент, Дагестан, дац, иштта цепь тӀе полностью уьш хиллачу метте, шайн и нах хьа а балош, хьабаьхкинчул тӀаьхьа, юха шайн нах заселять беш, цигара нах дӀа а буьгуш, бохка а бохкуш, дац, дӀа а баьхна. Тахана иштта разный цӀераш техкина, оцу меттана Ӏаш бу-кх и нах, кхетий шу? Цигара бухахь болу нах рабство дӀа а бухкуш дуй, шайнаш хьа а балош, вахийшина хӀинца цхьа разный меттанаш а буьйш, цхьа нах бу-кх. Цигахь и хилла йолу цӀераш яц хӀинца. Аса цӀераш ца йогӀу аса, меттигаш кхетар ду шу. Вообще цунах тера йогӀуш цӀераш яц шуна цигахь хилла йолу цӀераш. Юха тӀехтехкина ю-кх и цӀераш, дац иштта. Оцу бухахь йолу история полностью дӀацӀанйина-кх цара. ХӀинца тахана и албанский, цо царство, и меттиг ю иза, и полный Албания. Цигара карийна йолу хӀинца, йоза тӀехь долу хӀума яц, и еша хууш адам дац хӀокху дуьнен тӀе, оццул чӀогӀа стереть йина-кх цара и дуьне. Полностью история чуьра. И хӀинца вайна хьадеш, 25 лет, 20-30 лет шайн караеанчу меттехь, дац, иза полностью еана йоцчу вай чохь цара хӀоттийнарг ца гу шуна? Представь, 800, 900, 1000 шо хьалха, дац, примерно. Цара оцу хенахь дуьйна шайн карахь йолу меттехь хӀун дина хир ду аьлла хеташ. 30 лет хилла адамийн тахана дерриге вообще небо и земля разница. Откуда ты? Ассаламу алейкум. Я из Чечни, наполовину грузин. Как давно находишься в Германии? 4 года. Что тебе нравится в Германии, брат? Мне нравится, честно, природа. Ты хочешь в будущем тут остаться или вернешься, получается, в Чечню? Я пока здесь, в Германии. Так, Казахстан, но посмотрим, время покажет. Сейчас проблема, там, война, Украина, Россия, потом друг другу непонятно. Куда попаду, не попаду. Ну, иншаллах, посмотрим. Чем тут занимаешься в Германии? Я занимаюсь спортом, спортсмена. И хожу, да, и хожу молиться в мечети каждый раз. Но я не работаю, потому что у меня, не знаю, там у меня инвалидом, у меня ДЦП. А ты тут, брат, один? Я семью, у меня родители, мама и папа. А ты по какой линии, брат, чеченец? А? Ты по какой линии чеченец? Я по крови, я чеченка, у меня просто, у меня родители, они христиане, потому что они грузины. Грузины. Да. А по какой линии ты чеченец? Лечение? Именно. По какой линии ты чеченец? Ты говоришь, ты наполовину чеченец. А, грузин. Я половина грузин, а половина чеченки. Да, отец у тебя грузин, Да. А мама? Мама тоже грузин, а у меня просто родился там. А ты родился в Чечне просто? Да, папа. И чувствуешь себя чеченцем? Чеченец, я говорю, чечен, чечен, нохчи. Нохчи. Знаешь его на чеченском? А? На чеченском знаешь? Ну, хуёво, ну, очень, Аллах, вон. Я чуть-чуть, да, по-чеченски, пока у меня маленький, а по-грузински. А что ты сказал, брат? Значит? Я ему сказал, как у вас дела? Чеченский переговариваемся, иншаллах, будет. Иншаллах, брат. Есть у тебя какая-нибудь мечта, брат, которую ты хотел добиться? Может, люди, которые нас смотрят, обратят внимание? Я хочу сказать, мечтаю очень Мекку на умра. На умру поехать, да? Очень, иншаллах. Всё хорошо. Я хочу на умра и хочу семье, дети, по-настоящему мусульманка. Я думаю, найдутся мужчины, которые отправят тебя в этот месяц Рамадан на умру, брат. Можно. Ассаламу алейкум, я хочу обращаться. Я просто всех с вами удачи, Рамадан, с праздника. Люби, берегите себя, пожалуйста, родные мои, близкие, братья, сестры. Я хочу, чтобы были просто тяжело, не могу говорить. И не важно, главное есть сердце, главное, например, принимай. Если я хочу, очень я мечтал, я хочу обращаться к мусульмане, которые в Чечне, Дагестана, все, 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 что были, обращаться. Я просто хочу поехать на умру, просто на Аллах. Аллах, ну, помолите. Я контакт этого брата любому дам, кто мне напишет. Пускай напишет Духовное управление мусульман Чечни. Ему дадут путёвку. Хер, хер. Документ духовный, да. Эшег, хер, цонг швег ца вуьту хер. Даун ца вуьту хер. Аутист, выкидыш, любой, короче, вот слушай, только это, ой, да? Узбек ву-кх журналист дац, блогер лелаш, нохчий лоьхуш дац, представь, Германия, дац, мусульманин бу. Сибат тӀехьа гуш ма дай, нохчий вац, сибат. Не, блогер ма вай, цхьа узбек ву иза, хӀара бала бу, хӀара, Дала дац, хӀара. И нохчий ю, оцу дукха полный, и дукха динарг дац, это шаьш ву ю ца, видео ца, что вы, дӀаяхха-кх, 30 лет дӀаяхха ду шуна и тӀаккха. Эзар шарахь цара хӀун дина хьуна шайн край метта. Мале вай бусалба вежарий ма ю. И цхьа котам йолуш яйтина хьуна аса хьуна, Буту ИбрахӀим хьуна, дац, тӀехь нашид йолуш, дац. И котам аьлларг, и вообще боьха жуьгти ву, вообще хӀинца метта ву. Видео хьажалахь, дац, и котам дац, яйтина хьуна, Бутуна яйтина. Я нашид йолуш ю шуна. Котам ю. Чечня нам нужна без чеченцев, баьхьа, каждый шум. Ну да. Лечение мем чӀогӀа еза бакъдерг. Лечение бу. Сом и микрофон цу хьаэцча Буту, да, цхьа Ӏарбой эшар лакха волу моьттуш вара хьуна со. Бардеш и статус ю, и цӀе ю иза. Должность ю. Мол. ЦӀе ю-кх. Статус уже тӀаьхьа ю, тӀаьхьа тиллинарг статус уже возвеличивать веш. А вот сын молодого верблюда, это статус или что? Ага, иза, короче, бандитский клику и вовза бовза, да? Цхьа горбатый, шатера кликоны, вот типа из этого, теперь из этой серии. Да. А сын старого верблюда ца хуьлу. И, Зеро, Горбатый, вот, типа, именно, и цу тӀера хьаэцна хир ю-кх и горбатый, и, ай. Прикол. Мел болу къур бац цигахь долу цхьа рабство, и верблюдчий, и ша мел болу, и къура, вай Насильничий, а? И вай дела деш ду-кх вай, мы должны через свою пропустить через себя это всё. Ца лацахь, корта боккхур бу. Ца лацахь, корта боккхур бу. Хьуна ца оьшуш хӀуманаш дуй, цхьа дӀатоттур долуш, цхьа неприятный, цхьа мерзкий, цхьа хьуна дийца а ца лууш, ойла а ца лууш хӀуманаш дуй, уьш обсуждать деш, уьш тӀе а лоцуш. Ӏа дезаш ду-кх вай, в этой реальности Ӏа дезаш ду-кх вай, хӀинца с этим жить, чтобы обсуждать это с родственниками, в семье, цхьа ненужные. Мы должны были обсуждать экономику, независимость, деоккупацию, как нам барт муха хила беза, кхидерг, короче, адамаш лар муха дан деза, безопасность, как нам с другими народами существовать, как нам дипломатические отношения, как нам развиваться технологически. Мы сидим и ковыряемся в этом, и ковыряемся, и ковыряемся. Цхьа дермо жоьпа бу-кх, да, да, ялсамане гӀур ма вац. Ахьа дийца кафир юмаш ду, ваӀа тӀелахь. Кафир юмаш ма дийца кху чохь. Бусалба И мархи баттахь. Зиро, и сагӀа, и цхьаъ гира хьуна, къамел деш. Мархи баттахь цхьа истинно верующийчун иштта. Хьожа йогӀу цхьана хӀуманна, хьожа кхета баккха дац. Именно мархи баттахь. Ялсамане хьожа яц, и кхета баккха дац. Ну, и хьожа, именно цхьа чӀогӀа верующий вац искренне, цунна бен кхеташ яц баккха. Илла-билла и нохчашна и бусалба дин, и хӀун динарг, и шадерг дийца далахь, хаза раз цхьа редакцию нохчий Коран аьлла, короче, цхьа книжка а йина. Референдуме нохчашна юкъахь хӀара вайна иштта мегаш дерг хӀокху чу яздина: солнце встаёт утром, так, ночью луна, трава зелёная, хаза хӀуманаш, нийса хӀуманаш, реально хӀуманаш чу а яздина, тӀелоцур долуш, тӀелоцур доцуш, дӀа а теттина, хаза книжка а яздина, цунах нохчийн Къуръан аьлла тӀе а яздина. Мел долу хадис, буьйханаш дӀа а теттина. Всё, хӀара дин тӀелоцуш ду вай аьлла, цхьа отдельно хӀума дан мегаш хӀума дара, в конце концов, илла-билла бусалба хила лууш балахь уьш. Всё, тӀелоцуш ма дац цара. Это естественным путём, вообще, это естественным путём должно случиться, потому что нохчаша тӀе ца лоцу, тӀе ца лоцу. Вон, ИбрахӀим ву 72%, кхин верг ву 30%, кхин верг 80. ТӀе ца лоцу нохчаша. Нохчаша тӀе ца лоцу иза. ТӀаккха тӀе ца лоцург дуй, уже референдум йина, короче, хӀара тӀе ца лоцуш дерш, хӀорш дӀатотта вай, хӀорш тӀе лоцуш дерш хьаоьцу вай. И уьш чу а яздина, цунах нохчийн Къуръан аьлла тӀе а тиллина, короче, дӀадоьлху вай дальше. Всё. Хьо хӀун язйийр ю вай тӀаккха, и тӀе ца лоцуш дерг дӀадаьхча, хӀун язйийр ю вай цу шу? Более цхьа приемлемый, ца хуьлу, да-нанас дика хила везий, цхьа иштта хӀуманаш дан ма дуй цигахь, цхьа. Къуръан ца аьлча мегаш дац цигахь кхидош. Да, да, да-нана нагахь санна цунна реза дац, цхьа де дезаш ду-кх цигахь. Цхьа дика хила веза, да-нана даш де мегаш ду-кх цигахь. Вообще концепция баса, вот тхо бусалба ду аьлла буй беш бу ещё, короче, да, цхьа. Вот как, вот каким-то образом к какому-то прийти, к какому-то, к чему-то. Цхьа цель йолий царна бая, оццул еза. Такие ца олу цунах тӀаккха. Вай. Цхьацца дича до кхунахь, жуьгташа яздина бохуш хилча, Къуръан жуьгташа яздина ду, хьадис жуьгташа яздина ду бохуш хилча. ТӀаккха шайниг буханиг хьагайта, хьагайташ бац. И тӀулг а бац, и Кааба а дац, но Грозный дац, в центре Грозного Кааба дӀа а хӀоттийна, цига тӀулг дӀа а хӀоттийна там. Свой собственный, короче. Сердце Путина маьждиг хьалха бац. И тӀулг Шамхор юрта дӀахӀотто мегаш ма ду, и цхьа тӀулг тӀехь латтуьйш ма дац. Рамштайн йоӀ йилла, йоӀ кхоьссина оцу письменный чу, да, цуьнца шуьгул дачу, сийсара хиларниш бохучо. Ялсаманехь лаьцна, юха оцу письменный чу тесна. Зеро хӀун ладугӀу хӀокхунна хьайла? Хьайиллуш ю-кх Аллас. Аллас и ялсамани нах хьайиллачунех, валлахи, бывает на этой земле другой запах. Уже ад закрыто, ялсамани открыто. Бывает и другой запах. Первый день уже кхана мархий бутт буй аьлча, хӀокху латтахь кхин запах кхетар ю шуна. Аш чувствовать йо, хьан чувствовать йо, именно иман долуш верг вуй, цхьа Алласа иман диллина дерг цунна дог чохь, он будет чувствовать солнце другая, запах другой, а люди, они бывают и другие, потому что и шайтан доьхкан ду, самый доккхий шайтанаш доьхкан ду, цундела Алласа вайн хӀун хилийтина ду хӀокху латтахь. Всё мир, всё спокойствие, всё уже уггар, уггар цхьа дика. Яра ялсаманера. Там не только запахи меняются, там и мозги меняются, там и твой вид меняется. Ислам — это вообще такая прекрасная религия, которая полностью тебя меняет во всём. Прикиньте, мозги у тебя изменились, женщина, проснись. Тойзан, хьажа, тойзан. И до того, да, и кегаш яц, коьрта чу чу тоьхна йолу, да, и бурда. Я нохчийн мотт ца хаьа, я Ӏаьрбойн мотт ца хаьа, я гӀазкхийн мотт ца хаьа, абсолютно хууш хӀума дац, представь. Я ялсамане. Ас тӀаьхьарчу тидам, тӀаьхьарчу боху ду, я всегда это замечаю, то есть, и он что нах бац, так, ладугӀуш, присматриваться ма дой, и всегда пытаешься какой-то психологический портрет для себя создать, кто, как и что за человек, кто такой. Обычно психологический портрет. Вот люди, которые в жизни, ну, там, в жизни там не добился там каких-то успехов, там в обществе там признания яц цун, мичвахчи его как-то слушает, да, там не обращает внимания, а ещё там, как бы он, как бы круг, близкий круг, это маргинал хуьлу, и так, человек, вот так, что хӀора стага ла ма лай, внимание еза, он хочет в обществе как утвердиться, чтобы о нём говорили, кхин, вот такие. Обычно вот в эту религию приходят вот такие, которые в обществе себя не нашли, их не признали, интеллект яц цун, интеллектом хир ю цун, но нет такого интеллекта с харизмом, кхин. Вот такие люди попадают в эту религию. И эта религия чӀогӀа дика инструмент ю цун. Цига дукха хӀума оьшуш ма дац, Аллахо ма боху иза. Ага. Всё. И вокруг тебя такие же зомби ходят, такие же обезьяны, как и ты. Вот и круг, вовш кхийцари круг. Вот такая и хӀара зуда, и просто такой же будулак женского пола. Видишь, вот и психологически портрет ю церан. А? Тойзан, и поколение яц, тойзан, хӀинца цара хьалакхиийна йолу, цхьа школа хӀума йоцуш, иза хьуьжарш-муьжарш там, хьан чу тоьхна, и бераш дуй, цара хьалакхиийна поколение ю хьуна, дуй, это иштта галъяьккхина. И ма дай цара бохуш дерг, баккхийнаш хьалха дӀабойчахьана, мы готовы, ма боху цара, кхетий? Иштта хьалакхиийна бу уьш, школа оьшуш яц, и гуш ду-кх и. Ну, иза цхьана, ну, там ещё цхьа жима оправдательный приговор еш хаза, оправдательный момент ю иза, хӀунда аьлча ахьа ма бо иштта, йоӀ хуьлура, и кӀант хуьлура, жима болуш, дина иштта, вот в таком обществе хьалакхиош хуьлуш, дӀадуьйцуш дерг, схьадуьйцуш дерг дуй, он в мире другого не видит, вокруг себя вот только, так, он воспитывается в этой среде. Конечно, это влияет. И хӀора стагаца дац, к сожалению, ну, цхьа индивидуум хуьлу нахана, цхьа личности, которые с детства цхьа шайн цхьа хӀума долуш, я не могу, если цхьа объяснить ца дало, хӀума цӀийца дара, и хьаьнца хуьлу генетикас кхочуш хьоьга, ну, цхьа хьай цхьа хӀума ца хуьлу, цхьа хьай цхьа корень, который тебя вот держит, цхьа индивидуум оццу хьой, цхьа личности, цхьа хьайн хӀума долуш. Иштта нах кӀезиг бу. Ну, хӀорш, иштта, хӀорш санна, иштта зомбироваться деш буй, цхьа ведомый олу цара, иштта нах дукха бу, нана юкъахь дукха алсамо хуьлуш. Вот иштта нах бу уьш лелош дерг. ХӀинца ас ма боху, хӀинца хьо нана юкъа ваьлча хьан, хӀинца цхьа хьайгара цхьа хьекъал дош, цхьа хьайн цхьа мысль выразить я даю своими словами, доносить до людей какую-то, чтобы люди тебя слушали, и ты видишь, как то, что ты говоришь, востребованный хӀума ду, цунах хьайн цхьа шовкъе воьдуш, мотивироваться деш, кхидӀа ма воьду, а вот ты вот так растёшь как личность. А цхьацца а хьо дийчи нах на тебя не обращают внимания, цхьа утвердиться ца дало хьоьга нана юкъахь. И тут на помощь приходит тебе кто? Ислам, хӀунда аьлча, Аллах аьлча, многие, как мультик чохь гина шу, Маугли цхьа чохь, цхьа удав яра, цо обезьян зомбировать ма, иштта зомбировать бо а нах. Вот в этой среде он утверждается как личность. ТикТок чохь беш бу. Иштта нах бу шуна. Нахана юкъа баьлча цхьа хьекъал дӀакховда, цхьа Ӏилма дуй, цхьа говзалла йолуш нах бац шуна уьш. Пустышки, одним словом. Иштта психологический портрет хуьлу церан из 190 процентов минимум. Валлахь, да, суна дац, цуьнца доьзал кхоьллина, иштта адамица дац, ваха везаш верг дац, онда балехь вар ву ас, вайшимма хьекъал долуш. Цо хӀун деш хьалкхуьу Дала кхетар, Дела да, нано, иштта хьекъал долу нанас. И боху. Глаз на глаз гина шу и нах. Къамел дина аш ас нахаца цхьаьна. Глаз на глаз, со дела, борш са гола. Ас дина хила. Знание, ас хила, хабарш дийцина, ица хила, иштта цхьа цо теги цхьа гӀиллакх лоций, цхьа цо новкъа дан Ӏад ма Ӏай, суна хила наб кхетта цхьа суна бакъдерг де. Жима хуьлура, воккха, я там спал просто, отдыхал. ХӀунда аьлча, дина, брат, с нахаца цхьаьна. Я разговариваю как раз с ними. Они вообще шаьш йийцарг хӀун ю ца хаьа, они сами не верят. Оцунна, да. Знание. Цунна хӀинца шен ялсамани ша вуьйцуш йолу ялсамани и оцу чохь муха яздина ю ца хаьа цунна, оцу дуьйцучунна, да. Представь, цуьнга ладугӀуш охьаховшийна снимать деш нах бу. И этой серии ю и до лоток, два лотка яйца яц, да. Яма юуш охьаховшийна, ши лоток ваъ, шу ма ца хилира. Вот из этой серии къамел ду хӀара. Цунна абсолютно ялсамани ца евза, цигахь хӀун ду, ялсаманехь хӀокхунна меттиг я ма яц вообще, хӀокхо дуьйцуш йолу ялсаманехь. На неё места там нету вообще. Иштта бегга нах Ӏовдал хета мега дац, юха тӀаккха чохь цуьнга ладугӀуш болу зударий кхин цунах цо дуьйцучун цхьа тӀехьаьжча бес, деш бацара суна хьахийта уьш. Да, шай. Цхьа обстоятельства кого-то вынуждает слушать просто, да, хӀума доцуш, ладугӀу дукхачара. Ну и цхьа, и нах бац цхьа. Бывший двоечникаш хуьлура уьш, троечникаш хуьлура, школехь цхьа хуьлу, цхьа бер хӀуманна атта тӀехь ца кхуьуш, иштта хӀуманна цхьа дӀатетта дезаш, цхьа иштта цхьа даима тӀаьхьа даьлла лело дезаш цхьа стаг хуьлу. Иштта нах бу иза ислам чохь, обычно. Цигахь дукха хьекъал ма ца юьйш, юха тӀаккха. Там просто копируешь и эту нормативную практику выдаёшь просто заученные слова, ма яц, чу еча. Шегара хӀума а дац. То есть этот человек сам мысль не генерирует, он просто повторяет, как копировальная машина. Одни нарративы, одна пропаганда в этом. Ши, вы голодно, гӀашкхо, вы дукха луьйш ву со. Вистхила мила буквально. Еша е, ты тойзан, и положение муха ю хаьий хьуна? Министрш болуш, хьалабойла, еша язъян ца хууш. Глава волуш, еша язъян ца хууш, вообще. ХьайогӀуш йолу меттиг яц цигахь, адам иштта хир ду, и кегий бераш дуй, вахийша. Салам ма дала ма деза бохуш цхьа вай. Хьаьвзира-кх оцу роликашка разные. Иштта бераш хьалакхиош, кхин коьртачу абсолютно Детском саду яра и ролик, дагайогӀу суна. Да, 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 да. Хаза ма ду иза. Хьажиш, мел хаза ду и, салам дала. Я айга салам дала дешин чу, хаза ма ду шуна бо. Хьажиш, жима бер ма ду, ой, у ребёнка мозги как губка, он впитывает всё просто. И не просто впитывает, а за истину берёт. Из бешан чу дуьлча, так, иштта чу дуьлча хьаделан вай ма дай, иштта хьалкхиъна. Со а, хьо а вай дег ду, иштта хьалкхиъна. Дукха беш бу дег аьлча, ну, масса, не буду отвечать за всех, ну, суна иштта хӀума ца дийцан, бакъдерг аьлча, суна чохь цӀа иштта ислам бохуш хӀумаш дийцан дац, суна дийцан дукха дег нохчий хӀумаш ду, и поэтому я такой вырос, да, и атеист, безбожник, кафир и такой, а националист. Сен цхьа кӀант ву оха, хьекъал долуш кӀант ву иза. Хьекъал долуш кӀант ву, грамотный, начитанный. Но опять же, у него вот этот червяк сидит, он видит где-то националиста в плохом виде, бьёт, как бы нацизм. Националист, гӀо хӀума дац шуна, гӀазкхи чу ечу нарратив ю шуна, что националисты, националисты. Нормально в обществах, в государстве национализм — это нормальное явление. Да, у каждого явления есть радикальное какое-то крыло бывает, но В общем, национализм бохург это любить свой народ, свою культуру, свои традиции. Кхин хӀума а дац шуна иза. Нет в этом ничего плохого. Пока сидит грамотный, начитанный националист, туда-сюда, бо. Сян, я просто осадок ушёл. Тойзан, врасплох. Алес вайдали, я милю. Кто она такая? Чего она толкает? Алес Вайда выступает за свою цивилизацию, боху цо, вай дуьйцуш цо, примерно та же самая схема. Человек не хочет терять своё, свои корни, не хочет чужое, просто она за своё борется. Цо кхин хӀума а ца боху, хӀинца ас боху, бо, Ӏаддитуьйсуш шаьш боху оцу наха. Сян, сян, под утро чу кхоьссина цхьа ролик йолу формула чохь. Бывший английский депутат, которого народ выбрал в каком-то районе города, и он говорит, пошёл в эту депутатскую среду, цига осадок ван, юхаваьлла ву иза. Теперь создаёт свою партию «Возрождение Великобритания». Выступает против этого ислама, насилия исламского в Великобритании. Нам это чуждая культура, боху цо. Если вы приехали, боху цо, живите здесь, если вам дают жить, но своим уставом в наш монастырь не лезьте, боху стагу. Шайн зудбераш насиловать ма де, боху. Не надо, говорит, не любите, ненавидьте нашу культуру, не принимайте, окей, ба, но шаьш шайн культура бехъеш, шайниг тӀехула ма. Вай дуьйцург, такие же проблемы у англичан сегодня, прикиньте, доккха хӀума и ду шуна. Мы в этом мире не одиноки с этим исламом. Весь мир столкнулся, и бек нах мехк бохуш бу, самабуьйлуш бу. А сийлахь чохь аьлла хӀара европейцаш, бийлана, цхьа хаза бист хуьлуш, бийла а буьйлуш, бала, не думайте, что у нас такие тупые они. Уьш цкъа метта бойла хӀокхара, а дуьне даьккхина лелла нах ма бу, хӀинца лелаш бу, лелла а бу. А Европа Ӏаш болу къаьмнаш ду, а дуьне даьккхина къизалла лелош. Нах бойуш, шайн гӀовгӀаш миллионаш токкха байа а бош, хьийна къаьмнаш ма дош. Вот проснётся этот монстр у европейцев. Мало никому исламу этому не покажется в этой Европе. Ближайшие 10 лет мажгинарг тӀемийраш бетташ, дубинкаш шаьш лело бу и нах. ХӀунда аьлча шайн цӀоган тӀе Ӏа ца хаьа бусулбачу нахана. Ца хаьа царна шайца дика хилча, коьрта тӀе а ховший, когаш дӀа а хуьйций, бале болу и бусулба нах. Даима всю историю, вот такая история у них. А сонде боху тахана, это ислам не просто религия. Она никогда не была просто религия. Это всегда была политическая, идеологическая, направленная пропаганда у ислама. Это просто религия, ладно, окей, да, но эта религия вмешивается в все сферы жизнедеятельности человека, начиная личной жизни, кончая, как он должен одеваться, думать, что говорить. И хьажийша ладугӀуш настолько, а как это может быть религия? И вот так, ой, моя, что, хӀуман тӀаьхье гӀулеш, ты приходишь к тому, что как так может быть такой религия? Религия, Бог, это вера. В основе слова религия стоит фундамент, верит во что-то. А жизнь — это не просто вера, а дуьнен тӀе Ӏаш верить ма ца лелайо, мосума, ты вот смотришь, ходишь, анализируешь, логикой руководствуешься. ХӀинца хьо дӀавоьдуш, по улице идёшь, и перед тобой лужа. Ты же не будешь верить, что я наступлю в эту лужу, а у меня ноги не промокнут, и я в это верю, олуш, Ӏамчу ма ца хӀутту. ХӀунда аьлча ты руководствуешься логикой, ты понимаешь, что это жидкость, вода, наступишь, будет неприятно, олий, юстагӀолий, или губакъ дӀавоьду айца. И ду хӀума ду дуьнен тӀехь лелаш дерг. А вера — это верить в что-то из сверхъестественное. А ислам это вообще категорически не принимает. Оно просто как идеология заставляет жить, как они думают, как они хотят. И ду и галдаьлларг у ислама. Цундела ислам муха эр дара, иза обречён проиграть в этой борьбе. То есть, может, нам христианству поддаться? Мило, Берса, я тебе не сотоварищ, не отец, не брат, я тебе не могу советовать. Ты должен сам своей головой, не моей головой думать, а своей подумать. Мне в христианское податься или остаться в этом исламе, идеологической, пропагандической вере. Сам думай. Соьга хӀун дан хоьттуш ду? Я просто говорю своим чеченцам, свои мысли доношу. Привожу аргументы и доводы. Ас христианство, ислам ялар, и иудаизм ялар, это одна и та же, цхьа бух болуш хӀумаш ду уьш. Для меня что христиане, что это другое, это одна пара сапога, просто чуть меньше размера или лучше выглядит, и лучшего качества, ши цхьа хӀумаш ду церан, но обувь, одним словом. Суна нохчий хила лаьа тахана хӀокху дуьнен тӀехь. Тахана французаш юкъахь хила дӀахӀоьттича, я не хочу быть французом, берса. Я хочу быть чеченцем. Англичанаш юкъа кхаьчча со цигахь, англичан нохчо воккхавеш Ӏа со царах. ХӀунда аьлча суна сайн гӀиллакх, сайн культура деза хета, хаза а хета. Я люблю отделяться, выделяться из людей. И хӀума даим хила сан. Выделяться из этой толпы всегда сан приоритет хила сан хӀума. Цундела мне нравится быть чеченцем. И я хочу быть чеченцем, не мусульманином, не христианином, не этим, не этим, иудаистом, буддистом, кхин муьлш боху дуьнен тӀехь. Не хочу, боху ас, просто ца лаьа суна, я просто хочу быть. Если я родился в этой среде чеченской, родился в национальности чеченцем, были мои отец и мать чеченцем, раз вырастили они меня в чеченской культуре, в этих обычаях, традициях, дайте мне возможность жить дальше чеченцем, шу дукха дахаш. Кто вы такие, чтобы мне что-то навязывать, доказывать, что это истина? Кхинаг, кхинаг бош, хьо хӀун ю, я муъни? Кто тебя уполномочил? Юха тӀаккха. Со сан кашу, это, мешок костями, дуьйцуш хаза дац, а мешок фекалий, такой же, как и я. Кто ты такой? А хаьтташ, хьан хӀума ца висне. Аллахьас боху. Вот, и дохьал туху. Цундела, берса, сам думай, кем тебе быть. Быть хоть верблюдом. Окей, я принять беру, я тебя просто, я буду тебе относиться как к верблюду. И вот и всё. Извини, пожалуйста, если ты назвался груздем, полезай в кузов, о, сам назвался верблюдом, я тебя как верблюда буду воспринимать. Да, а соьга хаттар иштта хилла, я тебе так и ответил. Тоже, тоже, это, подковырка хаттар ма дай, христиан хила боху тхоьга. Вай ца боху де, берсера, хьо прекрасно, аса ца боху. Ӏиттар шу дан еш ю. Нохчи хила боху хьоьга, хьо нохчи валахь санна. Вац, давай, до свидания, боху аса хьоьга. Кто ты такой? Чемодан, вокзал, туда. Кем ты хочешь быть и с кем ты хочешь жить? Всё равно, и туда мичахь ду хаарий, я бы с удовольствием уехал бы. А проблем, ну, если ты не знаешь, где твоё куда, это твои проблемы. Ищи своё это место в жизни, в это, под солнцем. Я своё место знаю. Но ты за собой меня тянешь туда же, в это. Ну, это ж ты говоришь, поезжай туда, бохуш. Знаешь же, шу а со санна, я не знаю, куда ты меня хочешь. Потом, а соьга хаттар дира, а кем мне быть, а иштта хаттар дича, значит, человек не определился. Ас боху, цундела, езжай туда, кем ты себя чувствуешь. ХӀун эр ду ас хьоьга? Я тебе не навязываю быть сейчас, хьо нохчи хила бохуш, хьийзош вац, он къиймат чо дале, хьо нохчи хила, нохчи юкъа Ӏар дуй, уьш ма дац, къиймат чо дале, и догӀу дац оцу цӀа. Маьрша стаг ма ву хьайн луъучу дӀа а ван, назваться кем ты хочешь. Давай, пожалуйста. Но сила а долу къам хьа а лоций, нохчий олий, тӀе а дуьллуш, ма леладе боху ас. Сайн тӀе дуьллуш хила ца магна со, мага а ца дина ас юм. И я также не хочу, что на весь народ мой кто-то навязывал что-то, чуждую идеологию. Нагахь санна, со санна ойла йолуш нах буй, со юххе хӀуттур бу, поддерживать станут рядом. Боццаш хьо санна ша берут чемоданы, едут к себе на историческую родину. Но нохчи латта, нохчи латта ду юха тӀаккха. Кхетий шу, нохчи латта, нохчи латта ду. Ӏарбош дӀа а дан, вай ма ца бацахь, шу нохчи хила деза, аша хӀара ма леладе, аша важа ма леладе бохуш, вай Ӏарбой хьийзош хӀо дац вай тахана дуьнен тӀехь. Так, какое имеет право Секир Ашам это приходить к нам, навязывать свои чуждые нам традиции, свою культуру? Какое он имеет право на это? Кто ему это дал? Ну, хьо цул уьш хета. Керчь ухуш меттигаш там участки продают. Ну, у нас же есть такие участки, хьада меттигаш, ё-моё. ТӀаккха. Кто-то их отбирает. Сан да ваьхна мехка, цхьаммо хьа ца яьккхина, цуьнгара дерриг сила а до, сан ден латта хьадаьккхина. Къоман латта хьадаьккхина берса. Отобрали у всего народа землю, где жили ихние предки. И назвали эту землю сегодня Россия. И тебя назвали россиянином. Ты в кармане носишь российский граждан, этот паспорт российский. Кхин хӀун оьшу хьуна? Ты сейчас подгоняешь понятия. Не подгоняю, ты пытаешься меня на какую-то частную плоскость перенести и там меня там футболить туда-сюда. А, ну-ка, да. Я не говорю за себя. Я за себя не говорю, я говорю за свой народ. Эй, дукхаг, я за себя ответил, когда оттуда уехал. Тот момент, когда я взял свои чемоданы, понял, что здесь мне жить не дадут, что у меня всё здесь отобрали, я взял свои чемоданы, чемодан ши хьаэца, сан сий хьаэца, кисан бевлла, сан хеча эле, со ара дӀавахана. Маьрша болчу нах, я задаю конкретный вопрос, друзья. Хьо хьайн чемоданаш эцна дӀавахана, ну, есть место, которое хьан дай баьхна меттиг ю. Хьуьнгара хьаяьккхира, схьа вуй цигахь? Хьаяьккхина ю. Ма боху, хьаяьккхина боху аса, хьо мичахь Ӏаш ву? Хьо хьайн цӀахь Ӏаш ву, например. Хьо до России, до Сибири дӀа а вахана, эца шелонга а юуш дуй. Ты сейчас, наверное, здоровым себя считаешь. Лет 10-15, егга хьуна могушалла тӀе а яьлла, и хьайн могушалла а цхьа йо цӀа вор ву. И помрёшь, не знаю, где-то. Дала дукха вахавойла, эзар бӀе шерашкахь. Где-то 60-70 помрёшь. Тахана средний возраст в свободных странах, средний возраст 80 лет, хьо дукха вахар. А мы помираем 60, 40, 50 сегодня. ХӀунда? Почему? Да, тха деда 102 ваьхна, тха да 94, 94, потому что врачи не разобрались. Твой прадед, я говорю об общей картине, юха хьайнаш ма буьйцу, частный хӀумаш ма дуьйцу. Хьан массо а дика хир ду, мы не о тебе говорим, цундела боху аса, хьоьца бала бац, сан бала сан къомаца бу, и я говорю об общей картине. Ты меня опять переводишь на свою частную жизнь, которая мне неинтересна, юха так. Мне интересна жизнь моего народа. Иду ас делаш кху чохь дерг. Я сейчас говорю о проблемах и болячках, и болезнях своего народа. Что мой народ здесь половина по всей земле разбежался, по планете. Кхетий, со санна. И со дӀавахана сан чемоданаш эцна. Со нохчий ца вича дӀавахана. Иштта нохчий со волуш дӀаваха веза, кхетий? Со санна, на моём примере. Ну, извини, братан, хьо цига вахана, а со кхуза, на моём, как бы, одинаково разбежались. А почему мы с тобой разбежались? Вот причина. Ну, сан бахьана, вот, вот. ХӀун бахьана ду, цӀе яккха йиш ю иза бахьана? Свои причины, у меня свои причины. Сан бахьана санна, Ой, назови вот эту причину. Ну, не нравится мне это вот. Ну, всё так, а йиш яц, дийца. А ты молчи и слушай, если не можешь говорить. Ой, да, а я могу говорить. Причина — это русский мир, который оккупировал землю твоих предков. Вторая причина, которая у тебя забирает твою национальность, твою культуру, твои традиции, это ислам. Вот две основные причины, что я сегодня нахожусь вне своей родины. Кхин цхьа причина яц хьуна. Вот ещё причины: русский мир, исламский мир. Вот убери вот эти две. ХӀуматтига так, достаточно влиятельные ребята, нохчий мотт Ӏамош нах балина кхара. То есть, где я живу, бераш нохчий мотт Ӏамош. Так, беса, дог ца до с людьми, которые не в трезвом состоянии, что-то дискуссии вести бесполезно. А почему ты так счёл, что я не в трезвом? Ой, я тебя не первый день слышу. А, ну всё тогда. Ой, цигахь, может, это тоже на третью? Почему? Мы вообще, ну, цигахь, со даима догӀас цигахь ю. Дера яц вайшимма цигахь. А, ну, это за дешёвый отмазки, а, это А, дешёвый отмазки, я ца дуьйцу, так, а кхечу вац, ца дӀадуьйцуш дац, а ю, а так, а ты свой вопрос задаёшь, тот же самый, который задал 5 минут назад. Ситуация мара дастан тоже. Да, дастан. ХӀо меттигахь ван бераш ду нормально, шайн бераш нохчийн мотт Ӏама беш. Бабки сами. А, нохчийн мотт хиъча, нохчий хуьлу. Нохчийн мотт суьйлуш а Ӏамийна, мокха хьаяьккхина пидорасаш ца гӀонаш тӀехьаяхкийтина. Абу Билал нохчи ю. А, мел хаза нохчийн мотт буй цо, хазийта хьуна дӀахӀоттийна? А, нохчийн цхьана хӀуманах езаш йоцуш. Нохчийн цхьана хӀуманах езаш йоцуш, нохчийн мотт буй шега гайта? А, бута, свободен. Бакъдерг эр дара, беса, бакъдерг ам эр дац, а, ну, сас. Надежда всегда, как говорится, надежда последняя умирает. Бакъдерг эр. ХӀинца нохчийн мотт Ӏамош долу берашна кхин хӀун Ӏамадеш ду? ГӀовшахе салам дан деза Ӏамадой цара, чо? Ислам Ӏамош ду, ислам. ХӀа, ду. А главное, и нохчийн мотт Ӏамош бу, это разговор для бедных. Цхьа хьекъал ир доцуш нах буй, царна дийца ду хабар. Суна ма дийца хабар. Нохчийн мотт Ӏамош бу. Кого ты собираешься обмануть, лечить? Свободно. Для богатых что у нас? Ничего, что для богатых в Европе? ХӀун ду цигахь? Чему Ну, всё для богатых. Богатый даёт тебе возможность быть богатым или быть бедным. Это твой выбор. Если ты решил жить на социале, не работать, бездельничать, ты будешь бедным. Всё, кхетамца бо. Но если ты хочешь быть богатым, тебе дают возможность, условия, поддержку ещё поддерживают, прикинь, чтобы стать богатым. Ма декъаза нах ду шу, а социал тӀехуьйшина, если у вас даже какие-то понятия есть такие, есть тӀехуьйшина. Алло, 29-й. Хьан цӀахь 800 рублей безработница берца хьан хуьйцуш ду декъаза нах ду. Амма со цӀахь вац, А, буса бежи дӀайига кхузара тӀаккха, харчийш тӀера, охьа юш ма яц, уьш ялх айд пойман Ӏадисдали, дӀайига уьш. Уьш чӀогӀа таг хеза, уьш арабаха а ва. Ас гойтур ду хьуна ас уьш арайохуш. Ас гойтур ду хьуна ас уьш цӀоганкара мира бечочу. Хьа, шайн бусалба нах дӀабигиш кхузара. Кхузахь уьш бац, мы там тут разобрались. А, цигахь шишан тӀе хиъча бош бой? Цигахь шишан тӀе хиъча бош бой? По сунне педофила музма. Хьан ховшина, мила хаьна? Да, это движение. Хьуна ца хаьа шишан мила хаьа? Сасан, Хасан. Дера, суна дика хаьа, Хасан, Сасан цхьатера мохк бу, ну, ты почему-то отмежеваешься, и хьайн мохк боцуш. Берса, хьажа, дукха, тут быть богатым в Европе, минимум до 30 лет, минимум, ну, до 30 лет надо учиться, просиживать штаны в каких-то вузах, днями, сутками, и читать корт, и книги, что было, иштта атта дац кхузахь богатый. Потом ты идёшь на работу, 5 часов встаёшь, 7-8 хила болх йоьду, и до 4, до 5 болх, и это с понедельника до пятницы, иштта хӀума ду богатый хилар хьокхахь. ЦӀа гӀазкхи чохь санна дац, там, украл, сел, выпил, сел, украл, выпил, сел, дац кхузахь. Кхузахь иштта хӀума ду, вот тогда эта страна для богатых, да. Я понимаю. Сан хӀокхахь богатство яц, но сан хӀокхахь дегга а не надо. С понедельника, пятница кхаччалц, даже иногда выходные. Ну, иштта Ӏаш ву, вот вся жизнь проходит с понедельника до пятницы, с понедельника до пятницы. Я заставляю своего сына. И суббота, воскресенье, и кхача, хаза а хезаш ду, воккхуьйш ду. Я заставляю своего сына просиживать штаны. Не знаю, это сын твой, сан гӀуллакх дац иза. Ой, я знаю, это твой улица, отмежеваешься резко. Точно. Пока он несовершеннолетний, он твой сын, ты его родитель, ты за него отвечаешь, ты на меня свою этот обязанность не перекладывай. Вот когда он станет совершеннолетним, вот тогда я сяду ему на уши и буду говорить то, что я тебе сейчас говорю. Ты идёшь. Цунна 30 шо хилча, это мой сын. Да, это твой, конечно, биологически он твой сын, но он совершеннолетний, уже личность. Вот тут уже я появлюсь, то есть, и буду его перевоспитывать, берса. Ставить на истинный путь. Он иштта атта чекхдер дац хьуна аша лелош дерг. ХӀума дац, хӀума лело аш тойзан. КӀант сан ву, маршалла ду шуьга. ХӀинца сан ву, кхин 10 шо даьлча сан хир ву иза, никуда он не денется. Делера маршалла вай, сан. И хӀун ду, хӀун аша лелош дерг, Берсер, хӀун лелош? ХӀун лелош ду, эфир забивает просто лишними вопросами, и время теряем мы здесь. Просто пустопорожний вопрос. Кабардийца дукха. Бакъдерг ца дуьйцуьйтара шух чохь дац, бакъдерг дуьйцуш верг иштта ара воккху шух. Тхо доьзалш-м ца буьтуш, Берсар, бусалба вац, саг вац, нохчи вац бохуш. И шайчарна тӀекхаьчча, ма чӀогӀа чӀагӀло шу. Тхойнаш битиш иштта Ӏад. Это тхойна луъучу кепара хьалакхио, тхуна ма безар тхойнаш. А, шу охьаховшича. Ши да-нана, цхьа нийса кхетамаш болуш бацахь, цхьа суфистский убежденеш елахь, уьш дӀаелла хӀума шу бохуш, шу пидорас, шу массо а Ӏорга а хойшан, совцуш ма яц, уьш совцае, Берсар. Нохчо яхка шуна. Вот тӀаккха бохуш массаьрга, ислам сегодня ещё лет 10 ду шу, максимум 15, проигрывает во всех фронтах ду шу. Тахана иштта лелаш болуш бу, кхана Ӏуьйранна иштта хир дац, именно в Европе положение хийцалур ю шуна, хӀунда аьлча уже всё, все грани перешли в этой ислам, мусульмане в этой Европе. Будут гонять, бить, преследовать. Назовёшься мусульманином, будут на тебя смотреть как на этого бомжа или умалишённого, как больного человека. Иштта хир ду шуна. И настанет момент, когда просто могут запретить как вредную, человеконенавистическую, фашистскую идеологию. Иштта тӀедогӀуш ду шуна. ХӀунда аьлча, когда вот эти грани все это переходят, это уже наступает переломный момент. Иштта тӀедогӀуш шуна. Вот та Европа, которая была ещё лет 5, 3 года назад, ещё свободная, либеральная. ХӀинца граниш перейти. Европейцы терпят, но недолго терпят. Вот когда они перестанут терпеть, гнать будут всех метлом поганым. Уже дӀадолуш ю процесс, уже идут эти процессы. Давно пора, давно. Очень давно. Цундела сам дол нохчий. Выходить из этой серой массы, которая в VII веке ещё застряла. Ма даккха хӀара къам вай дуьнен тӀехь, оьгӀаз кхечу нахаца. Оставьте нам лицо с гордостью, чтобы мы среди других народов жили на этой планете. И тхан оьздангалла Ӏаддитта вайна. Вы сегодня выглядите в сторону, которая проиграет. На проигрышной стороне ду шуна тахана нохчийн къам. Вай бераш дуй, берийн бераш, вай дайша иштта хилира бохуш. ХӀинца вай тахана, вай дайша буьйцу кураллаш етташ, вай тхан дайша иштта хилира бохуш. Дуьйцу, с гордостью они говорят. Наши дети такой возможности иметь не будут. Мои внуки такой возможности иметь не будут сказать, что мой прадед был вот таким мужиком, олуш хаза дац, грубо говоря. Царна и бахьана дуьтуш дац вай тахана. Нас сегодня, нас наши дети будут вспоминать, как сегодня вспоминают нацистов в Германии. Плюются в ихнюю сторону. Стыдно вспоминать. Иштта хир ду шуна вай берийн бераш. Берсар, хьан берийн бераш иштта лелира муха, тхан деда, ма стаг олуш, бехк ма биллаш, ца аьлча ца долу, жан, иштта хилира, ма Ӏовдал хилира иза. И цунна тӀе а хӀоьттина, цхьа Ӏовдал кхетам лелош хилира и нах бохуш, дуьйцур ву хьуна хьан берийн бераш. Да, я понимаю. И нацистская Германия, вроде бы они сейчас их вспоминают с возрождения, ведь я так понимаю. Сейчас внуки этих нацистов становятся у руля власти. Вот. А сан берийн бераш, дийца оьшуш ма дац. Тебе надо заботиться о своих детях и внуках. Хьайнаш муха хир ду те, а ты об этом почему-то не думаешь. Я щас замутить, цхьаммо бехк била буйш, ну, почему ты думаешь, сениш мухар бу? Ты предсказание, прогнозу. Ну, хьайнаш мухар бу, а за прогнозы. Мерсер, хьайнаш мухар бу, хьан къамел царна уже хууш ду. Хьуна тӀохал дӀабу, хьайнаш, тхойнаш. Тхойнаш Ӏад бечу хьайнаш эца тахана, дӀавоха боху, чемодан хьа эца. Русские приняли ислам. Всем ассаляму алейкум. Я последние полтора года путешествую по мусульманским странам и хочу рассказать, как в Египте однажды меня спасли чеченцы. У меня был ночной перелет из Каира в Касабланку. И мне нужно было купить доллары, мне нужно было поменять египетскую валюту на доллары, потому что в Марокко мне ее никто не обменяет. Я вечером пошел в обменник, и выясняется, что обменник продать доллары мне не может. Это незаконно, они мне могут продать только местную валюту за доллары. Если я хочу купить доллары, то мне нужно идти куда-то в банк. Уже поздно вечер, все банки закрыты. Я понимаю, что если я сейчас доллары не поменяю, я в Марокко окажусь вообще без копеечки, без цента. У меня не будет денег даже доехать на такси до своего отеля. Я начинаю в панике бегать по Каиру и искать. Просто спрашивать рандомных египтян, может быть, мне может кто-то продать 50 долларов, хотя бы 100 долларов, да, за местную валюту. Никого не могу найти, ни у кого нет долларов. 2 часа я пробегал, никого не нашел. И вдруг встречаю двух чеченцев. У них оказалось 100 долларов, они мне их без проблем дали, поменяли. Я им там чуть больше накинул, они даже пересчитывать не стали. Потом я приехал в аэропорт, и оказалось, можно было поменять в аэропорту. Я об этом не знал. Но сам факт, что мой двухчасовой поиск долларов в Каире закончился на двух рандомных чеченцах, меня очень порадовал, и я им очень благодарен. Так что вывод из этой истории такой. Если где-то когда-то за границей у вас проблемы, просто ищите чеченцев, и все будет хорошо. Давайте, салам алейкум. Маршалла ду массаьрга, де дика дойла. Маршалла, Бак. Карам бан мичча край хьо вахча, все равно нохчий кхетах цигахь дуй, вай доцуш меттиг бан а бац. И тӀаьххьара «Ассаламу алейкум» аьлла дерг духийта цунна, шун бакъдерг дезахь. Цунна гӀо динарш нохчий бу, бусулба нах бац. Табак, ма, цунна гӀо динарш бусулба нах балахь, тӀаккха. Цунна гӀо динарш бусулба нах балахь, тӀаккха салам делча нормально ду, но хӀокху хьадисехь гӀо динарш нохчий бу. Да, ацам послать, вара суна тӀе кхаьчча, куда дальше, да. Ацам массарна а вай массо а цхьаьна тера ма хета, кхетий, ислам, мусульман, массарна а кхузахь тилнешка этӀош хилча. Он не может выделить, муха го цо иза. Для него все мы мусульмане. Цунна хета, это послать вара просто-напросто, шёл ты нахрен отсюда, аьлла, дуй. Мир ца тохала, нормально долуш цунна ду. А то, что история наигранная, выдуманная, никто не заметил? Иза тидам хилар сар, амстар, ну, эцу дам да алам ала цара, массо а хенахь именно чу а кхосса иза, кхетий. Цхьа диннарг а, хилларг а, даже хӀунца специально дуй иза скрыть дан гӀерта, а тахана дӀайоьдучу политик массо а метте вай, иштта вай бу-кх цара дӀабоьдуш берш дуй. Суна а хета иза иштта наигранно. Ну, хӀинца историю разобрать йичи, Абак, маршалла. Историю разобрать йичи, ша цхьа шо, ах шо путешествовать деш ву бах цо. ТӀаккха он с Алжира в Марокко или с Марокко в Алжир, короче. Шега долу ахча разменять дан веш бах, потому что в другой стране не будут, валюта другая. Разменять динарг 100 долларов бен дац. И вот что это за человек, который со 100 долларами Кхин капитал йоцуш путешествует полтора года. Цхьа тупо ца хуьлу история? История муха ялахь а дон, пошёл ты нахрен, я драк цунна. Борз, Рамштайн, вай просто даже кхузол дӀахӀеттича, вай кхуза Европе хьакхаьчча, кисан злоты хилла ван массо а масийт, короче, тайпа ахча хилла. Уже зат чекхбовлуш санна, хьаэций, дӀаэций. Яра иштта специально лелаш хилча, Рамштайнс ма бохура, 100 долларов эцна, хӀу дан гӀерташ, юкъаме, чё он первый день там, цхьа тамашийна, непонятно хӀума ду-кх иза, дуй. Кхин шегахь яхаш доций, он это как показал, он говорит то, что ша вукху метте дӀавахча, в другую страну, на такси до отеля, короче, даже дӀадала ахча дац бах шегахь, в долларах, да? А то, что сумма, которую он поменял, это было всего лишь 100 долларов. Представь, дийнахь дӀавахча цигахь менять хӀу 100 долларов, хӀу егга цо снять? Это Я русский мусульманин бохуш, иштта видеош йохуш вара. Из какой серии ду хаьий шуна? До, из вацар. У нас есть, короче, нам нужен человек, чеченец, желательно, чтоб из Турции 200 килограмм Камасутры Аллаха перевезти в Европу. Нужен комби какой-то, Мерседес боху. Иза ду, лахийша ю боху, ду нохчий. Не, хӀунца явно массанхьа оьшучу, вообще хьалха цара никогда в жизни вай даже хьахог боцучу меттигашка хьалха доьттуш ду-кх цара вай, дуй? Миччахьа а хӀуъу хилча иштта, ну, уже с лучшей стороны бийца гӀерташ. ХӀума тоъ ма тоьий вайчарна, Ӏу, шу ма чӀогӀа ду аьлча, кхин а чӀогӀа дац. И тӀе двойной тельняшкаш, и тӀе хӀуъу я тӀе дац. Оцу хӀуманах чӀогӀа Ӏехало вай хьастича а дац, о, Дела, ма дика саг ву, хой, ма дика ву хьо аьлча, уже клюют на это, дуй. Эх, ас мел беккхи-кх аьлла догӀуш дерг, амма дуй, в первую очередь, а то, что тоьлуш берг, он об этом и не думает. И дика подметить дина, Хьабак. Вай кху чохь 24 часа почти дуьйцуш ма дуй иза уже, мел чӀогӀа дебил хилча а цхьа пробить ван, всё равно ладугӀуш хилла олуш вайга. Ну, амма менчи хӀунца оццул уже хьалха хилларг а юха калдоккхуш, юх-юх, юх-юх дуьйцучахь, изменение яц аьлча, со ца теша, чӀогӀа ю изменение. Ну, цхьа дуй, всё равно хьан гучийла-кх йолуш, юха а, юха а дебилаш дац. Ва, ванан йолуш, кхузахь муха лела техьа, нахана юкъа йолуш, муха тарло техьа аьлла дуй. ХӀунца аса TikTok чохь хьалха-м суна хаа ма ца хаьара яра, хӀума еана цу чу лакхахь прямой аьлла тӀетаьӀча, хьан гучуьйлуш хилла олуш. Знанес хьастагӀа подсказать дина, иштта цу чу ваьлла. Массанхьа вай дукха дуьйцуш, кхетий? Массо а метте вай верг ву, мел верг тур даьккхина ву. ГӀазкхий, ца гӀазкхий, вай хьалха дукха, вай дукха кхузахь, оха дуьнен тӀе суна-м ца хаьа, кхин вийца саг воцуш санна, кхин дийца хӀума доцуш санна, вайна тӀехь сецна-кх хӀара хӀума данный момент. Рабак, цац болчара, вон хьайван цига. Церан цӀе ма яккха вайн, хаьа шуна вай мила дуьйцуш ду вара, иштта дуьйцу цара. Цхьа косвенно хьахьа дуй. Вай конкретно легаш тӀе хӀиттина царна, кхетий, къурд ца балаш тӀедолуш ду церан хӀунца. ХӀун эр ду тӀаккха? Дала са доккхийла церан, лешкара вахьа ца долуш. Цхьа ши де ду я кхо де ду, короче, ну, ахь суна цхьа меттигаш хийца ма лай болх беш. Хийцар цига цхьа, я слышу, вай цхьа Ӏад Ӏоккхун дур локхуш, цхьаъ ду, цхьаъ бу-кх, цхьа чӀогӀа дуй, назм олуш. Уьш бу-кх цигахь нет-нет ладугӀуш. Легаш тӀе шад хӀотта вис со-м цаьрга дац. Цара дуьйцуш дерг полностью дика ца кхетахь. Цу юкъе цхьана хьахо-кх, хьахош иштта момент ю-кх цигахь пайхамар. Ас хеза суна, ну, не могу уловить, ванан, мила те хьуна цхьа нохчи. Вукхунна дика звук ю цуьнан. Машен чохь ю аса иштта. И раз дӀа тидам бичи, дӀа тӀе вахача. БӀаьрга хиш, бӀаьрга хиш даьлла цуьнга ладугӀуш цхьаъ ву-кх суна, уже бен нохчи ву хьуна аьлла. Нохчи ву йо, ма ба, хӀа? Аьлла, хьан раз аьлла, видать, шен жӀов тоьхна хир вара, наверно. Мила, хӀун хьаьнга ладугӀуш ву хаьа, мила, муьлш бу хаьа, ца хаьа шена баха иштта. ЧӀогӀа иштта ю шен, короче, ютуб чу лацхьана тӀе нисвала. Ца хаьа хьуна, ца хаьа, ткъа хӀун лакха а, хӀун дийца а царна, цара цу юкъе Мухьаммад хьахош хеза шена чӀогӀа. Представь, дийна цхьа Ӏарбо ву кхер дац, вообще шен дин хӀума а ца ховш. Цунна тӀе а хаьа иштта. Вот это, всё равно битта дакъа цо дуй даг чохь. ХӀун дийца ца ховш, иштта дӀа а хаьа, всё равно чӀогӀа ма лакхий цара аса. Иштта цхьа Ӏарбо ву, хӀун ду, мила ду ца хаьа, но факт. Кхин аса догонять дай а цунна, милаш буй, я и не стал объяснить давай, аьлла, дӀадовгӀара со дац тӀехваьлла. Яьккхина хьуна, хӀун дуьйцуш ду да. Зомби, зомби, я литари аша волча бак. Да, да, суна прям 100%. Цхьа дина вара аса дуй. Укхузиге ахь юххера, укхузиге суна хьакхечо, Ӏарбо цхьа а я марха кхобуш вац, я ламаз деш вац, короче, я динца бала а бац. Мусульман, ну, мусульман, ну, ала цо, и всё. Кхин дальше хӀума дац. Вай дуьйцуш дерший, вай кхузахь кегош дерг, вообще бала а бац церан, кхетий? Оцу маьждиг чу Ӏуьйранна а, суьйранна а, Ӏуьйкъашка а чу оьхучарна а ца хаьа, вайна ховш дерг дуй, кху чохь вайна ховш дерг ца хаьа царна даже, дуй? Дала мукъалахь дӀадохуш ду церан багара а, церан коьрта чуьра а, даг чуьра а ду, дӀадер ду, шадерг а ду. Цу тӀе доьдуш ду хӀара. وأن سعيه سوف يرى. وأن ليس للإنسان Ӏатия буту. Регулс вуьйцу, ма ву регулс. Ай, буту ву регулс. Велха, бу элира. فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواء؟ تدوس. Табак, регулс святой ма ю. Тахана хӀунца, ну, а велхал, хӀун эли цо, хӀун эли цо, два-три слова и сразу плачет. 65,4 дӀадийшина. А, регулс ю, юьйцуш. И бари Рамштайна. А, ас просто по номерам. Клянусь, редакци Абак, вай хӀун ду хьовса дона, цхьаъ корта болуш хӀума дона, ша цхьа боьха палцарла. Буду 55, 58 ду моьтту суна. Каждому мужчине в раю будут по две гурии, у которых через 70 одеяний будет виден костный мозг. Иза хилла. Ой, да, да, вай. Вообще дӀагӀетта кхара до. Иштта и пайда мел боцу, эхь мел долу хӀуманаш дона, и багахула дона, и шаьш санна Ӏеха а Ӏоьхуш, нах дона, Ӏеха а бина, и нах шайна тӀехь белха а беш, цара цхьа зомбиш йина лелаш ю-кх и хӀумаш. Тахана ахь нохчичунна дона, гӀазкхийн маттахь я нохчийн маттахь дӀалекхча, дӀаваккхий, оха чуьра хьераваьлла, лартӀар ваьлла дона, цо хӀуьйза бохург цара дона. И шаьш санна Ӏехача дона, кхана цхьа хӀума ду моьтту-кх иза. ХӀинца хӀокхо ма боху, Рамштайнас ма боху, 65,4 дона. Нохчийн маттахь дӀалаьцча, инзаре цецбовр бара-кх уьш дона, и соблюдайте дона, указанный вам срок 3 месяца, месячных дона бохуш. ХӀун къамел ду и, да? И шаьш санна Ӏехача дона, цунах хӀун святой хӀума хуьлу дона. Книга гинекологии ю-кх, хӀума яц-кх дона. Ой, и обязательно гинекологический дона, цхьа текст дона, зачитать дайча, и шаьш санна дона, Ӏеха а Ӏоьхуш. Со, кхин дона, дийца хӀума доцуш бу нохчий дона, и ца дийцча. Межчо хӀиттана, мичча хӀиттана дона. ЛартӀахь хӀума ма дац уьш, вообще хьерадаьлла хӀумаш ма ду иза. ХӀара идиоташ, цара хӀун дуьйцу ца кхетаре тера дона, и а хӀуьттий дона, кортош лесталуш лаьтта дона, ялханца ца боьлхуш дона, уьш санна. Ну, хӀокху хьан чӀогӀа цхьа хӀума шайн локха моьттуш лаьтта ма бу иза, цунна царна тӀе а хӀиттина дона. Придуркаш деш ма яра ю. Борз хӀунда цкъа локхуш берш а, зикар дерш, молла тешаш берш, валлахӀи, суна абсолютно новкъа бац олуш хетий. Ну, цу ден тӀе дӀадахийта, хӀунда нах а вообще хӀумма яц бохуш, хьан тӀедогӀуш долу дерг дуй, и ду опасно дерг, который скрытно хьадеана-кх, иштта пошагово дуй, хьалха дийна дахьа, шайн чекхдолу доцун дела, они подбирают моменты, тӀемах доьхна, дӀасаваьлла, хьо мел верг юха дӀанисвала гӀерташ, цхьана агӀор валлаш юккъе, оцу юккъе внедрять деш ма дуй цара хӀуманаш. Это. Ду, ду, нийса боху, Абак, нийса боху. Технично да цара деш дерг, мы вроде ведди, дӀаведди, хьаведди, кхуза даже эццахь шийвар йоьхна, кхидерг дӀанисделла далале. Кхетий хьан бала эцунна тӀе после разрухи цхьа а меттиг ма яц сразу иштта нислаш. И вот этот момент раз аьлла, акхара внедрить дай, хьан даге хьаьжна, хьан доьхна догге, хьан доцу тахана аьттонаши выжить дан гӀерташ моменте они раз подкидывают новое. Естественно, цу тӀехь действовать ма ду, пропаганда действует. Ну, хӀунца уже всё обратно, обратки валелла. Иза уже сацалаг яц. Мы, я не знаю, застанем или нет, молодёжь, да, там бу, но иш кхин а цхьа 25 хӀунца вай а цара йина йолу, вайн юкъера бохург барт а 25 лет хьаэцчалла кусоки, я думаю, это ускоренное будет, олуш хьан метта бохуш. Иштта хета суна, Дала мукъалахь, иштта хирг ду иза. ХӀунда аьлча всё, лёд тронулся, как говорится. Вай дӀадолалахь уже дӀахьог долуш, молодёжь ю, тӀаьхье ю хьалйоккхуш. По-современному ногу дӀабоьлхуш беллаш бац. ТӀера эцциге йош хьаваьхкине я гуронаш, иштта основном цхьа а за этот период дешний, грамота ялар и еша мотт бийцам Ӏамма Ӏайо, но грамотности нету. ЧӀор ду кхузахь меттахдаьлларг. Дальше, который щас идёт, кегий деш уже, которые здесь выросли, цара дӀадоккху ду аса дуй. Иначе цуьнца дӀавахалаг вац. А мы любим жить, любим роскошно жить. по-бедуински, мы не привыкли. Главное, самбаьхна, хӀинца кхин а самбуьйлуш бу. Дала аьтту бойла некъ дуьххьара юкъе араваьлла, яра дагадеанчунна Дала дӀабазорг бу-кх амал, адамо хаза цӀе а юьсур ю. Иштта хӀума ду-кх. Сиха ца хилахь, хуьлуш ду шуна уьш. Дала мукъалахь, Абак, хир ду. Сайн аз далахьара, ас и нохчийн маттахь долу мохь тухуш доьшур дара, и долу цара санна ду и нохчийн маттахь. И 65,4, и хӀокхо бохуш долу 55 долу кхидӀа деш а дуй, лакхарна дӀагайтийта оцу роликаш чохь дона, цара беш болу мохь, цара деш долу чӀогӀа дона, нохчийн маттахь муха ду. Делахь ма хаза хир дара и дона, ма чӀогӀа хаза дона, молла кхайкхар вай кхидерг дона, вуьш деш долу цара. И доьшуш долу аят дац и шаьш бисмилла деш. Уьш а дона, мохь тухуш, дагӀа дӀа а хозуьйтуш дона. Крайней мере, тахана пхьармат, буто, вай от Северный Кавказ, от России уже всё, вевзаш ву кхуьш, вевзаш бу кхуьш, дуй. Хаза нехан санна массо а вай, хьо Турци а хевшина, Ӏелам нах бу бохуш берш, цхьа а ван воьхуш вац. Они тоже внутри уже гадают, сидят, далахь, ма пал бу. Кхана лам юьхьӀаьржа, мер кӀел ма ю. Свои же не примут. ХӀун хила дала техьа боху шаьш, оццул эрна йина йолу хан не хочется бросить. 1500, 600 маьждиго массарна а кхочуш дац цу чу хьехам бан. Вай кхаьчча а цу чу воьдуш саг ца хилча, цара хӀун дагадо, дӀакъовла деза ду. Цундела ца вогӀу цхьа а уже знают, там нету ничего, вайна пайдехь дуй, оправдать дан хӀума дац цу чохь. Эхь ду дӀахаза ду. Шайн маттахь дӀахаза эхь ду царна. Кхин хӀумма дац. Со хьожур вара, оцу могӀанна ду, хӀула нохчий лаьцна болу могӀа, отдельно ма хуьлий. Цара, церан яхь сирчу дона, муха хуьлу дона, ма дара цунна ладоьгӀча цу аятте дона. Делла дӀа ма цецбевлла шаьш, мичахь лаьтташ бу, шаьш хӀун леладо а дона тӀекхеча. Нийса боху, Абак, Дала мукъалахь дона, кочар дер ду и дона. Шайн коча ма дарра, боьха хӀума санна шершшан вай коча деана ду, иштта боьха хӀума санна шершшан дуй. Охьа а доьссина, дӀагӀур ду шайн хьадеанчу дона. Дуьненца дохьара кхуза роликаш ца яхча. И цара дуьйцуш долу Фатихьат доьшу, цунна тӀаьхьа дона, нохчийн маттахь дона, аят доьшу. И ма дара, ша ма дара, шен перевод царна дона, ша и цара мел юьйцучу боьхалла царна дона. И Даллал собар делаш боху, ма баьхкина дуй. Мел йоккха дона, къаьхьа де святой дона, великий знание дона. Тхан боккха чулацам бохуш хӀума дуй дона, ялсамане ваха а, кхидерг дан а. И ца дийча, кхин дийца хӀума доцург кхин дона, кхин Аллах дона. КӀирни ду тхо дона, хьакхара тахана кхобуш долу марханаш дона, маса де ду дона, лоьхуш оцу каран чохь. КӀирни. ЦӀийш охьаэгӀар зудчун дона, ма-дарра дона долуш ду, кхидӀа дегна дац кхера. Каруш дац тхуна. И Ӏийса ву, дӀа чу уьйчу, хьа уьйчу, дӀа уьйчу, дӀа уьйчу дона, и цхьацца аят хьакхалош, цу юкъа кара ца деш. Ца хилча, карадойла ма дац аса дуй, ца хилча. ХӀунда леха техьа цара дуй? Цхьана раскопкаш карийна аьлла хьаладаьккхина, иза нийса дерг ца хиллера. А, яра нийса дерг ду, яра раскопкаш йина, через лазер хьаьжна ду, яра ду баккъал дерг аьлла, цхьа исправить дина, цхьа ногу дӀаваха ховца, цхьа агӀо цара йича, куда бы ни шло. На всю жизнь аьлла, цхьа дайтина, цхьа элп ховца йиш яц, цхьа хьатта. тӀера цхьа хӀума дӀадаьккхи йиш яц аьлла. Шайна тоьхна хӀоккхул капкан муха йоху, вот это не пойму. Юха ша-шайна дон когах тухуш топ юха. Дуьйцуш цхьаъ до, кхера лехаш каруш хӀума дац дон. Уже хаам делахь а Ӏийсана, цуьнан устаза ма вай Султан дона, ваха а вахча, хӀун дийр ду ца хууш. Мисканаш дона. Ӏийсайна борз, Ӏийсайна хаьа ас просто кху чу ца ваьлча, ца Ӏелла аз юха, чу ваьлча шена тӀаьхьа хьо цигахь. Церано цигахь ма вуй аз гӀаскхаш цигахь территори тӀе. Ша цӀоган тӀера лацар кхераш, цундела валлуш ву иштта цхьа сурт хӀиттош. Суна иштта го а бакъдерг хӀунда ца дийца. Иштта цхьа ца хилча, иштта явно цунна окху чу ца дуьйцуш хӀума дац. Со ма гойтура иштта цхьа жимма сайца цхьа осал, цхьа хӀуманаш кху чуьра цхьа дуьйцуш хилча, со кхин гӀо гойтура со цу чу. Он не может без нас. Я ма яц кхин, яц чат, который бакъдерг дуьйцуш, литча мел дерг охьадуьллуш кхин меттиг яц, борз. Гуш ма ю оцу, ой, TikTok чу массанхьа. Нету другого канала. Душе иштта цхьа вай цу просто сурт хӀиттош хета суна цо, дуй шен цӀе хьалацахь шайн цу чу тӀом бан шора аьлла шен отмазка хилийта. Лишний раз гучуваккха а ца лаьара суна иза иштта хилахь нафсе. А, хьо иштта вон аьлла, юха цхьа бала тӀебогӀахь халахета ду. Цундела Цундела со ду цунца дона, аса дона, хьалха санна. Хьийза ца во иза, ну, чӀогӀа тасавелла ву, и аят карда ду. И Султан хьийзош ву, и тӀаьхьа а ваьлла ду. Лаца, лаца, аят ло шена бохуш. Иза тӀаьхьара деанарг ма ду. ХӀокху мархи баттахь дона, мархи бутт дӀаболуш, иудейша дона, Тора доьссина, тӀаккха юккъе баьлча хӀара мархи бутт, христианашна дона, Евангели доьссина, чекхболчу хенахь хӀара мархи бутт, Коран доьссина аьлла, аят дахьаш веана. Маса де ду, хӀокху мархи дона, баттахь кхаба дезаш дерг дона, лоьхуш. Висканаш дона, кара ца дан дона, цхьа а лар тӀехь дона, чу кхоцца. Ну, вай-м ца боху цаьрга хӀумма дона, я Ӏийсага ца боху, ну, бакъ ду, и Султан юй, ай, да, дала ца ма доьху хӀума юй, я. Хазахета дӀалур ю ша шен йоӀ дона, пайхамаран хазахета дӀалур яра ша. И тахана ван а веана шена хьалха хӀоьттича дона, хӀара дерриг дуьйна дан цуьнан йоӀ елла ца Ӏаш. ТӀаккха оцу чохь мел волчо хатта ма гӀаьттара цунна дона, цунна хьалха къункар хӀуттур вара йоӀ, хӀун аьлла дийдара ахь, хӀун аьлла дийдара. Мохь хьоькху цо дона, шу хӀун бала бу бохуш. И йоккха боьха хӀума ю. Нахана юкъахь оцу кепара дона, къамел деш волу саг, реальности дона, хьалакхаьчча чу яха хӀума хир ма яц. По факту дона. На каждого султана халиф. ХӀун элира ахьа цо? Сом ца кхин, ца аьлла цо. ХӀун бала Картайга, во, Карфаген, во. На каждого султана найдётся халиф, бахара. А, маршалла, маршалла. Кхин ду. Бутос дона, дика дона тусуш. Тус ма беза дона. Представь, ден хӀунца хьавеча вай кху чу любой, даже сий тӀе кхуьйцуш хилча, ма кхийдахь аьлла, вичча вистхилийта вай кху чу любой вег. ДӀавахача цхьаннахь уже вай кху чуьра вуйла хилча, цара включить ца воккху дац. ХӀун ду а тӀаккха? Ӏа а хайна доказать дан, цхьа спор е, цхьа хӀума дан ца деза. Кхин доьналла дац цаьрга, дуй? Я хьакхайкхича хьа а ца вогӀу, дӀавахача цига а вист ца хилийта. Эцу шайн цхьа костяк я шайн WhatsApp чу Ӏайша тӀаккха. WhatsApp чу хилча, кхин цхьа а юкъе гӀерта вецара. Кхуза юьхьӀаьржа ца хӀиттош, вуй, нахчий. Аба, хуьлуьйтур вара цара вист дона, шайн дуьхьал дона охьадилла, иштта бакъдерг далахьара. ХӀара аша дуьйцург харц ду, ХӀара ду бакъдерг дона, хӀара бакъдолчунна тӀехь дона, аша дуьйцург дац аьлла шайн ала далахьара. Царна хаа ма хаьий, Ӏамийначарна хаа ма хаьий дона цу тӀехь дуй. Шен дӀа тӀедеана долу дона, кху чуьра дӀаваханчо шен тӀедеанарг цу чохь дуй хаьа цунна стопроцентно дона. Но ша Ӏехийна йолу аудитори ю, цу йоккха аудиториш хуьлу церан цу чохь. Ах эзар, эзаршкахь дона, аудиториш йолуш страница ю кху Инстаграм чохь. Сразу блокировать, вот цара сразу. Йо тӀаьхьаш лоь. Да ма дац церан дуьхьал даккха. Цкъа а ас динца бала хилла воцуш дона. Хьо цхьана шар чохь дона, суна хьан мел гинарг. И цкъа а цӀа дона, юххе аьттехьа дацара дона. Хьо наха дона, сайга хьалха хаьттина дона, хьо мусульман ву аьлча дона, хӀаъ, ву ас баьхнарг дона, оцунна дона, цо эхь хета суна дона, нах гича. Дала дона, ма аккха хӀума йогӀу бохуш, аьлла, бухуш бохуш дац, дагахь дона. Хууш ма хилахьара цара, ас аьлларг ма дара бохуш дуй. Хатта ма хӀоттара дона, мусульман вай, кхузара болчара дона. Да, да, олура дона. Кхин хӀун ду ца хаьа дона. Ну, бакъду ца хаьа, дика ду и царна а ца хууш дона. Вообще юьхьӀаьржо яра дона. Хуучунна дона, действительно дона, дагахь дисар хир ду, адам дац, аккха хӀума йора аьлла. ХӀокхунна рабство еза, хӀокхунна педофилия еза, хӀокхунна инцест признавать де, хӀокхо дона, просто дона. Оцу динан цхьа хӀума аьлча, корта баккха кийча вора, представь де, цунна коьрта чу гуччо характеристика хьо лаьцна. Потенциально дона, зверь йора аьлла. Причём дона с бешенством в голове. Борз, кхин хӀума децахь, аят, хьадис, сахьих, хӀуманаш Ӏамин, кхин хӀума децахь дуй, я вуьшта дуьххьара дуй, я сахьих хӀун ду ца хаьара, Бухари мила ву ца хаьара, Муслим мила ву ца хаьара, аят хӀун ю ца хаьара, хьадис хӀун ю ца хаьара. ХӀинца уже а нах кӀезиглуш бахьана уже хадо, начинают копаться, искать, муха лаха деза ца хаьара, иза уже дӀадуьйцуш, кху чуьра дукха хӀума ма Ӏемина. Просто хьан гучубийла ца лаьа, сейчас ещё скрытно, кхана лам раз аьлла, обстановка ховсале, тӀаккха хьан гучубийла бахьана ша зезагаш санна дуй, подснежникаш санна хьан гучубийла. Собар дела, Абак, тхо тхаьш ду ала хӀума бохуш бара, хьо сен ца веш. Тхо тхаьш ду ала хӀума бохуш дуй, шорта. Иштта хуьлуш дуй процесс дӀайолаелча. Элла дола, шайна дика доккху царна иза. Шаьш адамалле боьрзур бара уьш. И боьхалла дола, коьрта чу дог тӀера дӀа а яьлла, шаьш цхьаъ леладо а моьттуш. Да ма дац, да ма дац. Цхьа а тайпа дона, адамалла долуш хӀума ма дац, тӀелаьцнарг. Просто шайна и ца хаар дий, цара и ишаьрга санна Ӏела а оьхуш дуй, йоккхай дегнаш дона, Ӏела дина-кх дона. Цкъа и коьрте дона, ма-дарра и дирзинчо даьхна. Даьхна ма оьгӀазло боккхуш боху. Вай дийцинарг кӀадда доций хӀора дона царна. ХӀорш ма бу, хӀара бора бохуш, вообще дона, я матта совцуш боцуш, тӀетухучуьнга дона совцар боцуш ма бу. В основном молодёжь. Хьал дара кхунна царна, дуьхьал кхетта, Ӏарбичо дона царна, цхьана дас ахи ала дона тӀаккха. Дохко бой баранаш нохча дона, и дийцина аьлла шаьш а. И тӀедогӀуш ду, и гуш ду, тӀедогӀуш ду и. Ду чӀогӀа хийцалуш ю дона, молодёжь хийцалуш ю дона, полностью дона. Хьожур ву со дона, Ӏарбочо цаьрга хӀун олу а. Я Ӏарби царна хьалха хӀотта лаьхьа ца лаьа дона. Суна дукха нах бевза, иштта сайн хеннара берш, особенно вай цӀахь Ӏаш, уже къайлахь ладугӀуш, вай дуьххьара дӀахьахӀитташ, суй тӀом кхайкхинарш, тахана уже каждым днём цхьацца волуш, юха волуш, къинтӀера ваьллахь бохуш дац. Гучубуьйлуш бу, тӀехь къамел дац. Ну, амма дуй, галдаьлла, гучубуьйлуш берш а, баккъа берш бу. Это молодёжь, это молодёжь ю вай, а именно период ю вай, 25 лет. Уьш бу а цхьа а я деша, я цхьа а хӀума дан кхиъна а воцуш, кхуза хьакхаьчча, кхуза Европе, они шайна цхьа а сразу мотт ца хов дела, для таких хьавайтина ву а тузик, кхетий? Первый раз аьлла, забросина, и все туда поплыли. А тахана уже кӀезиг ма белла церан уже, всё, нету, как раньше. И тузик ша ма ву дон, как приехать за границу, как получить права бохуш. Хьалха дон, 3 километр луш хила дон, салмаш а ца луш. Кхин хӀумаш дуьйцу ша ма ву дон, вайшимма вуьйцуш верг дон, тумсо валахь. Эй, доьху хӀуманаш дона, шайна ца хууш долу хӀуманаш, и дешнаш дона, просто на зубок Ӏамадина. Уьш повторять деш дона, хийла дона, нах дера хьийга митара. ХӀинца шаьш дуракаш уьйза царна переводчик леха дона. ХӀинца ма хала дац цу перевод, GPT чат чу кхоьссича, любой текст перевод до, любой маттахь до. Придурок, шаьш тӀаьхьа уьйлуш тера ду уьш. Шаьш просто багахь дона, и дешнаш зубрить деш. Юха шаьш дийца, шаьш цхьа хӀума дуьйцу а моьттуш. Хьакъ ю дона гинекологи кинчик дона зачитывать деш. В натуральном виде гинекологи ю кхин. Кхин цхьа а тайпа хӀума дац кхин. Отдельно ду керстанера дона, и книга отдельно ю по медицине. Хьакъ дона священный текст ю кхин. Мел лартӀахь хӀума дац абат. Хьердел, ма ду иза. ХӀу святость ю дона, йоккха ю кхин книжка, дуккха ю кхин церан дона, по медицине книжка. Иш хьаъеш, я иш мохь тухуш, иш аксан велха а вохуш, еш хуьлу кхин дона, вайчарна, кхечарна дона, хьакхаьрга дона, гуттара чӀогӀа къаьхьа де дона, Аллахьига дора бохуш. Къаьхьа де неӀмат ду, гӀо цаьрца дона, йоккха польза йолуш ду, доккха чулацам бора бохуш. Ду къамел ду, да. Вообще лартӀахь хӀума ма дац иза. Хьо цхьа узкий дона, профиль ма ю дона, медицине шен. Шен мел Ӏамеш, шен дин тӀехь а вахуш шен. Нахе юьйцуш яц иза, тӀебаьхкина зударшна лелош хӀума ду и. ХӀан-хӀа, хӀокхара дона, маьждиг чу а даьккхина, минбар тӀе а даьккхина, ишак санна, ай бохуш, елха а йоьлхуш дона, юьйцуш ю. Вай, лартӀахь хӀума ду. Мичахь, муха, вообще муха допустить дина цара шаьш а дона. ХӀун знанеш ю уьш? Я хӀунда хаа дезаш ду дона, оццул дона, маьждиг чу деана долуш адаман дона, хӀунда хаа дезаш ду иза? ХӀорш хӀун бу, хӀорш гинекологаш гӀача бу, ша берш дона. Святые гинекологи дона. Я инцест я дона, меттиг дона лоьхуш, я бакъо лоьхуш баьхкина бу хӀорш дона. Ша шаьш лартӀахь бала, хьан нохчи мара вац цу чохь дона. И дона, и знание лаха баьхкина бац уьш. Хьакха действительно цхьа, чӀогӀа цхьа священный, цхьа святой хӀума дуьйцу бохуш, Ӏеха а белла лаьтта ма бу уьш, ишакаш санна дӀахӀиттина бу. Цкъа и цхьа кинчик хьайиллина, ешна ма бац цхьанна маттахь, я нохчийн маттахь, я оьрсийн маттахь, Ӏаьрбо маттахь, тем более дона. Сайчул башха кхин бала кхаьчча хир бац. Цара теша а тешна лаьтташ бу-кх дона. Уьш цхьа нах бу, уьш цхьа адамаш ю моьттуш. Цара дуьйцург цхьа дош ду моьттуш. Ца лаьтташ дона, шайна дона, эхь хилла ца Ӏаш, шайна къинехь ду и бохуш, цара Ӏеха а белла лаьтташ бу. Ткъа хӀинца хӀокху чохь дуьйцуш дерг дона, суна санна ца хезаш ма ца бисний уьш, суна ма хезний иштта, цара шаьш хьажа аьлла. Цара шаьш хьажа аьлла хьажийтина ма ву со дона оцу Хьармате дона, и роликаш яц. Шаьш хьалалатина хӀокху вай чу баьхкича. ХӀокху чохь вовшахкхетча. ХӀинца тахана хир бара уьш кхузахь дона, на 23 февраля, цигахь дона, нахана хьалха выступить де аьлла, уьш хьа а баьхкина, цхьа план ю бохуш, цхьа яздеш Ӏийр дара хӀокху чохь. Если бы не тот год, который прошёл. ХӀинца кху чохь хила безаш бара уьш, по идее, дона, телефонаш хьаечча, дӀаечча, ХӀара эр дара яхь, вуьшта хӀара меттиг сочетать яра яхь, важа меттиг дона билгалйоккхур яра яхь бохуш. Шаьш хӀун кечъе бохуш, аса цхьа цумаш кечдайтара цаьрга дона, цӀера баьхна нахана. Мел езаш хила йолу, яа, некъ, кхидерг дона, царна ца хила долу молха, кхидерг бохуш, иштта цхьа дӀагойтар, хӀоккхул бен яа лур яцара шуна царна бохуш, оцу берашна гойтарш дона, цхьа инсталляцеш лелийтара аса цаьрга. Дуккха нах ма бохура, чу начале бераш догӀура, бераш дала де аьлла, берашна дуьйцура аса иза, юха шолгӀачу дона, вовшахкхетачу шарахь чохь дона, уже цара царна дона, уьш баьхкира, баккхийнаш баьхки дона, цхьацца зударий баьхки дона. Юха кхозлагӀа вовшахкхетачу къамбеллаш тӀаьхьа баьхкина. И нана йоккха зал хьалуьзина дона. Чу кхуьуьйтуш ца хилла дона, ша-ша вогӀур ву аьлла. Цара заявка йина, йоккха меттиг лаьцна, царна дуьйцуш ваьлла со. Оцци дона, шаьш хӀокху чу баьхкина тхо кечам бан дона, цхьа цуман кечам бан вовшахкхетта, шаьш гайта а гайтина суна. ЛадогӀара цо хӀун боху. ТӀаьхьахьуьйр вара цо дуьйцучун дона. Ма инзаре къаьхьа ду цо дуьйцург дона боху. Шаьш со хьажа хьажийтар. Со хьажа ваьлча, юха баьхкина хоьттуш бохуш. Ас боху цо дуьйцург дона, ас шуьга хоьттург ду. Кхин гена даьлла хӀума ма дац. Со ма ву шуьга хоьттуш лелаш дона, ас мила вара дона, Адамси, Хьаваси дона, цхьа да, цхьа нана волуш, суна хила ца лаьа бохуш, дагадогӀу шуна шуьга дийцина дона. Со муха хир ву дона, цхьана дех, цхьана ненах хьаваьлла дона. Вай ша деши муха хир ду дона, со дуьйцу бохуш. Вай ас стигал со оццул хьалхьежар дона, аша дуьйцуш долу хӀуманаш суна ца го цигахь дона. Вай аша къаьхьа де ма дуьйцура, суна ца го абсолютно кхера ду аьлла хӀума дона. Даг ца догӀу шуна, база вай, кхин хӀун дуьйцуш дара вай? ДӀаяьккхи турмал дона, сен хьоьжуш стигал баьхнарг хьо вац цуьнан? Цига ма Ӏийжа, цига цхьа а хӀума дац, хьуна ган бохуш дац. Шаьш ма бу уьш цунна хьехарш дина. Оцо бохург ладогӀаш, база, со дуьйцург вообще къаьхьа де ма ду. Дера магадеш ву ма боху шу Коран дона. Ва аша соьга и Ӏамаде бохуш, ахьа и Коран Ӏамадахь, оха вецар бара. Ва хьуна хууш долчу хӀуманна тӀехь Коран Ӏамадахь, ма чӀогӀа хаза дуьйцур дара бохуш. Хьеха мерах чекх ма боллира суна уьш, хьеха мерах чекх. ХӀа? ДӀаделахь шо, юххе вогӀуш цхьа адам дац, со воьдуш, вогӀуш гича даже до, хьакъ ца хьовш, тӀехь лелла до. Телефон вообще тоьхна яц, иза 23 февраль тӀедогӀуш ду, Дала мукъалахь кху чохь дуьйцур ду вай дона, вайн ма тов дона, билгалдоккхур ду вай и де. Но, по идее, со цига ваха везаш вара дона, кхин а йоккха зал хир яра дона, снять дина, дуккха адам догӀур дара, дехьа, сехьа дона, меттигашкара а охьабогӀур болуш бара. Но, хьатохуш телефон лаьцна, дист хьахуьлуш бац. Шаьш соьга хатта а хаьттара, соьга шайга и юха а дийцара, пхьармаца дуьйцуш дерг дона. Цунах инзаре цецбар бойда бу дона, со а хьераваьлла. Но хӀинца шаьш ма бу уьш лохуш. Ах ден шар чохь дона, бийшан Ӏехаш ма бац уьш, дан доьхуш бу, шаьш лохуш а бу. Цхьана дийнахь йо дона, хьан валахь хьуна хааллин хаьара тхуна бохуш лелар бу дона. Иштта бу-кх вайн нохчий дона, шаьш Ӏехийча, шаьш Ӏехаделира аьлла дона, и признать ца деш, хьуна хууш дицделира тхуна бохуш, и къамелаш деш, юха суна гонах дӀагуллур бу дона. Иштта ду хьал кхузарниг. Цхьа шо хан ю суна, цхьаъ цара дона телефон туху. Мел дукха бу хьайна кхузахь, мел дукха хан ю, мел дукха хан ю со вайза. Аша схьайолу цӀераш яхаш кхузара болчеран дона, суна муьжа бу хуур дац, царна вайза со дона. ХӀунда царна хьалха а лелаш волу дела, царна хьалха а ваьлла, кхуьш Ӏедалигара дона меттигаш йохуш, царна чу боху меттигаш еш, царна вовшах хета меттигаш еш, лелла ма вай со дона. Уггар ю бохуш йолу хӀокхеран центральный дона учреждени чуьра, церан новейший оборудование чохь йолуш, йина йолу актовый залш яц, уьш кхарна снимать деш, цу чу дона бераш кхуьйлуьйтуш, цу чохь дона и нохчийн хӀумаш дуьйцуш дона, Ӏайтан кхо роликаш ма ю со дона, просто дукха. Кегий бераш хьа а даладеш, царна нохчийн мотт Ӏамабан гӀерташ, царна гӀиллакхаш дуьйцуш, царна дона ва, вай цӀахь дерг мел хаза ду хаьий шуна бохуш, и Ӏалам гойтуш, и бӀаьвнаш гойтуш, и церан коьрта чу дижита гӀерташ лелла ма ву со кхузахь. Цу хенахь со диканиг вара, хӀунда аьлча со кхин хӀума дацахь, наггахь вогӀу, маьждиге а вогӀура дона. Дуьхьал кхаьчча, цара санна дона, иза а олура дона, алхьамдулиллахӀ олура дона. Шаьш цунна пхьармат гайта. Со ма вара хьа а ваьстина дона, хӀинца хьа вегги ведда дона. Ирбелла, цецбойла дона, да хӀу ду хӀукху дуьйцург аьлла. Ничего, иза кхетар бу дона. Цхьа гӀо дош олуш бац, цхьа гӀо дош. Ну, шоке бу. Суна дийца ца хаьара, хьуна бакъдерг дийца. Тахана суна хууш долу хӀума, этта ца хаьара. Сайн дагахь дона, Делахь, ахь дерг, вайн нохчийн маттах дерг, вайн нохчийн долу гӀиллакх дерг, гӀуллакхах дерг, дона, баккхийнаш бала беш, цаьрга цхьацца хӀуманаш дуьйцуьйтуш, тӀаккха и кинош, я YouTube чуьра дона. Цхьа ТВ йо-кх дона, олар цунах. Цхьа нохчийн программаш чохь йолуш, цу чуьра уьш хьайохуш, уьш оцу берашна и мультфильмаш бен яцахь, нохчийн мотт иштта леррина хьакхабарий аьлча, лаьлла со, дукха лаьлла дона, ламан хӀу. ХӀокху Ӏедалца дона, дукха бага ечна лаьлла, хӀара меттиг ло тхо, важа меттиг ло тхо, хӀара аьтту бе тхан бохуш. Ну, и бераша дона, дӀалеладо, схьалеладо. Оцу юкъе баккхийнарш баьхка дона. Шен шор елла клуб дона. ТӀаьххьара долу встреча йоккха зал ю, йоккха. Оцу зал чу а ца гӀоттуш дона, баккхий нах, кегий нах, зудбераш, бераш, тӀаьхьа де ду оцу видео тӀехь дерг, уьш хьабаьхкина. Цаьрга ала а олу, кхоккхал дона, къанбелла нах бохур бу аьлла, дагахь вацара со, сайн дагахь молодёжан бин кечам бара аьлла, дӀайолайо-кх аса и дона. Почти трёхчасовое дона и мероприятие на 23 февраля. Цара хӀинца хӀума дац, кегийчарна дуьйцу, тхуна дийца аьлла. Кхаа сохьтехь дона, вай халкъ цӀера даккхар, вай халкъах дерг дона, ас дуьйцуш, эц цхьаммо со подменять веш, эц шайра ма молчу метта ду. Иштта дӀабуьйцуш болх бу и дона, ламанхо. Цара шаьш гайтина цунна, и пхьармат цунна, во дуьнен чохь вац хууш волчул дона. Я про него не то что не слышал, вообще знать не знал, и адам дуьнен чохь туе дац. ХӀокху со сайн компьютерахь хьалал а тетина, шаьш гойту хьуна аьлла, гайтина ву цара суна. Кху метта прямо вай чохь. Эцна дӀахаьдда ду-кх и шадерг а ду. До этого и Ӏамаде бохуш бу уьш. ЧӀогӀа ерриге ахь хӀун леладо ца хаьаш. В смысле, ас хӀун леладо? Ахь хӀун леладо ца хаьаш, хӀора со, хьо дин чохь ву моьттуш, хьо ислам динан йоккха ущерб бина, ахь нохчалла хьехош, нохчийн хӀума айба гӀерташ, бӀаьвнаш гойтуш, и ас цац нохчийн дешнаш Ӏамо гӀерташ бераш, нохчийн хӀуманал хаза дуьйцуш. Ахь динарг ша дерриге ислам динан дуьхьал дина хӀуманаш ду. Ахь гайта дезаш дерг пайхамарийн хаза гӀиллакх дар. Кхетий хьо? Ша ден мел долу хӀума. Цо лело. Го, цундела нах гон бу кху цӀийне. Ахь хаза гӀиллакх дар гайта дезаш пайхамарийн, тумсхошца муха хила веза, кхечаьрца муха хила веза дац, ша дерриге. Ахь гайта езаш бӀаьвнаш яцара, ахь гайта езаш къаба яра, шайтӀан тухуш болу тӀулг бара ахь гайта дезаш берг. О, и тӀулгаш кхидӀа по назначению использовать муха дан деза, царах бӀаьвнаш ян ца езаш, царна дӀахьеха деза. Со аракхоьссина резко ваха ваьлла, къинтӀера валлалц, суна ца хезара нах. Тахана любойчунна дӀагайта ультрасовременный дона, администраци чу веана шаьш чохь шай йолу оборудование йолу. Исключительно дона, дорогой дона оборудование, оцу чохь любой агӀо къамел дан, хӀума хьагайта, на весь зал дона, вещать дан дона, транслировать дан дона. Ахь боху ца боху дона, исключительно цӀена хазйина меттигаш яра иша. Шайна хьуна кхин иштта отдельно ахь ма боху, иштта ял яккхий залаш яц ца дона, шаьш лелош йолу актовый залаш мегар яра дона. Цаьрца договор дина дона, уьш яхна дона, лаьлла со, и бераш тӀаьхьахӀиттина дона. Бераш боху, хӀун ду, цхьа кегий бераш дац уьш, школьникаш бу-кх уьш. Царна боккъала хаа лаьара, ваша дона, хӀара гайта, ваша, важа дийца бохуш ду. Церан интерес яра боккъала дона, и ца хилла лаьара. Со оцу кепара хьера а ваьлла, лелар а вацара, меттиг ма ю дона. Суна навстречу деара и Ӏедал. Цхьа а проблема яц, оцу берашна луъург вай дийр ду аьлла, помещениш хьалора. Даже дона, ахча дона, шуьга дона, яам царна иштта, мерза хӀума, иштта хиш хӀума эца дац а олий. Ахча лора даже дона. Цхьа проблема йолуш дона, навстречу догӀуш, Ӏедал долуш, иштта лелам лаьлла со дукха юкъа ца и ролик. Просто дона, десятками аьлча бакъ дац, со сотнями ю теша аьлла дона, каждый мероприятешкахь дона. Бераш дистхуьлуш, со вистхуьлуш, дегӀ дукха юкъа уьш. Ас цигахь дина къамелаш дисина, и шо ю дона, и от руки сайн начеркать дина цхьа цомгуш дона, памяткаш дона. Одним словом, дона, чӀогӀа дӀабоьдуш болх бар дона, боккъал дӀабоьдуш болх бар. ТӀаккха дӀа а даьхна, къалкъ дона, и суна и дин муха ду гайтон. Галдела площадке дона. И шаьш бу дона, хӀун дийр ду ца хууш лелаш. Эшам эшар цара шайн хьалхара дӀахӀитта. Ну, извините меня, ас дӀа ма аьлла цаьрга дона, со кхин оцу нахана хьалха хӀуттар вац. ХӀуттар вац. КхидӀа соьга дона цаьрга. Да, суна даим хуьлуш ду, со хабар дийца волавелла, сразу, со чу ара кхуссий, и чу ца валуш. Юха нах бу суна иштта чуьра ара валуш. Вот, вот, иза ду-кх. Ну, сайн дагахь дона, лаьтта боху, вуьйцуш хӀун дона, йо, и экран дона, хьалатеш дона, со вообще чохь хилла ца волу дона. Ну, хӀинца хьо сиха пропустить ву цо. Хьо чу волуш ша сразу хьан микрофон хьалета, а сайнаг дона через какое-то время бен ца лета. А, чу, дина, чу мо валве, ха, микрофон хьалета хилийта. Ну, суна и хьа, со хан ю. До, айса радио Маршо канал чу ваьлла, и чохь и лайвстрим латийна, лайвстрим дӀайина бохуш, цхьа уведомление шу цу чохь хӀиттина. И лайвстрим латийна аьлла уведомление а тӀе баккха хьайна чу ваьлча хьана, а микрофон сразу хьалалица чу волу. Ух ты, дел да дац цунах хиъна до. Йо, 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 тӀетея, тӀетея, кхин гӀуллакх ватар юткъа сан. Иза дийр ду хьуна хӀинца, собар де аьлла. ХӀинца акхвац ас дийр ду хьуна иза. Ассалам алайкум, Аллахьан лайшка. Маршо, маршо. Хьуна вача Аллахьан лай карор вац хьуна, дӀадаьлла хьуна. Бен буй ду, чу салам хьаэца саг ца висина. Каждый раз чу мосул волуш, чу цхьаммо хьа ца вуьсу. Забаран ола дош-м дац ци дона, сел пайда боцуш дела дона. ТӀаьххьара зама ю-кх, тӀаьххьара зама. Абат, дуьйцуш лаьттача аракхоьссина хилла со дона. Хьагарехь хӀокху аракхоьссина хилча тера ду, дӀайийнача тера дара страница. Вайша дуьйцуш лаьттача дӀайийра. Ламахо, хьуна дага ца догӀу дона, аша соьга дуьххьара делла долу хаттар дона. Вайн нохчийн къоман дона. ХӀун ду аьлла хета хьуна, галдаьлларг, тӀе ца тоьуш дерг, дан дезаш дерг аьлла иштта цхьа хаттар делара аша. Аша хилла, оказывается, дона, оцу динах дерг дона хоьттуш. Аса соьга хаьттича дона, уггар йоккха проблема вайн къоман дона, невежество ю аьлла дона. Оцу чохь иккхал паника. Дага ца догӀу хьуна? Алла, алла, аша соьга хӀоттийна. Дага ца догӀу суна, ахь аьлларг нийса аьлла, хаьа суна хӀинца ахь юха ала. Действительно, невежество ю, ну, массара, кхечу кепара ма юьстий, бусулба нах невежество юкъахь берш, уьш шайн динаца боцуш берш бу. Хьекъал долуш болчу нах невежество юкъахь берш, необразованныйнаш бу, иштта каждый чу, ору ду хӀинца ахь невежество ю аьлча. С твоих уст невежество ю боху. И нохчийн хӀуманна тӀера галбевлла нах ма бай, и невежанаш бу, и лела ца хаьаш берш. Ну, гӀуллакх ца Со цу валеш, ма боккъала. Да. Безнравственность волу цунах, да. Действительно, невежество ю вай хӀума галдаьккхинарг. Вай вахархо вацара цо, йо-йо тӀехь деш цо, йо-йо тӀехь деш. Йо тӀаьхьара ши доттагӀа хилар вай дона. Ша дӀа мосазза волу, хӀа, ду дера, вай невежественный ма ду вай, дӀаволу. ХӀинца вайна дона, пока чу вогӀуш вац. Ла мукъа ду, могуш волу. ЧӀогӀа долу дин. Могуш волуш маьрша вогӀуш ву, вахархо дона. Ю, тавхид ю-кх. Тавхид дац, берборз. Тавхид да, чӀогӀа долу дин ду. Хууш хилла дай хьалхе дона, хӀун вара шадерг муха ду. Ну, нах Ӏама ма лаахь, ца лаахь, Ӏамаде аьлла ду. Шаьш, да, Дела воза. Шаьш Ӏамийча тӀаккха реза ца хуьлу хьуна. Ца хуьлу. Причём хилам ца хуьлу. ТӀе а оьхуш, догӀан йогӀуш, со хьавогӀуш, гуш тӀех бу дӀабахара. ХӀинццалц дона, вогӀур вацара, дийр дацара, Ӏер дацара, яздийр дацара, дуьйцур дацара, хьалха дона, метте дона, вай дийцар долу хӀума юха калдоккхур дацара бохуш. ТӀаьхьара ца бохуш, дона, хила болу нах, меллиша тӀех бу дӀабахара машенах дона, оцу догӀан йогӀуш, со хьавогӀуш. Зонтик яц, монтик яц, суна дага а ца деана, хьаэца дона. ТӀаккха представить де до. Хьуна дага мел догӀу долу хӀума ду. Туш, аьлла дона, оцу там баца паш баьлла хьакха санна дона, тӀаьхьа дӀаяхара дона. Дера хӀара дацара, ахь гӀуллакх доцург ца дийцинехь. Цхьа гӀуллакх доцург дийцина цаьрга, цундела хьо цара тергал ца ву, кхуьнга ца дийцийта. Харц дерг-м дийцина хир дац, но хьайн гӀуллакх доцург дукха дийцина ду хьан. Со цаьрга просто хьан, и дуккха реза бац хьуна. Со цаьрга цхьа хӀума дуьйцуш вацара, уьш шаьш тӀаьхьара ца болура, суна дона, Ӏамаде бохуш. ХӀинца наряду дона, Ӏамабеш болу нохчийн мотт буй дона берашна. И баккхий нах хьа а балабеш, машенахь хьа а балабой, цара иштта цхьа цуннаш а гӀайташ, иштта аьлча муха хилар, иштта дадиг вистхилча муха хилар, нанас цхьа хӀума иштта аьлча муха хилар бохуш дуй. Просто оцу берашна, и, кхузахь дона, Ӏуьйранна школе дӀабоьлху, делкъал тӀаьхьа цӀа богӀуш. Практически дона, полдня дона, хӀокхеран хӀума хьаоьцуш бу уьш, хӀокхеран дона, вообще миропонимание, мышление кхенаг хуьлуш ю церан. Цу юккъе дона, вайнаг наложить дан гӀайташ, сверху лаахь, ца лаахь, дог дагӀахь, ца дагӀахь бохуш. Оцу нахана хӀокху Ӏедалан дона тӀаьхьа волий, лелий, бакъдерг дийца деза, цхьа а хало яц цхьа кхин Ӏедалца, абсолютно. ЧӀогӀа навстречу боху, уьш санна долчу хӀуманна. ХӀума Ӏамадан лууш болу дона, беран дона, спорт хуьлий дона, любой цхьа предмет хуьлий Ӏама лууш. Цхьа а проблема яц, чӀогӀа дона навстречу боху, цхьа абсолютно уговаривать бан ца безаш, цхьа дехарш дан ца дезаш, да, цхьа цхьанна агӀор дона. Даже оцу копейкашца гӀо а деш, оцу царна мерза хӀума эцалаш олий дош цхьа, дерг дона, цхьа сок, колаш, молаш дона, оцу кампет-мампет олий. Оцу хӀуманна даже расчёт де, мос вогӀур ву аьлла, примерно расчёт де хьа а бохуш. ЧӀогӀа дона навстречу бохура. Насчёт этого цхьа проблема яц. ХӀорш Ӏад ца Ӏа, и юкъе детташ дац, хӀинца хӀума Коран дона, деша Ӏамча, аса в этой, религиозный дона, царна цхьа иштта хӀумаш дуьйцур ду аьлла. Аса залана цхьа тӀе ца йоьдура цунна ойла дона, цхьанна агӀор дона, цара хӀаъ аьлла, хӀаъ лола, кочара бохура, ну, уьш кочара-м ца бохура. Шо тӀаьхьара йира дона, пхьармат а гайта, шаьш дохура цара, шадерг а дона. ХӀокхо ма-дарра хьан охьадуьйцуш дара иза, цхьаьнга а ладоьгӀу ас, шинга а ладоьгӀу ас. Первый ладоьгӀна долу шина-кхаа дона, вуй иза, ролик шен бухахь сан комментарий шу тахана лаьтташ. Ас схьаяхна яц уьш, схьаяхна яц уьш, цара ешна хир ю уьш. Хьакъ вита ца витина, хьажан ву со аьлла, бухахь язйина лаьтта уьш. С того самого момента, как я первый ролик его услышал, дона. Меня попросили, дона, посмотреть, дона, о чём ты говоришь. Те же самые, дона, у меня мысли были до этого, дона. Ас хетта ма хеттана цаьрга, вопрос дала ма делла ас цаьрга, дона. Шуна хӀун го цу стигалахь, дона, суна ца гуш дерг, дона? ХӀун ду цу стигала? Мичахь го шуна цигахь светильникаш, мичахь го шуна дӀасаккхуьйтуш седарчий, мичахь го шуна, дона? Шу дуьйцу, дийца. Бутт буй цигахь баьккъина, бутт буй цигахь баьккъина. Суна-м ца го и баьккъина цхьана меттехь, дона. Цу тӀехьа хӀуъа далахь цхьа екъаелла, дона, хӀокху хьалхана дац цунна цхьа хӀума, дона, хьан гуш. Хьажитахь, ша хьажитахь бохуш, хьаъ оьхуш, дона, хьоьжурш ма бу шаьш а, дона. Хийлаза баьхкина, хийлаза буьйсанца, дона, ара а яьккхина. Олалла, дона, хьалаволуш, лам бу сан, дона, цхьа меттиг ю сан хьалаволуш. И йоккха аре хьаеллалуш, дона. Цига, дона, хьаъ оьхуш. Я меттиг тӀехь цхьа хӀара ю аьлла, хӀокхара юьйцучо цхьа хӀума бохуш, дона. Вал ма ваьлла со. Но я не знал, дона, и муха ду шадерг а. ХӀокхара хӀунда дуьйцу, хӀокхарна мичара йолий, дона, и хьалдолу хӀуманаш. Оказывается, ду, хьакха юьйцург ду, чисто плоская земля хилла суьйр ду. Цунца связан йолу шала система ду. Эчер хез-хезнарг роликаш чохь ду хьакхавеш. Со вац цу роликаш ладоьгӀуш ду. Со совершенно кхин занятеш ю. Кхин интересаш ю ду. Хьажа, и плоская земля аьлла, цу тӀехула галделира шуьга шадерг. Ага, плоская земля тӀехула ца делира. Со цу чу хьоьжуш вуй хууш, цара на эту тему вопрос кхуьйсура дукха. Понимаешь? Со цхьа а дона дин бахьана долуш, и йина яц аса йийна телескопаш. Со сайца кхин направление яра. Цу юкъе шо эша а эшна хьаэцна аса уьш. Кхара дуьйцучунна бала болуш эцна а яц. Аса уьш эццалц цуьнга и хеттарш делла а дац. Со уьш лело волаллалц, цӀа соь дона, я стигала дийцина а бац уьш, я цхьа светильник йийцина а бац уьш дона. Бац. Совершенно кхин хӀуманаш дара. Хьо маьждигехь ма вацара, хьо ван ма ца ведара. Кхуза дона, рузбане ца веанчун корта боккхий хьайна бохуш, и хӀуманаш дара дуьйцуш. Ӏамаде, тӀеверза, чуверза бохуш. Дацара сан чу. Дацара, иштта дацара и ду. Я пхьармат хӀунда гойту кхара? Хьо кхетар ву цо дуьйцучунах ду. Аса иштта дӀаязйина ю кхуза, пхьармате ду вай хьалха. И комментарий. Муьлхха хьо галвала кхерам бу аьлла, ларо вийша лерон цаьрца гӀуннах. Не, наоборот, шаьш кхета лууш бара уьш дона, оцу пхьармато дуьйцург бакъ ду дац. Хьо хьажан дона аьлла. Со бухахь дона, знанеш я ма яц, исламский дона, хӀокху пхьармас дийцахь, ахь дийцахь, ламанхос дийцахь, хьаъай дийцахь дона, хьакхани таллам бо. У меня нету её. А хӀара как раз таки цхьана моментехь дона, юьйцуш ю кху чохь дона, и вуй иза. Стигалах лаьцна дуьйцуш бара кху чохь. Шу билггал гӀовшен, къаьхкаш лелаш буй теша, гучубовла ца баьхьаш гӀовшен? Дела да дона, суна хаа ма ца сан чу дона, но бакъ ду цхьа хӀума. Оцу Ӏарби дона, оцу динехь хӀун хаьа, хӀун ца хаьа, суна ца хаьа царна дона, но бакъ ду, кхидӀа долчу хӀуманна тӀехь ноль бу уьш дона, ноль. Абсолютно ноль. Яздарца, дийцарца. Анкетировать бан беза уьш, гучубар бу. ХӀинца суна уьш цхьа да вац, 1 год дона, 1,5 года, телефон тӀехь цхьанна, цара цхьаммо тоьхна телефон яц. Никто. С того самого момента, хӀинца вайшимма дона, пхьармати роликаш чу а ваьлла, за 1 год, 2-3 месяца вперёд минимум ду вайши хьаьжча, вайши гури комментарий. С этого момента сан телефон тӀе тоьхна телефон яц, ас царна ю объяснить дича, и дара-кх аш шу дуьйцург дона, иштта хеттарш дацара сан шуьга дона. Муха, Адамси, Хьаваси дона, вай масса, вай шадерш дина боху, хӀун къамел ду дона, муха хир вай, цхьа да, цхьа нана бохуш. ДӀавала, дӀавала, хьо Къуръан дан деза дона, тӀеверза веза дине. Кхетам иштта бац цо, нийса бац цо, просто Ӏамийчарна кхетар во, хьо сиха тӀаьхьакхуьур вара цо дона. Ахьа хӀун аьлла, мин аьлла бохуш, со оцу хӀуманна тӀехь хеста а веш, тӀемарзавеш вара цара. Просто сан интерес яцара цо хӀинца тахана. ХӀо моментехь мацах жайна даьккхинчун хилларг хилла ма вац цунна вайшинна. Им тхан дас вовш ду. Жайна даьккхинчун хилларг хилла ду. Молла хилларг хилла ду, жайна даьккхина. Короче говоря, цхьа а дона, шеко йоцуш вай хӀинца, а чу доьлла хьаьжча, даже цо дуьйцуш хилла долу дона къамел, Пхьармас дуьйцуш хилла долу къамел царна гур ду кхуза бухахь тоьхна, ву яздина. ХӀокхара хьажа аьлла, посмотри, просмотр е дона, объяснить де шайна аьлла, я-то эту жизнь давно понял дона, а цхьа латӀа доций аьлла, аса бухахь яздина, ех комментарий ю кхуза, Пхьармати ролика дона, после того, как мы посмотрели вместе. Йо, цаьрга дийца волуьйла со дона вай. Цо дуьйцурш дона, кхин гендаьлла хӀума дац, цу стигалах лаьцна, аса шуьга хетта бахийтина, мичахь ю и светильник шаьш вуьйцуш йолу дона. И хӀун светильник шу, который вот тут на небе висят дона. Тут на небе ничего не висит дона. Кхо телескоп дӀа а хӀоттийна Ӏаш волу стагана дона, ты должен же увидеть дона, где что тут висит дона. Тут ничего не висит. Хьо дальний космосехь дукха дона седарчий дона. Да, там есть. Ну, при чём тут светильники дона? Борз, телескоп шу хилара, дӀаюьшкира? А, лаьттачу дона, лаьттачу. Да. А. Кхин хӀума, хӀу яра, я, кхин хӀума ца го, хьовсуш ван вац, интерес дӀаяьлла. Ца ял, дона, Назиму тхан стигал яц. Шуру кӀайъелла лаьттачух дона. ТӀо цхьа иштта. Муха эр дара иза? Марханаш юй? Оцу марханаш дӀахоьцуш яц кхин стигал дона. Редко дӀахецало, и дӀахецалла до, оцу юкъаметтехь хьо настроиться дина, хьо шайга вовшах тоьхна, дӀахӀоттийна, схьахӀоттийна хьо валий дона. И дона 10-15 минут дӀайоху цига, я, юьде. Йо, даппаре. Цхьа муха хилира, цхьа ру кӀай до, одеяло тесча муха хилира, стигал дона. Иштта кӀайло дӀахӀутту иза. Ӏаьнна тӀехь дона, редкий бен ца хуьлу и момент, редкий дона. БӀаьста намного проще ду дона. Хотя Ӏаьнна тӀехь цӀена хьаго, хьо хьош ву меттиг, просто чӀогӀа цӀена хьа. А так, хӀинца со сегӀал сийсара араваьлла со, сийсара араваьлла дӀасахьаьжча, цхьа момент еана, стигал хьаеллера, ас сурташ даьккхина, ас буьйцуш болу кхаа седан до. Оцу телефон тӀе раз-раз сурташ даьккхина, со чоьхьа а ваьлла, юха оцу балкон тӀе арахьажа вале, уже затягиваться деш яра кхин меттиг. Хьа а эцний, дӀахӀоттийний, дисиний вале дӀадолий до. И кафирш буйца дӀакъовлуш ю хьуна, ца гайта дуьхьа. АллахӀ къайланча ца гайта дуьхьа хьуна дӀакъовлуш ю кафирш. Ю, гучуваьлла яра знание яра, вай вуйла а ховш уже дӀакъовлуш ю хьуна уьш къайленаш ца гайта хьуна. Азиз Абак, а чу кхусона сийсара даьккхина долу дона, ши сурт дуй. Просто дона, хотя бы сурт болу даккха схьа, тӀе тахьа со чоьхьа а ваьлла, хӀумаш дӀа а яьхна, хьала а ваьлла, балкон тӀе ваьлла вале. Уже дона, и хьаелла йолу меттиг яц дӀакъовлуш яра дона. ЧӀогӀа плотный дона, и хӀутту хьуна тӀехула и марханаш дона, чу кӀай дона. Уже цхьана метте ца хьажало тӀаккха. Бесполезно. Ахьа манёвренность дӀайо, сан йоккхачун дона, подставка арахь ю дона, луба гӀо яла лаьтташ, ас бадиш клеёнки царна завернуть йина иза, ну, уже ах сов луба гӀо яла лаьтташ дона. Иза уже использовать велла дац. Сан площадка полностью луба гӀо яхана. Хьуьллера вай кертахьа, площадка, от земли жим лекха йолуша, цу тӀе хӀоттийна ю сайн дона, и на 360 градусов сайн дӀасахьовсуш ву. Ай сайн куьйгина я, и хӀума дона, луба гӀо ю дона, это уже бесполезно, йоккханиг дона, текхе. Хотя бы кегийчаьрца царна дона, даже ца кхиалахь хӀума дан дона. Ну, иза Дала мукъалахь ясталур ю уже дона, малх хьакхета болабелла, хотя тахана ло догӀу йогӀу кхоьссина. Цхьа жима собар дичарна хьаеллур ю стигал дона. Но сийсара даьккхина ши сурт-м ду сан дона. Хотя бы сурт муха даккха суна. Аба, ас чубиллина, цхьа жима короткий видеоролики, и ши сурт ду. Суна чӀогӀа хазахета, царна юххехь ю и дона, и конская голова олуш ю, йоккха туманность. Иза чӀогӀа хаза хьаго дона. Фотоаппарат хӀоттийна, сурташ дохуша, йо дона, через программу прогнать йича, беснаш царна хьа гучуйолу дона.